og dagskráin að venju umfangsmikil. Hún svolítið sérstaklega fylgdi til að það eru mjög margar fundargerðir til kynningar. Svo ég fari nú yfir það að venju svona aðeins í upphafi. Það eru 3 fundargerðir frá bæjarráði Mosfellsbæjar. Það frá því í fyrra, frá því í desember og 1 frá þessu ári. Síðan eru 3 fundargerðir frá nefndum. Þessu sinni það fjölskyldunefnd, íþrótta- og tómstundanefnd og skipulagsnefnd Mosfellsbæjar. Og síðan hvorki fleiri fari heldur en 20 fundargerðir til kynningar. Það gerir samtals 26 mál. Þarna eru afgreiðslufundir byggingafulltrúa og afgreiðslufundir skipulagsfulltrúa frá stjórn Sorpu og stjórn slökkviliðsins. Förum allt bara í réttri röð yfir þetta. Við byrjum á fundi í bæjarráði Mosfellsbæjar sem var haldinn 10. desember 2020. Þessi fundur var númer 1469 og þar voru 7 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust. Já, forseti. Við byttum nú við. Já. Við byrjum ykkur að biðja orðið í spjallinu. Já. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hafði beðið orðið undir þessari fundarferð. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, takk fyrir það, forseti. Ég að spyrja út í lið 1.1, vatnsborun Seljabrekku á bæjarráðsfundinum númer 1469. Fyrirspurn minn í raun og veru sú að beinist til bæjarstjóra. Það verður vending á málinu virðist vera í nóvember. Það sem að að ræða markmið að leita leiða og samninga við bæði eiganda og aðilar sem eigandi og getur borað á svæðinu, Seljabrekku. Og jafnframt erindi frá því í nóvember og allt frá því í ágúst á síðasta ári frá vatnaskilum sem geta 2 svæði sem annað í eigu ríkisins, það Mosfellsbringur og hins vegar Hádegisholtið sem í eigu Mosfellsbæjar. En það kemur jafnframt fram þessi annmarkar á þessum 2 svæðum til borunar að þetta sé talsvert myndi vera aðeins kostnaðarsamara að leggja að þessu svæði. En spurningin mín felst kannski í þessu markmiði með þessu samþykkt bæjarráðs að það verður leitað, það verður að vísa hérna til að það með 3 atkvæðum að fela framkvæmdastjóra umhverfissviðs með aðkomu lögmanns bæjarins að ganga frá drögum að samkomulagi við landeiganda Seljabrekku sem sé að búa til drögin að samkomulagi, ef ég skil þetta rétt. Það ekkert verið að skrifa neitt undir, en þá spurningin mín til bæjarstjóra af því að það verða breytingar, það beðið endur mat af áliti vatnaskila sem að skila sér svo síðar í nóvember, 13. nóvember ef mann rétt. Það sem að í raun og veru verið að fókusera meira á Seljabrekku, meðal annars út af kostnaði við lagningu að Seljabrekku og miðað við kostnaði við hin 2 svæði. En þá spurning mín til bæjarstjóra þessi, verði að samningu þessar draga, hvort að hvernig áformað að samningsmarkmiðin verði, vegna þess að mér finnst ekki liggja nógu vel fyrir vegna þess að það voru einhver áhöld stærð svæðisins, hvort að þetta eru 5 hektar eða 12. En þetta rannsóknarborun í raun og veru sem verið að vinna í, en rannsóknarboruninni felst bæði kostnaður og ef að verður áhugaverð hola boruð, sem hún verður gjöfur, þá þyrfti að liggja fyrir þá, og hvort að það hefði verið hugað að því að liggja fyrir einhver svona kaupréttur eða leiguréttur áður en að farið að bora tilraunaholuna. Þetta nú kannski
svona samningstæknilegt atriði sem ég er meira að spyrja og hvort að þessi samningsmarkmið að þessum drögum vegna þess að þegar maður nú að draga upp eitthvað texta, þá vænti ég að það sé nú einhverja viðræði við þessa eigendur og hagsmunaaðilana að þessu sem að semja við bæinn. En það hefur gengið hægt að semja við þá annað. Þannig að það verður gott að fá frá bæjarstjórnum svona skýrslu þetta ferli og hvort að það sé haft í huga hagsmunir auðvitað, þegar ég efast ekki að það hefur verið reynt að hafa þá í huga, en bara hvort að þetta atriði sé sérstaklega verður dregið upp í þessum drögum, að það sé kannski lögð áherslu á það einhvers konar réttur bæjarins áður en við förum kannski að bora mjög gjöfulega holu sem gæti hugsanlega komið þarna. En mér skilst að þetta sé einn af 3 kostum sem í boði. Takk forseti. Já, það beint spurningu til bæjarstjóra. Ég ætla að gefa honum orðið. Gjörðu svo vel, Arndís Sverrisson. Já, takk. Sko, þetta annars vegar það er verið að heimila framkvæmdastjóra umhverfisins og með aðstoð lögmanns bæjarins að búa til drög að samkomulagi við landeiganda Seljabrekku kaup á þessum landslíka vegna þessara rannsóknarborunar. Og þar einmitt verið það orðað með þeim hætti til einmitt að gæta að verja hagsmuni bæjarins það að landið verði með einhvers konar eigu bæjarins þegar og ef það kemur í ljós að þarna að ræða vatn sem hæft til að nýta í þágu vatnsveitu bæjarins. En það liggja þó fyrir skýrsla vatnaskýla að það sé mjög líklegt. Og þess vegna líka framkvæmdastjóranum heimilað að senda inn umsókn til Orkustofnunar þessa rannsóknarborun. En í hana verði ekki ráðist fyrr en búið að ganga frá einhvers konar samkomulagi við landeigandann í Seljabrekku sem hefur reyndar áhuga á að annast þessa borun því hann einn af fáum sem að hafa selt slíka þjónustu, hefur til þess tæki og tól. En slíkur samningur, þess vegna heitir þetta drögum, slíkum samningi að hann efnisatriði hans fari fyrir bæjarráð árin frá því verði gengið. Þannig að bæjarráð þá staðfesti það sinni eftir atvikum þeim drögum sem að framkvæmdastjórinn og lögmaðurinn komast að. Það bæjarráð að taka ákvörðun það hvort að bæjarráði hugnist á slík drög að samkomulagi þar sem að meðal annars tekið á þeim atriðum sem að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar nefndi. Já, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur orðið aftur undir þessu máli. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, ég þakka bæjarstjóra fyrir svarið. Þetta svona mjög traustvekjandi ferli. Það ekkert við það að athuga. Það bara þessi vangaveltur þetta að kannski að af því að það hefur kannski þá eitthvað rofað til í þessum samningaviðræðum. Það kannski það sem ég vildi heyra í bæjarstjórnum að þetta kom nú fram í fleiri einu erindi og jafnvel í erindi frá vatnaskilum að þetta hefur gengið hægt og svona rokkað milli aðila, þannig að ég vænti þess að þetta sé þá eitthvað svona ljós í þessu núna og við getum að séð að við getum eitthvað lokað eitthvað en við sjáum til, við fáum drögin, já, og ég bara þakka fyrir svarið en það verður ágætt að fá smá input aftur frá bæjarstjóra bara það hvort það hafi þá verið að rofa til þarna. Já, bæjarstjóri hefur beðið aftur orðið. Gjörðu svo vel, Haraldur Sverrisson. Já, bara það. Ég hef ekki upplýsingar og held að það sé ekki þannig að það hefur gengið eitthvað erfiðlega við þennan landeiganda. Þetta nýr landeigandi að Seljabrekku til það nýbúinn að eignast þetta land og þetta var í einhverju stiftaferli og einhverju slíku, þannig að sjálfsagt hefur verið eitthvað vandfundið að finna eitthvað viðsemjanda einhverju ákveðnu tímabili. En ég er vísu ekki tekið þátt í þessum viðræðum með neinum hætti en samkvæmt upplýsingum frá framkvæmdastjóranum hefur bara verið afskaplega góða viðræður við þennan landeiganda þetta mál eftir að hann eignaðist þetta land. Þannig að ég held að það sé bara á ágætisferð, ég skil málið rétt. Já, fleiri hafa ekki hvað sem ljós þetta mál sem var fyrsta málið á þessum fundi.
umræðum lokið það, en ég gef orðið laust önnur mál þarna þessu fundi og bæfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Þakka þér fyrir, forseti. Það liður 1.3. Yfirfærsla vega sem falla undir tölu stofnvega og verða sveitarfélaga vegir samkvæmt vegalögum, núgildandi vegalögum. Liður 1.3. Hérna til að taka erindi sem ganga á milli, tvö erindi sem ganga á milli SSH og samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu annars vegar og ráðuneyti samgöngumála hins vegar. Fyrra erindi að berast ráðuneytinu 10. nóvember og svar berst strax frá ráðuneyti daginn eftir, 11. nóvember. Og þetta gengur út á það að það eru áhöldum innan SSH greinilega, vísað í erindi frá framkvæmdastjóra SSH að það hafi verið einhverjar væntingar uppi hjá sveitarstjórnarstiginu á höfuðborgarsvæðinu sérstaklega þá, að ríki muni koma móts við sveitarfélögum varðandi viðhald á þessum vegum sem að færast, viðhald og rekstur vegana sem að færast úr þjóðvegakerfinu á höfuðborgarsvæðinu yfir til sveitarfélaganna. Og þarna erum við að tala væntanlega þá bara einhvern núningsflöt sem að myndast á milli ríkisins og sveitarfélaga hérna á höfuðborgarsvæðinu þessi áform að þegar lögin sem að að tefla, það vegalögin, samkvæmt svari ráðuneytisins 11. nóvember 2020 kemur skýrt fram að þetta sé löngu ákveðið að þessi fyrirkomulag verði með þessum hætti og þarna reyndar framkvæmdastjóri SSH að vísa til 6. greinar samgöngusáttmálans en mér sýnist á erindi ráðuneytisins frá 11. nóvember þeir blása einfaldlega á það og segja bara vegalögin í gildi, þessi vegir að fara þarna yfir til sveitarfélaganna og þau verða að gjöra svo vel að taka við viðhald og rekstri þessa vegahluta þjóðvegakerfisins. Og þá bara enn og aftur vísað til bæjarstjórans og því að hann situr þarna inn í SSH og hefur örugglega fylgst með þessu lengi og þarna svona ákveðin skurðpunktur í málinu, þannig að við erum að tala hérna stóra fjárhæðir í viðhaldi á þessum stóru vegum og væntanlega líka álitamál líka í þessu máli hefur gegnum árin legið að því hvernig skilin verða. Það segir í hvaða ástandi verða þessi vegir þegar afhenta sveitarfélaginu, því að það getur verið allur gangur á því, einhvers konar skilalýsingu vantar, þannig að ég skil nú afstöðu sveitarstjórnarmanna á höfuðborgarsvæðinu í þessu gagnvart ríkinu, en svo virðist vera bara samt sem áður og þrátt fyrir allt að sveitarstjórnarstigið hefur ekki gert sér grein fyrir í raun og veru að reksturinn og viðhaldi færi alfarið yfir og þá spurningin bara því að bæjarstjórinn hefur nú verið lengi í bransanum ef svo má segja hvort hann getur rakið þessa sögu og hvers vegna í ósköpunum staðan núna þessi að hér að falla stóri kostnaðarliðir og rekstrarliðir yfir á sveitarfélögin hérna á höfuðborgarsvæðinu og ekki á bætandi en þetta svona fyrirspurn og ég held að þetta sé nokkuð skýrt fram sett núna á minni hálfu og við skulum sjá til hvernig þetta kemur út hjá bæjarstjórnum en þetta mjög áhugavert og bara hreinlega stór undarlegt mál. Já, orðið leyst þetta mál, þetta þriðja málið. Að kveði sig engin... Jú, ég þarf að svara hérna, er það ekki? Jú, þarna kemur það. Harður... Forseti, ég setti ekki inn því ég held að þú bara myndir fela mér að svara einhverju. Já, bæjarfulltrúinn segir að ég hafi verið lengi í bransanum, það er örugglega rétt.
En ég hef ekki verið svo lengi þó að ég lifi þetta mál. Það er að segja þetta mál kom til áður en að ég byrjaði í þessum bransa. Það er að segja gegna embætti bæjarstjóra Mosfellsbæjar. Þetta nú frá, ef ég maður rétt, þetta ákvæði vegalaga frá árinu 2007, þar sem allt í einu þessum vegum var óforvarendis skellt yfir á sveitarfélögin með sérstökum lögum og reyndar með mótmælum sveitarfélagana, ekki bara höfuðborgarsvæðinu, heldur alls landsins og sambandsins og Guð má vita hverra. Það kom allt fyrir ekki, þessi lög voru sett á og síðan hefur framkvæmd þeirra ítrekað verið frestað. Það hefur svona verið, held ég, gegnum gangandi að hverju þingi fyrir jólin og þá er gildistöku eða framkvæmd laganna frestað. Og bara svona til að gera langarsögu stutt það, þá búið að fresta þessu enn einu sinni. Það er að segja, það var samþykkt núna rétt fyrir jólin að fresta gildistöku þessa 1 ár. Og ástæðan svo að það alla götur síðan 2007 búið að vera að reyna að ræða þetta mál án árangurs og án niðurstöðu. Og það náttúrulega út af því og þess vegna hefur þetta ekki komið neitt bæjar eða sveitarstjórnum, hvorki hér á höfuðborgarsvæðinu annars staðar neitt óvart, því að þetta búið að vera umræðan alla götur síðan og verið meira að segja dagskrárliður á landsþingum og svo framvegis og rætt í Jónsmessunefnd og alls staðar. En engin niðurstaða fengist. En ég held þó að við segja það að menn hafa svo sem aldrei verið eins nálægt niðurstöðunni og núna. Minnst hvað varðar höfuðborgarsvæðið. Og það segja því að það var einmitt nákvæmlega það sem bæjarfulltrúinn nefndi áðan að það vantar ástandslýsingu eða skilalýsingu á vegunum í hvaða ástandi þeir eiga að vera ef það á að afhenda þá. Það er eitt ágreiningsatriði og það nú held ég búið að fallast á það að slíkt verða að ræða, að hafi verið gerð ástandslýsing og annarkvort fylgi þá fjármunir sem að duga til þess að koma veginum í það ástand sem menn verða sammála eða vegagerðin bara sér það. Að skila veginum í því ástandi sem að svo ástandslýsing kveður á og þá umræðan það sé bara eins og veg sem að þá viðhaldsfrýr eins og nýjan veg væri að ræða. Og það eitt ágreiningsatriði. Annað ágreiningsatriði en hvað svo þegar þarf síðan að fara að endurnýja veginn. Þannig tekjuskiptingin að ríkið fær tekjur sérstakar markaðar í viðhald og gerð þjóðvega gegnum bensíngjöld og olíugjöld og hvað þetta nú heitir allt saman. Og því hefur verið haldið fram af sveitarfélögunum þá þurfum við eitthvað að taka til í tekjustofnastreymi að tekjuskiptingu ríkis og sveitarfélaga ef sveitarfélögin allt að taka við þessum vegum. Og það ókljáð, þetta sem ég best veit. En síðan líka annað sem hefur ágreiningur þá hvaða vegir þetta hérna á höfuðborgarsvæðinu og ég fæ ekki betur skilið en að það með séum komin mjög nálægt því að vera búin að leysa það. Það er að segja að ríkið hefur viðurkennt ákveðna vegi, til dæmis eins og nýbílaveg í Kópavogi sem að verður ekki þá talin áfram þjóðvegur og einhver hluti af fleiri vegum sem ég kann nú ekki alveg að fara með. En síðan eitt ágreiningsatriði eftir og það snýr svo sem að þessu, það snýr nú á Mosfellsbæ að vegurinn sem hér ræðir er Kóngsvegurinn eða Afrafarsvegurinn og það alveg hægt að færa ágætis rök fyrir því að hluta honum sé orðið innanbæjarvegur í Mosfellsbæ, þar að segja sem notaður hér til þess að tengja saman hverfi. Hann líka hins vegar vegur sem tengir saman sveitarfélög, þar að segja svo framhaldið af honum. Og við höfum sagt og rætt það oft í bæjarráði og höfum sagt það síðan í framhaldinu við vegagerðina að við getum alveg tekið við þessu vegi. Það sé alveg sjálfsagt og þá með þeirri skilalýsingu sem honum fylgir og munum ekki gera neina kröfur það að fá einhvern ekstra kostnað alls í framhaldinu, enda verði lagður nýr vegur sem þá
frá þeim stað þar sem hann beygir 90 gráðu beygju við teig og hann sá vegur haldið þá áfram að tengist Hafravatnsveginum þarna upp á hæðinni þegar maður fer niður á Hafravatn eins og aðalskipulag Mosfellsbæjar gerir ráð fyrir. Þannig að þetta hafi verið sjónað við Mosfellsbæjar hvað varðar þennan veg sem er í bæjarfélaginu. Og bara það ekki búið að lenda því og ég veit svo sem ekki hvernig það lendist gagnvart Mosfellsbæ en allavegana þetta búið að vera að ræða í 14 ár allavegana og undirritaður hefur nú ekki verið í bæjarstjórinn með 12 eða eitthvað svoleiðis sko þannig að þetta lifir þessi umræða og en það þá allavegana það ánægjulega í því að það svona búið að skýra ákveðna þætti og menn komnir nær niðurstöðu með ákveðna þætti út einhver atriði eins og ég nefnt sé ennþá óleyst. Og menn ætla þá væntanlega að reyna að nýta þetta fína ár 2021 til þess að leysa það og koma þessum lögum með framkvæmd þá fyrir árslok en hver veit hvað gerist. Já, þetta var mál númer 3 á þessum ágæta bæjarráðsfundi 10. desember. Ég bæði málið aftur. Já, ég sé það hérna Sveinn Óskar Sigurðsson, gjörðu svo vel aftur 3. mál. Já, forseti og bæjarstjóri, takk fyrir þetta. Ég vildi bara aðeins innbrá svona kannski aðalatriðinu fannst mér í þessu fyrir utan þessu áhugaverðu sögu málsins að nú hefur þessu verið frestað aftur, nú þá vænti ég þess að Vegagerðin taki að sér viðhaldi á meðan samkvæmt eins og hefur verið öll þessi ár. Og það kannski spurningin bara til að árétta það. Nú, í annan stað spurningin bara þá þessar tekjur sem að bæjarfélögin að leitast eftir að fá á móti þessu. Það ekki bara að fá veginn eins og bæjarstjórinn minntist á, heldur eru menn þá að skoða þetta tekjumódel kannski upp á nýtt út af þessum orkuskiptum sem dæmi. Þannig að við erum að tala að það nú bara ríkið að sjálft að slást við að reyna að búa til nýtt tekjumódel í sig. Þannig að spurningin bara þetta atriði til þess að tryggja sveitarfélögin bara viðhaldslög. Haraldur Sverrisson bæjarstjóri hefur beðið aftur orðið, gjörðu svo vel Haraldur 3. mál. Já, hún setur bara til að bregðast við þessu. Ég svo sem ekki þáttakandi að setja ekki við þetta samningsborð en eins og ég skil þetta þá erum við svo sem bara að ræða þetta á þeim grundvelli að við þetta verður til kostnaður hjá sveitarfélögunum, nýr kostnaður sem að ekki hefur verið til áður og sem hefur verið greiddur af ríkinu. Og það þurfum við að finna út úr því með einhvern sanngjörnum hætti hvernig það eigi að vera til framtíðar. Það sanngjarnt að sá kostnaður lendir bara svona allt í einu á sveitarfélögunum. Og auðvitað blandast þetta þá líka eins og bæjarfulltrúi nefndi inn í þessi orkuskipti og hvernig verðum við gjaldtöku á ökutækjum þegar að sá góði tími mun renna upp að við hættum að nota jarðefnaeldsneyti og notum eitthvað umhverfisvænna eldsneyti eins og rafmagn eða hvað það verður í staðinn. Það hlýtur bara að vera hluti af því verkefni sem þarf að leysa. En fyrst og fremst hefur málflutningur sveitarfélaga eftir ég sé skilið að bara snúist það. Þetta bara kostnaður sem allt í einu bara ákveðið að verða á sveitarfélögunum það sanngjarnt. Hvernig hefur við þá að leysa það? Ég held að sveitarfélögin séu svo sem bara mjög opin fyrir því hvernig það gert, bara það sé leyst. Ef það næst eitthvað niðurstaða það. Já. Umræðum lokið 3. mál. Forseti gefur orðið laust önnur mál. Það að segja ekki 1. mál og ekki 3. mál. Og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson var að biðja orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, þakka forseti. Maður byrja bratt á nýja ári. Málefni Skálatúns 1.4 í dagskránum liðnum. Eftir lesturinn á þessum hugmyndum sem þarna kom upp og þessar skýrslu stöðu Skálatúns og áforma, þá vil ég bara fagna því að það komið skriður á þetta mál. Og ég vil fagna úttektinni, það var áhugavert að sjá viðhorf starfsmanna og hvernig þetta var faglega unnið af hálfu hins opinbera og
svo virðist vera að þetta flækjustig sem hefur verið komið þarna virðist hafa verið og í þessari vinnu hafa verið náð einhverju lausn í það og einhverju lausn að koma í þessu. Þannig ég bara hugnast vel þessi vinna og vildi undirstrika það og bara fagna því að þetta komið einhver skriður á þetta mál sem að byrjaði nú í eitthvað þessa kjörtímabils. Þannig að ég vil bara þakka fyrir þá vinnu og þá afgreiðslu sem þetta komið í núna og vildi bara árétta það með þessum orðum mínum. Forseti gefur orðið laust 4. mál, málefni Skálatúns. Ef einhver vill taka til máls það. Bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir hefur beðið orðið undir þessu máli. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti. Ég vil kannski bara aðeins leiðrétta það að málefni Skálatúns hefur verið allavega alveg síðan að ég kom að þessu málaflokki og málaflokkurinn var fluttur yfir til sveitarfélaga árið 2011. Þá var það náttúrulega ljóst að það var ýmislegt sem þurfti að skoða þar. Þannig að ég get nú tekið undir það að loksins sé komin niðurstaða og sé fara að greiða úr þeirri flækju sem þar var. Og þannig að þetta líka hefur verið svona eitt af þessum stóru málum sem hefur verið erfitt að leysa og svona gerðar margar tilraunir til þess en nú er komið þarna nýtt fólk í brúnna og það er greinilega meiri vilji til að leysa málin og það er bara mjög gott. Það er engin hvatt til hljóðs undir þessu máli, þá lítur forseti á að umræðum það mál sé lokið að sinni, málið með Skálatún. Við gefum orðið laust ennþá þessa fundargerð. Bæjarráð 1469 og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Það eru 6. mál sem að hljómar þannig í boðaðri dagskrá þingsályktun skákkennslu í grunnskólum, beiðnum umsögn. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, forseti, þakka fyrir það. Ég ætla nú bara að bóka undir þessu lið og fagna þessu. Þó að þetta sé ekki beint umsókn, þá leyfi ég mér að bóka, enga síður. Ég er ekki að bóka annað en að fagna þessu. Ég get svo sem sent, eins og vera ber, eins og segir, maður getur alltaf sent sína umsögn þetta mál og ég vænti þess að gera það, en ég hefði samt eins og áður svona geta séð þetta fara vera sent eins og inn í menningu- og nýsköpunarnefnd eða fræðslunefnd til umsagnar, en það hefur ekki verið gert af hálfu bæjarráðs, en ég vil bóka og ef ég má vil leyfa forseta að lesa hana upp. Já, ég sé hún er komin inn á spjallið, það er rétt að forseti lesa hana upp bara. Ekkert mál. Gjörðu svo vel og ég takk fyrir að fá orðið og þetta er bara ekkert annað þennan lið. Já, það er sem sagt þetta mál skákkennslu, þingsályktun skákkennslu í grunnskólum og bæjarfulltrúi M-lista leggur hér fram svofellda bókun. Það er afar brýnt að kennsla sé aukin enn frekar en áður í raungreinum og í rökhugsun almennt í grunnskólum landsins. Óskilgreind valfög hafa ekki skilað tilætluðum árangri til eflingar á stærðfræðiþekkingu og öðrum náttúrufræðigreinum á Íslandi. Það hafa fjölmargar alþjóðlegar rannsóknir sýnt fram á. Skákíþróttin er ein þeirra greina sem styrkir rökhugsun og byggir upp sterka einstaklinga. Fulltrúi Miðflokksins í Mosfellsbæ tekur heilshugar undir þessa þingsályktun enda miðar hún að því að auka samkeppnishæfni ungs fólks til að takast á við sífellt flóknari heim. Þetta var bókun bæjarfulltrúa M-lista. Hún er hér lögð fram. Ég tel nú rétt að gefa orðið laust áfram málið eða einhverju vill. Það kemur ekkert nafn hér upp á skjáin, þá lít ég svo á að þetta mál sé útreitt að sinni og við höldum áfram. Þá gef ég orðið laust þeim mál sem út að standa ennþá. Og bæjarfulltrúi Þorsteinsson hefur beðið Nei, ég er ekki Þorsteinsson, ég er Þorsteinsdóttir. Þorsteinsdóttir, afsakið. Nei, ég er á sein, ég ætla að tala þessa skyldumætingu í skákkennslu en það var á seint. Vildirðu taka til máls þetta mál? Já, má ég það eða? Já, því að þetta var svolítið bratt með bókunna. Við skulum reyna að hafa það bæjarfulltrúi og þannig að við ræðum málið í botn fyrst og svo þegar það var kannski mistök mínum áðan og svo þegar við erum búin að ræða málið og tæma
mældaskrána, þá skulum við hafa tíma til að bóka ef einhver vill, sko. Þannig að þetta var svolítið bratt kannski skrifast á reikning forseta. Þannig til nú rétt að þú spólum aðeins tilbaka og þú fáir að taka til máls þetta mál, skákkennslu í skólum. Já, takk forseti. Já, ég vil bara segja að skákin góð sem slík og ég veit að samkvæmt minni reynslu og sem nú orðin töluverð, þá töluvert einmitt skák áhuga í grunnskólanum en það eitt að velja það og vilja það, hitt að gera það skyldu. Ég svona sem fagmanneskja á þessu sviði get ég ekki tekið undir það að gera þetta fyrir skyldu. Það allt skólastarf hneigist að því að hafa þetta áhuga hvetjandi og börnin og nemendur velji það sem að þau vilja og það nú bara ekki langt, það nú bara einmitt núna loga allir þræðir það varðandi til dæmis stöðu drengja í grunnskólum og það nú sterkustu rökin þar á bæir að í þeim umræðum að einmitt að nemendur geti valið sér fög samkvæmt áhuga og ef ég myndi spyrja listgreinakennara hvað honum finnst að ætti að vera kennt í skólum, þá myndi hann segja meiri listir og ef ég myndi spyrja smíðakennara hvað hann myndi vilja, þá myndi hann vilja segja meiri smíði og ég myndi spyrja heimilisfræðakennarann, þá myndi hún segja að hann meiri matreiðslu, það eflir þau. Þannig að þetta bara svona einn þáttur sem tekin út og ég nú eiginlega á því að leiklist sé orðin sá þáttur sem að eflir börn hvað mest. Og það nú bara orðin ekki einu sinni val, heldur skylda í sumum grunnskólum í 10. bekk. Allir eiga að skella sér í leik og söng og það eigi efla börn. Þannig að hvað eflir rökhugsun, ég hef ekki hvort að skákin sé eitthvað sem ég hef ekki séð neina rannsóknir sem að segja mig það en ég meina, gott og gilt skákina, en ég held að hún verði seint að skyldu inn í skólum, en það svona mín trú. Takk fyrir. Já, forseti gefur okkur laust málið, bið ykkur að tilkynningur inn í spjallþræðinum ef einhver vill ræða skákina, frekar, svo verðist ekki vera og bókunin lesa nú þegar. Fyrir ekki, ég ætlaði að fá orðið, ég bara sendi það út á Þóru því að ég var með hann inni. Já, getur þú sett það já, þarna kom það upp á skjáinn, gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, þakka þér fyrir, forseti. Ég vil bara árétta það að fulltrúar náttúru og raunvísinda í menntavísindasviði hafa lagt áherslu á breytingar á námskrá í yngri deildum grunnskóla. Og það kom inn breyting frá menntavísindasviði og þetta hefur verið unnið í menntamálaráðuneytinu til þess að auka náttúru og raunvísindi. Ég nú kannski ekki að tala endilega þó að þingsályktunin kannski gangi eitthvað langt en ég nú kannski ekki endilega að tala fulla skyldu en þetta getur verið með öðru námi sem kennarar hafa meira val en áður en að brydda upp á. En það þörf á þessu, mælingar sýna það og rökhugsun gengur í gegnum allt skáknámið og það tækninámið og náttúrufræðinámið bara einfaldlega ekki nógu gott í skólanum. Það bara því miður og þá þetta átök þessa klukkutíma sem í grunnskólanum. Þessar listgreinar hafa verið að taka meira, kynjafræðin að koma inn meira og sterkar og fullt af öðru vali, þannig ég tel að það sé mjög mikilvægt að halda þessu á lofti og ekki ætla ég að tala niður listgreinar, ég hef sjálfur tekið þátt í leiklistinni meðan í stúdentaleikhúsinu og frjálsum leikhópum og hef gaman að því og mikið yndi og tel það mjög nauðsynlegt að krakkar kunna tjá sig og þroska sig í alls konar umhverfi. En þessi mál varðandi tækni, vísindi, rökhugsun, þetta á undanhaldi og þetta snýr bara að því að okkar krakkar verði samkeppnishæfari. Og það verður að vera bæði á þessu sviði og í þessu heimi hugvísinda og lista vegna þess að
við verðum líka að geta hannað og við verðum líka að geta verið góð með, og elt börnin okkar á því sviði. Þannig að ég ætla ekki að halla á eitt né annað í þessu, heldur ég bara mjög sammála þessu og vildi bara koma því á framfæri og ég vænti þess að aðrir séu það þeim megin líka. Takk. Já, bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir, gjörðu svo vel. Já, bara örstutt, ég ætla ekki að fara lengi umræðan þetta, en það sem hefur komið varðandi fleiri sem sagt, að ekki að taka út valfög og setja náttúrufræðakennslu, það ekki komið frá menntavísindasviði, tel ég þó ekki viss það, en ég held að það sé komið frá ráðherra. Þannig að við erum ekki, og skólasamfélagið bara ekki sammála þessu. Þannig að það er allur gangur að því, það bara sem ég vildi segja. Já, mælendaskránni tæmd þetta mál að sinni. Orðið laust. Ef einhver vill ræða eitthvað sem að stendur hér út af, svo verðist ekki vera, þá lítur forseti svo á að við séum tilbúin jú, þarna kom nú nafnið, kom nafn hér upp, eða Sveinn Óskar Sigurðsson bæjarfulltrúi að biðja orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, ég ætla aðeins að ræða styttingu vinnuvikunar, liður 2-4. Já, við erum komin ennþá í fyrstu fundargerðinni. Já, fyrirgefðu, ég kom nú langt. Erum við ennþá, já, við erum ennþá þá, já, ok, þú bakkaðir hérna á hana tilbaka, takk fyrir. Já, við erum eftir að greiða atkvæði fundargerðina. Ég lít svo á að umræðan þessa fundargerð sé tæmd. Og þá komið atkvæðagreiðslu, við notum spjallið og þeir sem að staðfestana setja já. Já. Sjá, það að hrúast hérna inn atkvæðin og bæjarritari búinn að telja, það 9-0 samþykkt samhljóða. Þetta var fyrsta fundargerðin á þessu ágætakvöldi og við förum í næstu fundargerð bæjarráðs Mosfellsbæjar. Hún var haldin skömmu fyrir jól, síðasti fundurinn á síðasta ári, 17. desember síðastliðinn. Þar voru 11 mál á dagskrá og ekki orðið laust og ég sé að Haraldur Sverrisson bæjarstjóri hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, takk fyrir það, forseti. Mér langaði bara að biðja að þetta varðandi mál númer 10, desember 14, óskum úthlutun lóðar. Mér langar að biðja að það verði greitt sérstaklega atkvæði það mál og einnig að óska eftir því við forseta að atkvæðagreiðslan verði tvískipt. Það var annars vegar greitt atkvæði erindi sem slíkt. Það að segja beiðni úthlutun lóðar og svo þegar því lokið þá verði greitt atkvæði það að auglýsa lóðina. Þannig að sé atkvæðagreiðslunni verið skipt í tvennt. Já, þetta varðar atkvæðagreiðslu, hvað varðar sambandi við 10. mál sem heitir desember 14, óskum úthlutun lóðar. Við tökum þetta þá þannig, það búið að leggja fram þessa ósk og forseti verður við henni, en við höldum sem sagt áfram með fundin og tökum þetta þá alla leið og einhver biður orðið 10. mál, en það má líka biðja eitthvert annað mál áður ef fólk sýnir svo og það bara ræðst, en við gerum þetta svona á eftir þegar það kemur. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, þakka fyrir, forseti. Það 2-4 stytting vinnuvikunar, dagvinnufólk. Þarna erum við að tala þessar breytingar og þarna komið minnisblað frá mannauðsstjóra Mosfellsbæjar þetta og hvernig þessar stofnanir bæjarins ætla að ná þessu fram. Þarna stendur einnig að markmið að þrátt fyrir þessa styttingu vinnuviku og þá ætlunin að gera þetta með varfærnislegum hætti, svo sem vísaði í minnisblaðið og jafnframt að þetta ekki að skerða gæði þjónustunnar og afköst. Og
það sem að mér finnst vanta inn í þetta, þó að þetta var nú kynnt þarna áður í bæjarráði og vantarlega í bæjarstjórn eitthvað og fór fyrir bæjarstjórn á sín tíma, að þá var þessi spurning sko, það er mjög erfitt að stytta vinnutíma fólks á þess að bitni eitthvað á þjónustunni og þess vegna finnst mér svona vanta dálítið, það er verið að reyna að útskýra þetta á 2 blaðsíðum þarna í minnisblaðinu og það eru þarna klukkutímar eða mínútur sem að vera að reyna að stytta þetta og gera einhverja áætlun, það er allt gott að blessa. En það sem ég kannski hins vegar að horfa á er bara hvernig ætlum við að mæla þjónustuna fyrir og eftir. Og auðvitað eru reglulega kannanir á vegum bæjarins og skoða mat á þjónustu og væntingum og gæðum og öðru slíku. En bara vegna þessa máls eins og sér, sko, þá erum við að tala að kannski að geta mælt hvort að bara hreinlega þurfa að bæta í mannskap vegna þessa, með einhverjum hætti. Þannig að ég vísa þessu til framkvæmdastjóra bæjarins og bara vildi fá svona kannski aðeins yfirlit yfir hann hvort að þetta er nú einhver stytting og hvort að hann sér þetta sem svona út frá þessu stjórnsýslulega þætti og afkastagetu og gæðamálum, hvort að hann sjái að þetta kalli á einhverjar meiri breytingar en bara styttingu vinnuviku. Já, það var beint spurningu til bæjarstjóra. Nú þegar hefur einn bæjarfulltrúi beðið orðið 10. mál, við geymum það aðeins og klárum 4. mál sem að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar var að ræða og Haraldur Sverrisson, ég ætla að gefa þér næst orðið. Gjörðu svo vel. Já, takk forseti. Ég hugsa að sé alveg hægt að halda viku ráðstefnu eða málþing sko, styttingu vinnuvikunar og ræða og það getur örugglega verið, það verður ekki búið að tæma skoðanir fólks á því loknum. Sko, hvað þetta mál varðar sérstaklega einfaldlega mannvirkjastjóri einfaldlega að taka það fram sem í kjarasamningnum stendur. Að það sé markmiðið að stytta vinnuvikuna allt að 4 klukkustundir. Það getur verið hægt að taka það í skrefum, en það eigi hvorki að koma niður á gæðum þjónustunnar né kostnaði sveitarfélagana. Ég bjó ekki til þennan kjarasamning og ég hef svo sem alveg sagt það hverjum sem það vill heyra að ég hefði nú kannski talið skynsamlega að fara aðra leiðir að styttingu vinnuvikunnar en þessar. Ég treysti mér ekki til þess að fullyrða það að þetta mun ekki inn í endi leiða til kostnaðarauka eða þjónustuskerðingar. Og það sé ekki það sem á að gerast. Ég hefði alveg frekar séð fyrir mér og ég ekki á móti styttingu vinnuvikunnar, alls ekki og meðmæltir því, en ég hefði svona talið skynsamlega að fara þannig aðeins hvað skýrari leiðir í því. Það er bara einfaldlega að stytta vinnuvikuna til að mynda klukkustund til að byrja með og taka það bara einfaldlega inn í launaþátt kjarasamningana. Það verið metið þá til launa og þar með væri þetta bara þannig að vinnuvikan til að mynda styttist í 39 tíma, svo kannski einhvern tíma 38 og svo ræðins. En svona var þetta samið og okkur bera virðingu fyrir því og gerum það og útfærum það en ég vildi samt sem að taka ofan fyrir starfsmönnum Mosfellsbæjar hvernig þeir á þá nálgast þetta verkefni. Einmitt með þessu hugafari að þetta ekki að koma niður á þjónustu né auka kostnað og eða auka mannafla. Og það er mat forstöðumanna og mannvirkjastjóra og bæði forstöðumanna stofnana, forstöðumanna sviða og mannvirkjastjóra að það eigi að vera hægt með þeim hugmyndum sem að starfsfólkið og stofnanirnar hafa. Fyrst og fremst þetta gert með þeim hætti að fólk að fella niður kaffi- og matartíma eða minnka svigrúm þeirra. Svo getur menn skeggrætt það hvort að það sé til góðs eða ills, að fólk hætti að hittast og hafi bara svokölluð neysluhlé og matist við skrifborðið og svo framvegis. En þannig er hugsunin í þessu og svo ganga
ganga menn mismunandi langt til að byrja með, en markmiðið samt sem áður það að það eigi að ná þá fullri styttingu, 4 tíma styttingu á viku, þegar að innleiðingu eða á þessu er lokið. Og kjarasamningarnir eru algjörlega skýrir hvað það varðar, að það er ekki leiða til þjónustuskerðingar eða kostnaðarauka. Þannig að ég held að við verðum bara að sjá til hvernig þetta reynist og hvernig þetta gengur, og vonandi gengur það vel, og það mér skoðst í bjartsýni í hópum starfsmanna það. Þannig að ég svo sem held ég geti svo sem ekkert sagt neitt meira það. Ekki nema að myndi ég fara að ræða þetta mál svona bara einhverju almennu nótum hvort að ég var svona það hinsegin, sko, en ég veit ekki hvort að það er nokkað lokkar hlutverk. Já, Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, þú ert búinn að biðja aftur orðið 4. mál, stytting vinnu vikunar, dagvinnu fólk, eins og heitir í fundarboði. Gjörðu svo vel þetta mál. Já, þakka þér forseti. Sko, það er nú almenn regla, sko, einfaldlega við svona, það verður náttúrulega skorið einhvers staðar niður og þessi klukkutíma þeir fara einhvers staðar frá og af, og þess vegna var spurningin meira þessu, er markmið bæjar að reyna að mæla þetta, vegna þess að það er að eykst álagið eftir þetta, hver áhrifin, verður gefin skýrsla innan árs eða eitthvað slíkt árangurinn eða vandræðin sem gætu hafa hugsanlega skapast af þessu. Þannig að spurningin minn miðaðist kannski meira að þessu að mannauðsstjóri bæjarins muni þá fylgjast með þessu og gefa væntanlega einhvers konar skýrslu undir lokin. Mér finnst það vanta dálítið í þessu áform, vegna þess að þó að séu kjarasamningar þá auðvitað á að vinna að þeim, en kjarasamningar geta einnig sko breytt og munu alltaf breyta ferlum og auka þá álag á starfsemi, auka álag á þá sem að þjappa saman tímanum sínum í vinnu. Þetta er bara þekkt fyrirbæri, en ég spyr enn og aftur bara það hvort að markmið að taka þetta út á ári, og mér finnst þetta alltaf vanta inn í þetta þó þetta séu kjarasamningar auðvitað að fara eftir þeim, en við þurfum líka þá væntanlega að mæla álagið bæði bara á þegnan okkar sem að hugsanlega þurfa að breyta sínu eitthvað og jafnvel taka við meira álagi yfir á sig eða hvernig þetta er, en ég finnst svona vanta því að þetta mun einhvers staðar leiða til eitthvað svona auka þrýstings í kerfinu, þó við viljum vissulega eins og bæjarstjóri sagði, sko, að við viljum stytta vinnuvikuna, foreldrar vera með hjá börnum og allt það og bara börnunum sínum og heimili, en það er með þennan vinnutíma sem við erum að kaupa af starfsmönnum fyrir að þjónusta þegnana í bænum, hvort að muni mynda bara hreinlega þörf á að ráða manneskjur í staðinn. Það er bara það sem ég kannski að reyna að hrefa á, og þá þarf að fylgjast með breytingum, einfaldlega til þess að við vitum þetta og getum áttað okkur á því. Ég ætla ekki að biðja ráðstefnu út af þessu, heldur bara einfaldlega að fá spurningu við því hvort að markmið að mæla þetta. Við erum með mannauðsstjóra sem fagmanneskja á að vera það á þessu sviði, og ég tek undir það með bæjarstjóra að þetta er vel að þessu staðið og vel gert að taka þetta saman og örugglega mikil vinna að baka þetta, en ég held að við ættum að mæla þetta, vegna þess að öðru kosti vitum við í raun og veru ekki hvaða breytingu við erum að fara í. Já. Það er ekkert nafn sem hefur birst upp á í spjallinu. Jú, Haraldur Sverrisson, gjörðu svo vel 4. mál. Já, bara forseti, bara einhver örstutt viðbrögð við þessu. Það hlýtur að hafa verið mat þeirra sem þetta sömdu, að þetta myndi ekki hafa áhrif á kostnað né þjónustu stofnananna eða vinnustaðana, annars hefur vantarlega ekki samið það.
Þannig að ég get svo sem ekkert svarað fyrir það sem samningsaðilar gerðu, en sko, þetta er ekki endirinn á þessu ferli. Þetta er fyrsta skrefið og það fer að sjálfsögðu fram einhvern mat á þessu fyrsta skrefi, ekki bara hjá mannauðsstjóra, heldur hjá starfsmönnunum og væntanlega forstöðumönnum stofnananna líka þegar reynsla kemur á það, því að það verður væntanlega grunnurinn að áframhaldandi skrefum í þessa átt, því að kjarasamningarnir segja einfaldlega að það eigi að vera möguleika á því að stytta vinnutímann niður í 36 stundir með þessum formerkjum, og ég held að maður verði bara að fylgjast með því hvernig það gengur og það mun mannauðsstjóri að sjálfsögðu gera ásamt starfsmönnunum sjálfum, trúnaðarmönnum stéttarfélagana og forstöðumönnum stofnana. Já, orðalaust fjórða mál. Það hefur enginn beðið orðið þar. Hins vegar bað bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson orðið 10. máldagskrá 2010, desember 14, ósk úthlutun lóðar. Þegar hafði komið ósk þá tvöfalda atkvæðagreiðslu þegar við höfum lokið umræðum, þannig að við snúum okkur þá að því máli og ég ætla að gefa þér bæjarfulltrúi Stefán Ómar orðið. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir forseti og ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég náði ekki alveg þessu sem að bæjarstjóri sagði áðan. Ég veit ekki hvort þú getur útskýrt fyrir okkur betur, forseti. Sko, tvískipt atkvæðagreiðsla nákvæmlega hvað? Getur útskýrt það? Já, málið var sem sagt afgreitt í bæjarráði með þeirri niðurstöðu, svo ég hafi þetta nú hérna formlegt. 10. mál. Já. Þannig er þetta bókað í fundargerð bæjarráðs sem við erum að fjalla núna. Erindinu hafnað, fulltrúar D-lista sátu hjá. Það var í bæjarráði. Samþykkt að auglýsa lóðina desember 14 til úthlutunar og svo framvegis. En nú hefur óskað eftir því að taka atkvæðagreiðsluna fyrir núna, þannig að það sé alveg skýrt vilji bæjarfulltrúa á þessum fundi núna. Það voru náttúrulega ekki nema hluti bæjarfulltrúa eins og við vitum sem hafði atkvæðisrétt á þessum fundi. Þannig að þetta mun snýst þessi tvöfalda atkvæðagreiðsla snýst það þegar við höfum lokið umræðu að sjálfsögðu, að fyrst verður þá borið upp til atkvæða þetta mál sem var nú uppafið að 10. máli, ósk úthlutun lóðar, og það var einfaldlega borið upp til atkvæða, þeir sem samþykkja það í bæjarstjórn. Og það verður byrjunin, síðan sjáum við með framhaldi að þetta fer svolítið eftir því hvernig svo atkvæðagreiðsla fer. Forseti. Já, Forseti. Já, ég ætla að biðja ykkur bara orðið hérna. Já, ég ætla bara að tala það vendar fundarstjórn, forseti, ég er ekki að tala þetta mál, sko. Af því að ég átta mig ekki ennþá, það er kannski að því ég læri ekki skák, en ég átta mig ekki alveg á hvað er að fara að gera þarna, sko. Nei, ég skal reyna að útskýra þetta betur. Má ég kannski forseti? Þú bæjarstjóri, það sem talar áðan. Já, sko, þetta máli er enn sem tvískipt, annars vegar ósk úthlutun lóðar. Ef það hefði verið sagt já við þeirri umsókn, þá hefði náttúrulega augljóslega lóðin ekki verið auglýst. Það var í búið úthlutunni og hins vegar liggur það í eðli málsins að ef að umsóknin er hafnað þá þarf að auglýsa hana. Þannig að mér finnst rétt okkur að það sé borið fyrst upp það sem er spurt í erindinu, hvort að bæjarráð eða hvort maður vilji staðfesta, að bæjarstjórn vilji staðfesta niðurstöðu bæjarráðs að hafna því að úthluta þessum aðila lóðinni, og ef það þá finnst mér að minnsta kosti mjög eðlilegt að hún sé auglýst.
og þá myndi ég til að mynda vilja samþykkja það ef hinu hafnað. Skiljið hvað að fara. Ég vona þannig að það leiðir hins vegar ef að lóðin úthlutað, þá náttúrulega verður hann ekki auglýst. Þannig að mér finnst eðlilegt að sé borið upp í 2 hlutum. Að þetta 2 aðskilin mál en hitt leiðir þó að hinu. Þannig að sé að auglýsa lóðin. Má ég spyrja forseti aftur undir stjórn forseta? Já, það var reyndar einn búinn að biðja orðið Stefán Ómar. Afsakið. Undir fundarstjórn forseta, það alveg ótakmarkaður málfresti með það. Þetta dálítið flókið, ég skil það mjög vel. Hvernig þetta horfið við okkur núna og dálítið óvanalegt, þannig að við skulum bara klára það þannig að það sé alveg ljóst og ég gerir ráð fyrir því að bæjarfulltrúi Stefán Ómar vilji ræða það. Það er líka komið hér upp á stöng í spjallinu hvort að menn vilji ræða þetta í fundarhlé, að taka fundarhlé, er ósk eftir því að við ræðum það þannig eða viljum við halda áfram, gera þetta hérna? Forseti, ég má halda áfram, ég taldi ekki vera búinn hérna áðan en gott að fá þetta input samt. Já, ég held að við ættum bara að taka fundarhlé og aðeins að greiða úr þessu þar, ég held að það sé bara skynsamlega. Það er bara mjög gott, við skulum taka fundarhlé og ræða þennan afgreiðslumáta. Við hefjum þá fund á ný og erum að ræða hér fundargerð bæjarráðs frá 17. desember, númer 1470. Við vorum byrjuð að ræða hér 10. mál sem heitir samkvæmt fundarboði desember 14, ósk úthlutun lóðar. Það var búið ósk eftir tvöfaldi atkvæðagreiðslu og erum búin að ræða það í fundarhléi. Við skulum þá fara í að ræða þetta mál áður en förum í þessa tvöfaldu atkvæðagreiðslu. Vill forseti gefa orðið laust málið ef einhver ræða það efnislega. Svo virðist ekki vera, ég sé ekkert koma hér á skjáinn. Þá er komið að greiða atkvæði þetta mál sérstaklega. 10. mál, ósk úthlutun lóðar, desember 14. Þá ætla ég forseti fyrst að bera upp til atkvæða þessa ósk úthlutun lóðar, desember 14. Og við göngum þá til atkvæðagreiðslu þess sem eru því hlynntir. Jánka því eru bennir að greiða atkvæði núna. Atkvæðan stendur yfir. Fyrirgefðu forseti, viltu lesa þetta aftur? Já, ok. Það er núna að greiða atkvæði ósk úthlutun lóðar sem lá fyrir fundi bæjarráðs, 10. mál, og við greiðum atkvæða. Þeir sem að segja já, það er annaðhvort já eða nei, eða já eða nei eða hjáseta. Er fólk ekki eitthvað að misskilja þetta hérna? Nei, eða það? Það er alveg spurning. Ég held ég veit það ekki. Þá er fólk búið að skipta skoðun síðan í bæjarráði. Ég held það ætti að gefa þeim kost að greiða atkvæði aftur. Ég trúi ekki öðru en að mér skoðast annars seríu sé að við skilja. Já, ég skal fara eins betur yfir þetta. Í alveg. Þú sagði nei við að úthluta lóðinni, er það ekki? Jú, ég er að meina það. Já. Hún hlýtur að segja já eða staðfesta. Staðfesta, já, en hann bar það upp sem nei hvort við vildum úthluta lóðinni. Við viljum ekki úthluta lóðinni, þess vegna segjum við nei, ekki satt? Nei, þið segir já við því að staðfesta niðurstöðu bæjarráðs við að neita því að úthluta lóðinni. Það miskildi ég fyrirmæli frá forseta bæjarstjóra, ef hann sagði það þannig. Já. Þetta er mjög flókið. Ég tek undir með bæjarfulltrúa Lófís og þetta var dálítið loðið hjá forseta. Já, ég get alveg tekið undir það. Já. Ef að forseti myndi vilja endurtaka hvað við erum að fara að greiða atkvæðum. Já. Sko, ég orðaði þetta þannig áðan að það lá fyrir fundinum
ósk úthlutun lóðar í desember í 14. Þeir sem að staðfesta þá úthlutun, þeir greiða já, ég sagði það. Staðfesti afgreiðslu bæjarráðs á þeirri beiðni. Já, ég sagði, orðaði reyndar öðruvísi, sko. Já, þú gerir það. Já, það alveg rétt. Ég leit bara á að staðfesta óskina, en sko afgreiðsla bæjarráðs var þannig að erindinu var hafnað. Þannig að við skulum fara aðeins yfir atkvæðagreiðsluna betur og kannski fyrst og fremst orðalagi að forseta. Það er líka orðað þannig að þeir sem að staðfesta niðurstöðu bæjarráðs. Já, ég vil nú bara kannski segja þetta bara svo þetta sé kannski skýrar, orðað þetta öðruvísi. Það lá fyrir erindi á þessum fundi og ósk úthlutun lóðar. Þeir sem að fallast á það munu segja já. Þeir sem að fallast ekki á þessu ósk, þeir munu segja nei. Þeir sem sitja hjá munu skrifa það hjásetu. Er það ekki alveg rétt? Má ég fá orðum fundarstjórn forseta? Já, gerðu svo bara. Við erum hér með til afgreiðslu fundagerð bæjarráðs, en ekki erindi sjálft. Nákvæmlega. Þannig að ef annarkvort greiðum við afgreiðslu, þú veist, við hljótum að vera að fara að greiða atkvæði niðurstöðu bæjarráðs, en ekki óskina sjálfa. Já, ok. Þannig að þá myndi ég vilja óska eftir því að forseti bæjarstjórnar beri erindið upp með þeim hætti. Já. Takk. Þetta er rétt. Þá ætlum ég ekki eina tilraun ennþá. Sem sagt, niðurstaða bæjarráðs var þannig að erindinu var hafnað. Fulltrúar D-lista sátu hjá. Þeir sem staðfesta þessa niðurstöðu munu þá segja já við neyinu í bæjarráði og síðan hjáseta. Er þetta alveg komið til skila? Fyrst afsökunar á þessu, þetta er dálítið flókið líka. Er að segja fyrir forseta. Já, þarna komin úrslit þarna í atkvæðagreiðslunni. Það lesa hann bara upp hér. Afgreiðsla 1470. fundar bæjarráðs samþykkt á 774. fundi bæjarstjórnar með 3 atkvæðum bæjarfulltrúa C, L og S-lista. Fulltrúa D, M og V-lista sátu hjá við atkvæðagreiðsluna. Þá komið niðurstöðu með þetta og þá munum við fara í þessa seinni atkvæðagreiðslu sem að hljómar upp á auglýsingu. Og það er sem sagt það og þeir sem að staðfesta niðurstöðu bæjarráðs að þetta verði auglýst munu þá segja já. Það er ekki alveg rétt orðað hjá mér. Og já. Nú snýst atkvæðagreiðslan hérna auglýsinguna. Forseti að greiða einn atkvæði. Allir búnir að greiða atkvæði. Talning stendur yfir. 8 já, segi hér, og 1 situr hjá. Forseti, má ég tala fundarstjórn forseta bara? Já, gjörðu svo vel. Já, ég bara velta fyrir mér. Þannig að niðurstaðan hérna er svo sama í raun og veru og gerist í bæjarráði. Er það ekki rétt hjá mér? Jú. Bara með þeim einkennilegu atkvæðafalli sem þar var.
Já, en það var óskandi hins vegar þetta náttúrulega breiðari grundvöllur, vettvangur. Já, ég ger mig það þarf ekkert að stafa það henni mér sko, ég bara aðeins að reyna minn vanhæfi skák heili, ég bara að reyna að finna rökin í þessu öll saman. Já, forseti lítur þá að þetta mál sé ekki lengur til umræðu, þetta var 10. mál, við erum búin að ræða 4. mál líka. Að ræða fundargerð Bæjarráðs frá 17. desember síðastliðinn og Stefán Ómar Jónsson bæjarfulltrúi, þú ert að biðja orðið ekki satt eitthvert mál þarna. Jú, ég ætla bara að boða örstutta bókun forseti sem ég skal senda bara núna alveg vonbráðar. Þessi útskýri hjásetuna mína. Já, allt góðum. Þá skulum við aðeins fingra, Þú getur líka gert grein fyrir atkvæðinu eða gert það skriflega, bara hvað sem þú vilt. Já, ósk frá fundarritara að bókanir séu líka senda með tölvupósti. Sérstaklega á fundarritara. Á við fundarritara, en forseti lesi þetta nú venjulega bara hérna beint úr spjallinu. Þarna komin bæjarfulltrúi L-lista 10. mál, desember 14, ósk úthlutun lóðar og forseti ætlar þá að lesa hana upp. Hún svohljóðandi: Bæjarfulltrúi L-lista situr hjá við afgreiðslu auglýsingu lóðarinnar að desember 14 ef meiningin að auglýsa úthlutun án þess að útbúa úthlutunarskilmála í samræmi við 2. grein í úthlutunarreglum lóða í Mosfellsbæ. Þá lít ég svo á að þetta mál það verið óskað eftir fundarhléi og við gerum fundarhléi. 1470 rætt til enda 4. mál og 10. mál að forseti gefur orðulaust hin málin 9. Ykkur að skrifa nafn ykkar inn þarna á spjallið og það er þegar komið orð frá Sveini Óskari Sigurðssyni. Bæjarfulltrúi, ég ætla að gefa þér orðið. Gjörðu svo vel. Takk fyrir forseti. Það var bara stutt og tengist ábendingu sem sett inn á þannig að ég óska eftir að greitt sér atkvæði 2.9. Já, það var einmitt búið að skrifa það inn í hérna. 9. mál, en þú vilt ekkert ræða það mál núna eða hvað? Nei, það var ekki. Allt er góðum. Orðið er laust. Nú, það kemur ekkert. Jú, bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, forseti, mér langar bara örstutt að nefna mál númer 1, málefni skíðasvæðanna, að því að bæjar að bókaði nú undir þessu máli og það langar mig kannski bara til að vekja athygli á því að það er töluvert spurt þetta og þetta er svona mál sem varðar okkur og Mosfellinga marga og mikill áhugi fyrir uppbyggingu skíðasvæðisins í Skálafelli og það eins og svo flestir vita þá er náttúrulega ákveðin, það er stefnumótun að vinna í gangi og nú náttúrulega sjáum við fram á ákveðna seinkun og hefur verið staðfest að það er seinkun á þessu verkefni mun dragast einhvern tíma og þarna bókar bæjarráð undir að má ég lesa bókunina upp, forseti? Okay. Takk.
sem sagt þetta bókun bæjarráðs varðandi uppbyggingu skíðasvæðanna og varðandi þá nýja lyfti í Skálafelli, af því að við Mosfellingar leggjum mikla áherslu á að Skálafelli verði áfram, að það verði ekki látið allavega sitja eftir. Það allavega svona okkar að standa vörð Skálafellið. Þannig ég les bókunina. Bæjarráð Mosfellsbæjar leggur áherslu á að framkvæmdum við endurnýjun skíðalyftu í Skálafelli verði ekki frestað. Stólalyfta í Skálafelli er orðin mjög gömul og byggir á gamalli tækni. Mjög brýnt er að endurnýja hana sem fyrst. Bæjarráð samþykkir þó áætlun sem hér liggur fyrir uppbyggingu á skíðasvæðunum en óskar eftir því við aðildarsveitarfélögin að það verði skoðað alvarlega að seinka ekki endurnýjun stólalyftunnar í Skálafelli. Er þess óskað að allra leiða verði leitað til að endurnýjun hennar verði ekki seinkað. Þannig þetta er svona svo áhersla sem við viljum leggja á og við eigum áralanga sögum það að standa vörð Skálafelli. Þannig að þess vegna var ég mjög glöð að Bæjarráð allt skildi taka undir þessa, eða vera samþykkt þessari bókun. Þannig að var ekki forseti. Nei. Það hefur engin hvað sér hljóðs þetta mál sem bæjarfulltrúi Kolbrún var að ræða, fyrsta mál. Orðið er ennþá laust önnur sem eru á lausu, sem má kalla. Bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Stefán Ómar. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég myndi vilja koma þarna aðeins upp undir þessu máli sem er númer 211, heitir krafa NPA þjónustu og fá beina bara örstuttri spurningu til bæjarstjóra hvort að hvort það sé eitthvað nýtt í þessu er greinagerðar frestur liðin og er búið að dómtaka málið og hvenær væri þá hugsanlega að vænta niðurstöðu. Þetta var flýtimál. Takk. Það beint spurningu til Haraldar Sverrissonar bæjarstjóra, ég ætla að gefa honum orðið. Já, forseti, ég bara veit það ekki. Það er rétt að það var að gera fundarlega og spyrja lögmaðurinn sem er stödd á fundinu sem ritari. Ég veit til að það verði þá gert fundarlega og hún upplýsir það. Óskar, þú eftir því, Stefán Ómar bæjarfulltrúi? Nei, ég held að það sé nú óþarfi ef þetta var ekki að hraðbergi hjá bæjarstjóra og þá bara kannski miðlar hann þessum upplýsingum til okkar bara í tölvupósti þá eftir fundin. Takk. Orðið laust 11. mál sem var verið að ræða hér. Birtist ekki nafn hér á skjánum hjá forseta þannig að hann lítur svo á að það sé nú fullrætt. Það fer nú að þrengja stringurinn en ég gef orðið laust ennþá þau mál sem ennþá standa út af. Smá umþóttunartími núna ef fólk er að hugsa sig Nú, það kemur ekkert nafn hér upp og þá lítur forseti svo á að umræðum þessa fundargerð sé lokið og ekkert eftir nema að greiða atkvæði. Það kom hér ósk hér áðan frá bæjarfulltrúa M-lista að atkvæðagreiðslu, sératkvæðagreiðslu mál númer 9 sem heitir breyting á heilbrigðiseftirlitssvæðum samkvæmt fundarboði. Bæjarfulltrúi M-lista óskar eftir því að verði greitt sérstaklega atkvæði þetta. Það er að segja þá niðurstöðu bæjarráðs á fundinum og forseti ætlar þá að lesa hana upp eins og hún er hér í fundargerð. Niðurstaða 14. og 70. fundar bæjarráðs Mosfellsbæjar var svohljóðandi. Samþykkt með 3 atkvæðum að fela bæjarstjóra og lögmanni Mosfellsbæjar að fara með hagsmuni Mosfellsbæjar í viðræðum við Garðabæ, Kópavogsbæ, Hafnarfjörð og Seltjarnarnesbæ breytingu og heilbrigðiseftirlitssvæði Hafnarfjarðar og Kópavogs. Þetta er niðurstaðan og þá höfum við þetta þannig ágætu bæjarfulltrúar að þeir sem að staðfesta þessa niðurstöðu skrifa einfaldlega já. Þeir sem að eru einfaldlega á móti henni, þeir segja þá nei, en þeir sem að eru hlutlausir og sitja hjá, þeir skrifa þá hjásetu og atkvæðagreiðslan er hafin.
Allir búin að greiða atkvæði, talning stendur yfir. Það 8 já og 1 situr hjá og það bæjarfulltrúi M-lista sem að satt hjá og hann hefur boðað bókun. Kýstu að fá fundarhlé bæjarfulltrúi Sveinn Óskar eða myndu senda þetta núna á ritara og forseta bókunina? Forseti, takk fyrir. Bókunin komin. Hún komin nú þegar og beðum að senda hann þá líka í tölvupósti til ritara. Það þarf ekki að vera til forseta en það er til ritara, en forseta ætlar þá að lesa bókunina. Það bókun M-lista við þetta tiltekna mál. Númer 9. Með þessu mun enn ein stofnunin væntanlega hverf úr Mosfellsbæ, slíkt rýri þjónustu við Mosfellinga, því situr fulltrúi Miðflokksins hjá. Þá þetta. Ég óska eftir fundarhlé. Já, það verður óskað eftir fundarhlé og við gerum fundarhlé núna. Já, við hefjum þá fund á 9. Eftir þetta fundarhlé og það liggur, það hefur verið gerð bókun af bæjarfulltrúum D og V-lista. Ég ætla að vita hvort það verður hægt að setja hann hérna inn á spjallið. Það vantar hann hérna inn á spjallið, ekki satt? Og við vorum ætlað að byrja Þóru, hún að koma með í tölvupósti og ætlað að byrja hann að senda hann á spjallið. En þá geta að fá hann inn á spjallið, Þóra setur hann á spjallið bara. Þá geta allir lesið hana og svo mun forseti lesa hann upp. Þarna komin bókunin, þetta snýst sem sagt um 9. mál í bæjarráðsfundinu frá 17. desember, breyting á heilbrigðissvæðum. Það lá nú þegar fyrir bókun frá bæjarfulltrúi M-lista og hér kemur bókun frá bæjarfulltrúum D og V-lista. Hún svohljóðandi. Sú staða sem upp komin í heilbrigðisnefnd Kjósarsvæðis undir formennsku Miðflokksins í Mosfellsbæ kallar á að brýnt að gera breytingar á skipulagi eftirlitsins. Það von okkar að þær breytingar munu stuðla að öflugra og skilvirkara eftirliti og mun það lækka kostnað Mosfellsbæjar í málaflokknum verulega. Verði að breytingunum hefur engin ákvörðun verið tekin með áframhaldandi starfsstöð stærra og öflugra eftirlits í Mosfellsbæ. Það stendur hér inn á spjallinu að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson ætlar að koma leggja fram gagnkbókun. Óskar, þú eftir fundarhlé, hún tilbúin? Best að gera fundarhlé ef þú óskar? Hún rétt að klárast. Já, ég held að það sé nú kannski rétt þarna datt nú reyndar alveg inn bókunin hérna akkurat. Þannig að við höldum það áfram með fundinn hér í útsendingunni. Það að segja að forseti mun þá lesa gagnkbókun eða bókun nr. 2 frá bæjarfulltrúa M-lista. Hún svohljóðandi. Fulltrúi D-listar frá Mosfellsbæ hlaut ekki kjör í formannsstól í heilbrigðisnefnd Kjósarsvæðis en fulltrúi Miðflokksins var kjörinn formaður og hefur samstarfið önnur sveitarfélög gengið vel. Því miður virðist ergelsi meirihlutans í Mosfellsbæ enda með þessum hætti gegn hagsmunum íbúa bæjarins. Nú, forseti lítur svo á að þetta sem mál sé fullrætt hérna með þessum bókunum
Það er að segja 9. málið í þessum bæjarráðsfundi, breyting á heilbrigðiseftirlitssvæðum og forseti vill gefa það orðið laust. Þannig að við erum búin að ræða hér nokkur mál en þó ekki öll. Smá umþóttunartími frá forseta núna ef bæjarfundur vilja ræða eitthvert mál áður en við göngum til atkvæða. Það birtist hér ekki nýtt nafn á skjánum, þannig að forseti lítur sá að þessi fundargerð sé fullrætt. Við hefum nú þegar greitt atkvæði sér 9. mál, breyting á heilbrigðiseftirlitssvæðum og 10. mál, desember 14, óskum úthlutun lóðar. Þá ber forseti upp öll hin málin og þeir sem staðfesta fundargerð bæjarráðs og niðurstöðu bæjarráðs í öllum hinum málunum, þessum 9 sem út að standa, muni þá segja já og svo framvegis. Við þekkjum þetta, atkvæðagreiðsla er hafin. Allir búin að greiða atkvæði, talning stendur yfir 9-0, 9 atkvæði, samþykkt með 9 atkvæðum. Þá förum við í 3. og síðustu fundargerð bæjarráðs og það var á þessu ári, 7. janúar síðastliðinn. Þar var haldinn fundur, fyrsti fundurinn í bæjarráðinu á þessu ári á númer 1471 og þar voru nú 14 mál á dagskrá, þurfti nú að fresta 2 málum vegna tímaskors, en forseti gefur orðið laust þessa fundargerð. Já, ég má... Bæjarvörður Sveinn Óskar, þú er beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, ég kem undir fyrsta með 3-1 þá. Já. Yfirskriftin þar er erindi Samtaka iðnaðarins vegna hækkunar gjaldskrár Sorpu. Ég ætla nú að hafa ræðuna stutta. Bara fljótu bragði er yfirlýsingin frá Samtökum iðnaðarins sláandi og ég tek undir hana og bóka vegna hennar. Þessi yfirlýsing liggur fyrir þannig að það eru yfir 100% hækkun og það skýrir ekki öll þessi hækkun aðeins breytingar á sorpbirgðu og þróun mála inn í framtíðina. Þetta er verið að velta sóun og röngum ákvörðunartökum yfir á bæjarbúa og alla á svæði Sorpu, sem sé höfuðborgarsvæði. Og ég bara manni óar við þessum hækkunum. Þetta er að koma allt saman á mjög slæmum tíma fyrir almenning og fyrirtæki. Og lýsir sér bara í einhvers konar óreiðu hjá þessu byggðasamlagi. Áformum að fara með byggðasamlög í OHF-formið. Ég veit ekki hvers vegna við þurfum að fara þangað og breyta öllu þessum byggðasamlögum í einhvers konar rúf sem endalaust þarf fjármagn. Það skiptir ekki máli hvers formið er og hvað flutningurinn er. Þetta er alltaf sama meiði þar sem að sóun á sér stað og meðferð mjög slæm og opinbert fé. En þarna er bara einfaldlega við stjórnin að sakast langt aftur í tíma. Það er ekki einn, og ekki eitt ár. Þannig að þetta er langur tími óreiðu og tómra vitleysu. En vissulega eitthvað af þessu vegna þessa breytinga sem eru framundan. En það breytir því ekki að það er eitthvað meiri háttar þarna í gangi og það er ekki fyrir sér hvort að þessi hækkun muni einu sinni hjálpa til að ná endur saman inn í lengri framtíð. En ég
ætla að boða bókun. Hún að boða bókun. Já, við heldum áfram að ræða málið og tökum bókunna eftir að við höfum lokið umræðum. Bæjarfulltrúi Stefán Ómar, það rétt séð að þú ert þarna á undan Sveini Óskari, varst að biðja orðið þetta mál? Já, rétt forseti, já. Já, ég hef kannski tekið því. En þetta var alveg að meinalausu, skilur, ekkert mál. En gjörðu svo vel, þú ert með orðið núna. Já, takk fyrir forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Já, ég vildi aðeins hafa nokkur orð þetta erindi samtaka iðnaðarins sem sendu þarna inn á þennan fund, erindi sem var dagsett 22.12.2020 og það kemur ef ég rýni í 7. minnispunkt framkvæmdastjóra Sorpu frá 441. fundi 16.12. þannig viku áður cirka eitthvað svoleiðis. En samtök iðnaðarins senda sitt bréf að þá framkvæmdastjórinn að skrifa í sínum minnispunktum að fyrir 2 vikum hafi birst grein í dagblaði gjaldskrárhækkanir samlagsins með heldur villandi fyrirsögn og svo framvegis, ef ég má vitna í þetta forseti þar sem kemur fram í þessu minnisblaði. Og þar hafi verið vitnaði fulltrúar samtaka iðnaðarins og ýmislegt sem þar kom fram hefði beinlínis verið rangt og svo framvegis. Það segir svo aðeins neðar í þessum minnispunktum að samtök iðnaðarins hafi verið upplýst gjaldskrárhækkanir samlagsins í byrjun nóvember og fengi þá nýja gjaldskrá afhenta sem náttúrulega frekar stutt áður en þetta tekur gildi. Því að við verðum náttúrulega að huga því að þarna eru stór og mörg fyrirtæki sem hafa gríðarlega mikla hagsmuna því að vita hvað framundan, þannig að þeir geti aðlaga sig og svo framvegis. Síðan segir í bréfinu að samtökin hafi engum athugasemdum komið á framfæri. Þetta sló mig svolítið og ekki samræmi við þetta bréf sem kemur það bil dagsett viku síðar og við vorum að fjalla á þessum fundi að þar koma nú fram ýmsar athugasemdir samtaka iðnaðarins þessa gjaldskrá og ég ætla með leyfi þínu forseti að lesa bara niðurstöðuna í því bréfi. Samtökin benda á eftirfarandi sérstaklega í bréfisnu þegar þau summera upp sitt erindi. Fyrsta lagi að ekki liggi fyrir þrátt fyrir ítrekkaða ósk slíkt sundurliðun og hækkun vegna móttöku steinefna og glers sem telja 260% hækkun á gjaldskrá. Í öðru lagi ekki liggur fyrir þrátt fyrir ítrekkaða ósk skýringar á því á hvaða hátt breytingar verða á verkferlum hjá Sorpu móttöku, meðhöndlun og ráðstöfun á steinefnum og gleri. Það snýst mikið þetta. Og þriðja lagi liggur ekki fyrir úttekt eða greining á því hagræði eða tekjum sem kunna falla í hlut Sorpu við hagnýting á þessum efnum, svo sem vegna vegagerðar eða mannvirkjagerðar. Þetta eru 3 stærstu punktarnir sem koma fram í þeirra bréfi. Þannig að þarna hefur maður annars vegar minnispunkt af framkvæmdastjóra Sorpu frá 16.12. Sem telur að þeir hafa bara upplýst allt saman og einhver athugasemdir sérstaklega komnar frá samtökum iðnaðarins og svo höfum við þetta bréf frá 22.12. þar sem að þeir gera verulegar athugasemdir. Ég vil aðeins í þessu sambandi segja að við verðum að muna eftir því að gjaldskránar okkar og gjaldskrá eins og hjá Sorpu gjaldskrá sem á að endurspegla raun kostnað en þetta ekki skattheimta þannig að við verðum að fara mjög valli í þessu og mér þykir það mjög miður ef svona stór samtök eins og samtök iðnaðarins með öllum sínum aðelda fyrirtækjum sem mörg hver eru stödd í okkar bæ að ég best veit ef að díalógurinn við þessi samtök ekki betri en það að það sé bara alls ekki komin niðurstaða í það, minnst kosti að mati SÍ allavega, sem að skýrir eða útskýrir þessa gjaldskrá.
Og þannig það bara með þessar opinberu gjaldskrá að þær eiga að vera fyrir raunkostnaði eins og við þekkjum öll og verða að endurspegla hann og þá verðum við hverju sinni að vera í stakk búin að útskýra og leggja bara á borðið spilin. Svona finnum við út að hækkunin 260% vegna móttöku, steinefna og glers. Og það bara fundið út svona. Þetta nánast svona bara sem að sér fyrir sig nánast Excel-skjal. Og núna það þannig með Sorpu að það mjög gott bókhald á öllu sem þeir taka á móti. Það alveg skráð og vigtað og það nákvæmlega vitað hvað að koma inn á urðunarstaði. Með mjög mikill nákvæmni. Þegar ég sá þessa útreikninga fyrir ekkert mjög löngu síðan, þetta yfirlit, þá fannst mér þetta alveg bara frábært að þetta var svo skýrt. Og ég vil meina að með sama hætti þurfi þetta að vera skýrt líka, hvernig við byggjum upp gjaldskrár, eða hvernig við byggðasamlögin okkar byggja upp sína gjaldskrár og leggja á borðið. Því ekki vildum við fá einhverja athugasemd í framhaldi af einhverjum kærum eða eitthvað og fá einhverja raskellingu fyrir það að hafa kastað til höndunum við þetta. Nú ég ekki að segja að það hafi verið gert, en það greinilegt að það hefur ekki tekist að koma því, forseti, á framfæri við þessi samtök. Og það sem sagt þykir mér vont. Þannig var nú þetta sem ég ætlaði að segja þetta og forseti ég ætlaði að í þessu sambandi að fá að leggja fram örstutta bókun, ef ég má lesa hana fyrir ykkur. Já, við skulum hafa þannig að halda áfram með umræðurnar og taka síðan bókanir þegar umræðum lokið. Það liggur þegar fyrir bókun frá M-lista, hún komin inn í spjallið. Já, Ok, ger ég það með sama hætti. Já. Takk fyrir. En ég ætla að gefa orðið laust málið sem slíkt. Það heitir erindi SI, það Samtök iðnaðarins, vegna hækkunar gjalds frá Sorpu. Fyrsta mál á dagskrá bæjarráðs, 7. janúar. Það hefur engin beðið orðið. Jú, ég búin að beðið orðið forseti, þú voru ekki síðan. Já, það svo ekki. Hérna var Haraldur Sverrisson, bæjarstjóri og bæjarfulltrúi sem fær orðið núna, gjörðu svo vel Haraldur, þetta mál. Já, forseti, það ágætt að menn ræði þetta mál, málefnalega, því að þetta stórt mál fyrir okkur og ekki síst okkur hér í Mosfellsbæ, vegna þess að hluti af þessum gjaldskrárbreytingum vegna þess að það verið að gjörbreyta vinnslu aðferðum Sorpu með meðhöndlun úrgangs og það nú meðal annars og kannski stórum hluta vegna þess að við Mosfellingar hefur verið að berjast fyrir því, annars vegar vegna þess að þetta truflar okkar búsetuskilyrði og gert það í mörg ár, þar að segja urðunarstaðurinn í Álfsnesi og meðhöndlun úrgangs þar. Nú síðan þetta nú sennilega eitt stærsta umhverfismál sem að við höfum ráðist í, minnst kosti sveitarfélaginu á höfuðborgarsvæðinu nokkur tíman, þar að segja að byggja gas á jarðgerastöð í Álfsnesi og að urðun í Álfsnesi verði hætt. Þannig að við eigum einhverja sök á þessu, Mosfellingar, að þessum vinnslu aðferðum breytt. Okkur Mosfellingum til góða sem og umhverfinu öllu og öllu landinu og öllum heiminum kannski. Stór þátt fyrir því að minnka losun kolefnis og annarra slíkra efna út í andrúmsloftið og þetta hefur verið líkt við það að það væru 40.000 færri bílar á götum höfuðborgarsvæðisins heldur en voru fyrir. Þannig að þetta stórt umhverfismál og stórt gæðamál fyrir okkur Mosfellinga og ég vísa því algjörlega á bug að þó ég sitji nú ekki í stjórn Sorpu, þá sitji ég nú á eigendavettvangi fyrirtækisins sem framkvæmdastjóri Mosfellsbæjar, en á eigendavettvanginum sitja framkvæmdastjórar sveitarfélaganna sem og
og stjórnarmenn í Sorpu, að þetta hafi eitthvað með óráðsíu eða slæma stjórnun eða eitthvað slíkt að gera. Það bara algjörlega ekki þannig. Þetta af tvennum toga. Annars vegar vegna þess að, eins og ég nefndi, að það verið að taka í notkun gas- og jarðgerastöð. Það bara einfaldlega þannig að það dýrara að gas- og jarðgera úrgang heldur en að grafa holu og moka yfir. Og það munar töluverðu. En kostirnir við það eru þeir sem ég nefndi hér áðan. Og sérstaklega fyrir okkur Mosfellinga þetta gífurlega mikilvægt mál. Við sáum það nú bara hér daginn þegar að kviknaði í öllu klappinu upp á Álfsnesi og lagði yfir okkur, lagði yfir Kjalarnesið, við sluppum nú að mestu vegna vindáttar, eitraðan reyk. Ég veit ekki hvort að bæjarfulltrúar séu tilbúin til þess að stuðla því að þessi starfsemi verði þarna áfram með þessum hætti. Og bara til upplýsingar, þá veit ég til þess að fulltrú okkar í stjórn Sorpu óskaði eftir því nýja framkvæmdastjóra Sorpu að hann komi á næsta fund bæjarráðs til þess að fara yfir einmitt þennan atburð sem átti sér stað í Álfsnesi þegar að kviknaði þar með þessum hætti. Bara til þess að við séum upplýst og getum brugðist við. En það nú önnur saga. Þannig að þetta af þeim toga, það kostar mun meira að gas- og jarðgera heldur en að grafa holu og moka yfir. Hitt það líka að eins og kom fram í máli bæjarfulltrúa Stefáns Ómars að þá eru lögin þannig að þarna á gjaldskráin endurspegla þann raunkostnað sem sannfæra því að meðhöndla úrgang og gera það á réttan hátt. Og þarna var verið að fara yfir, og það var reyndar gert mjög nákvæmlega til að mynda á eigendafundum Sorpu, farið yfir kostnaðar þætti, hvað varðaði einstaka atriði í starfsemi Sorpu sem á þann kostnað og verið að leiðrétta fyrir honum á ýmsan hátt. Og þetta þýddi bæði hækkanir og lækkanir. Sumt hækkar og sumt lækkar. Og það alveg rétt að einhver einstaka liður eins og þetta sem að Stefán Ómar, bæjarfulltrúi Stefán Ómar nefndi að hækka þessar prósenttölur. Það reyndar mjög lágar tölur. Það að segja grunntalan mjög lág. Man veit ekki hvort það var einhverjar aurar eða eitthvað slíkt sem fari upp í einhverja fleiri aura per tonn, eða ég man nú ekki nákvæmlega hvernig það var. Það var farið mjög vel yfir það á eigendavettvangi og rökstutt þessar hækkanir, þessar breytingar. Og ég sem sit þar treysti fullkomlega þeim útreikningum sem þar komu fram hjá stjórnendum Sorpu hvað það varðar. Mér sagt af stjórnendum Sorpu, og það kom líka fram að það væri búið að fara yfir þetta gaumgæfilega með þessum samtökum iðnaðarins og útskýra það fyrir þeim. En það líka alveg rétt hjá bæjarfulltrúa Stefán Ómar að það virðist ekki hafa náð í gegn eða skilist. En á þeim fundum mér líka sagt að sem samstjórn hafi svo sem engar athugasemdir komið. Það hafi ekki komið fyrir enn að þetta bréf eða reyndar að þetta birtist í fjölmiðlum. Þessar athugasemdir komu fyrst í fjölmiðlum. Þannig að samskipti eða samtök iðnaðarins kusu að hafa samskipti við stjórnendur Sorpu gegnum fjölmiðla. Það ekkert mjög skilvirk leið til samskipta. Og síðan kemur þetta bréf í kjölfarið. Það verður sjálfsögðu tekið fyrir á eigendavettvangi Sorpu, það ekki búið að því, það ekki búið að halda eigendafund ennþá, það verður sjálfsagt gert fljótlega, því að þetta bréf stílað til eigenda Sorpu og Mosfellsbær einn af eigendum Sorpu, þess vegna þetta tekið fyrir í bæjarráði. Og það þarf augljóslega að reyna einhvern veginn að rétta þennan kúrs eða útskýra þetta betur. Því að það hefur greinilega ekki skilist eða menn ekki vilja skilja það, menn komið þeim athugasemdum þó ekki á framfæri mér sagt í þeim samskiptum sem áttu, heldur komið þeim bara til fjölmiðla og í kjölfarið í bréfi. Þannig að mér finnst þetta óheppilegt, mér finnst þetta vont að samskipti séu með þessum hætti af svona mikilvægu máli eins og þessu og líka að það sé sett fram með þeim hætti að þarna sé bara gjaldskráar að hækka, það eru líka að lækka, líka af
þeim atriðum sem í starfsemi sorpbrennslu snúa að iðnaðinum. Þannig að það er ekkert minnst á það, en látum það nú vera. En fyrst og fremst eru þeir sem þurfa að borga eru sveitarfélögin sjálf. Það þau sem bera lunga af þeim kostnaðarauka sem þessu veldur. Og það fyrst og fremst vegna þess að þau hafa tekið ákvörðun, þá góðu ákvörðun að hætta urða og meðhöndla úrgang á umhverfisvænan hátt. Ég veit ekki hvort að bæjarfulltrúar hafa haft tíma til að fylgjast með fjarfundi sem var hér í vikunni sorpbrennslu og það nauðsynlega þátt það að ræða, það að segja að þetta felur líka í sér að það þarf að koma brennanlegum úrgangi fyrir og annaðhvort þurfum við að flytja hann út eða brenna hann hér á Íslandi og þetta var fundur sem haldið var á sambandslíka sveitarfélag og umhverfisráðherra og það kom meðal annars fram að það verið nauðsyn að byggja 100.000 tonna sorpbrennslu, það að segja sorpbrennslu sem væri með afkastagetu upp á 100.000 tonna á ári fyrir allt landið. Ef mönnum finnst fjárfesting í gasar í jarðgerðarstöð mikil upp á 5-6 milljarða, þá er ég einskjær hættur að fjárfesting upp á 100.000 tonna brennslustöð sem kostar örugglega bilinu 20-30 milljarða teljist há fjárfesting. En þarna eru menn bara væntanlega að horfa á það sem þau lög og það skyldur og það skyldur sem við líka berum við umhverfið til þess að halda hér lífvænlegum heimi hér næstu árhundruðina. Þetta sá kostnaður sem það í því helst, það að meðhöndla úrgang á umhverfisvænan og réttan hátt. Og ég trúi ekki öðru en að meira að segja Miðflokkurinn geti tekið undir slík áform. Það hljóta allir að gera það. En það þarf að eiga sér stað á samtal aftur við samtök iðnaðarins og ég bara lýsa pínleitlum vonbrigðum með þá aðferðafræði sem þau samtök hafa beitt í þessu. Að koma þá ekki fyrst á framfæri spurningum eða athugasemdum sem að þau telja sig hafa við þessar breytingar hjá Sorpu, við þá aðila sem eru mestu sérfræðingarnir í því, í stað þess að senda það beint í fjölmiðla og senda svo bréf og eigendur. Mér hefur þótt það betri leið og árangur til þess að fá skilning og niðurstöðu í máli sem þessum. Já, við höldum áfram umræðum, þá liggja hér fyrir 2 bókanir á spjallinu frá M-lista og L-lista en forseti mun lesa það þegar umræðum lokið. En það eru 2 á mælendaskrá ef ég veit þetta rétt og Anna Sigríður Guðnadóttir, bæjarfulltrúi. Þú ert næst á mælendaskrá sýnist mér. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir það. Ég ætla ekki að vera mjög orðmörg þetta máli, ég ætla bara að við sem bæjarstjóri erum búin að fara vel yfir það hér. Þetta er alveg stórkostlegt umhverfismál fyrir okkur og fyrir framtíðina sem þarna er verið að stíga fyrstu skrefin í. Við vitum náttúrulega eins og bæjarfulltrúi Stefán Ómar segir að gjaldskráðir eiga náttúrulega uppfylla þessar reglur að það standi, þetta sé ekki ágóða fyrirtæki heldur að það standi bara undir rekstrarkostnaðinum. Þetta vitum við allt saman og þetta treysti ég þessu og ég treysti því að þannig hafi þetta verið reiknað út og þetta er margyfirfarið af til þess bæru fólki. Það varðar þetta erindi frá samtökum iðnaðarins, þá verð ég bara að lýsa algjöru furðu minni yfir því og þetta er náttúrulega alltaf spurning hvenær er nógu mikið útskýrt, hversu marga fundi, hversu langan tíma á að taka og útskýra fyrir aðilum. Aðilar þurfa þá líka að vera móttækilegi fyrir útskýringunum og eins og þessu er lýst fyrir okkur að þá velja þessi samtök að fara þessa leið og gera í raun og veru þá vinnu sem fram hefur farið, gera hana tortryggilega sem mér finnst mjög slæmt og ég verð að segja að það læðist að mér sá grunur að undirliggjandi séu einhver annarleg pólitísk sjónarmið, að þarna sé einhverjir að reyna að slá einhverjar keilur
og þó ég viti svo sem ekkert það en sá grunur læðist að mér og auðvitað, ég meina ef að það meiri útskýringar við þá trúi ég því að stjórn Sorpu eða framkvæmdastjórn Sorpu eða jafnvel eigendavettvangurinn leggist yfir það að skýra málin betur fyrir samtökum iðnaðarins. En ég endurtek það bara hvenær nægilega mikið útskýrt. Það ég er búin að ná þessu, og takk fyrir. Já, við höldum áfram meldarskrána og næstur tekur til máls bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Takk fyrir forseti. Sem fulltrúi íbúa Mosfellsbæjar að hlusta á bæjarstjórann koma hérna fram, hefur verið hérna við stjórnvöldu lengi og reynt að breyta en aldrei náð sínu fram eða slugsa það eða hvað sem hann hefur ekki gert í því. Gæti hann hótt í orðavali bæjarfulltrúi? Já, nú kveiknaði bara í sorpdæminu bara, það var bara sorpbrennsla hérna daginn upp á Álfsnesi. Og það var bara í boði þessara hérna sem að mæla núna þetta. Það ennþá verið að urða. Þetta átti að vera löngu vera hægt. Og lausnirnar, þær hafa ekki bara komið upp á yfirborðið. Og ég vil bara árétta það að segja það hérna að fulltrúar annarra stjórnmálaafla séu ekki með hag íbúa fyrir brjósti þegar við horfa bæði á kostnaðarliðinn og bruðlið og alls konar mistök og vitleysu og jafnvel sjálfsíkveikju í ruslinu. Sjálfsíkveikju. Og það varu þetta einn fjölbreyttasta brenna sem maður sá í sjónvarpinu og það voru alls konar litir af þessum eiturefnum sem fóru svo í umhverfið. Ég vil meina það að meirihlutinn í Mosfellsbæ sé ábyrgur fyrir þessu. Vegna þess að þeir eru að gæta þess að bæði að mengunin sé ekki eins og hún búin að vera og svo eru þeir að koma með iðnað með einhvers konar svona málamyndamótmælum, myndi ég segja, við iðnað sem að koma hérna alls staðar í kring. Og þetta ásamt þungaiðnaði og öðru slíku, ég held að íbúar séu bara búin að fá nóg. Svo bætist gjaldskrá við. Ég vil bara benda á eitt varðandi nýtingu á orku úr háhitabrennslu er möguleg. Það er að nýta hitann og búa til alls konar lausnir með þetta. Aðilar eru að gera þetta og ég vil árétta eitt, vegna þess að það var að tala Miðflokkinn hér. Einn þingmaður Miðflokksins hefur lagt fram þingsályktunartillögu á yfirstandandi þingi og nýliðnu þingfundum. Þar leggur hann fram þingsályktunartillögu byggingu hátækni sorpbrennslu. Og hér er eina lausnin að flytja þetta út. Þetta er eins og með Kínverjana. Þeir flytja þetta út með því að láta vindinn taka þetta yfir til Bandaríkjanna. Alla mengunina sína. Og þetta er ekkert sjálfstæði í þessu. Og yfirlýsingar samfylkingarnar hér eru bara ekki til sóma. Bara það er það ekki. Samfylkingin hefur verið að hóa og hæja með þessu, vinstri grænir, þeir eru ekki að standa sig með ýmsum mengunarvaldandi þáttum, þangað til að reyndar að kórónuveiran stöðvaði brunann á öllum kolunum við Húsavík, sem vinstri grænir komu á Íslandi eftir áratuga bið, eða áratuga bið eftir því að í raun og veru við slepptum kolunum og þá komu vinstri grænir með kolun aftur. Þetta er einkenni vinstrimanna. Það er það og sjálfstæðismanna núna sem eru að detta inn í þetta samafar sem að virðist vera án lausna, að það er einfaldlega að bara koma með eiturefnin alls þar í kringum bæinn okkar. Og ég bara segja það, ég er formæli þeim sem eru að reyna að halda öðru fram að hérna sé bæði vera að hækka gjaldskrá og ekki nein niðurstaða í þetta mál. Sorpið er vandamál, risa vandamál og það sendað út er ekkert lausn. Þess vegna vil ég benda á þetta mál hérna hjá Karli Gauta Hjaltasyni, þingmanni Miðflokksins,
og þetta bara til í þingskjölum Alþingis, þessi þingsályktunartillaga. Þannig að Miðflokkurinn hefur verið að reyna að standa sig bæði í þessu og í heilbrigðisnefndinni sem að okkar manneskja var kjörin með meirihluta atkvæða, öllum atkvæðunum einu. Og hvað gera sjálfstæðismenn? Þeir bara vilja losa sig við heilbrigðisnefndina, þeir vilja fá meira rusl í kringu sig, það alltaf verið að lengja í þessum leyfum varðandi urðunina og það verið að tróða inn alls konar hlutum eins og þungaiðnaði hérna í kringum okkur. Og segja það að það sé verið að reyna að bjarga þessu fyrir horn, það var bara eftir að koma í ljós þegar maður fer að rekja gatnirnar úr þessum málflutningi sjálfstæðismanna sérstaklega. Miðað við þessa gögn sem ég hef undir höndum eru áætlaða byggingarkostnaði fyrir hátækni sorpbrennslustöð á bilinu svona 18 til 22 milljarðar. Og hvað vilja vinstrimenn ásamt sjálfstæðismönnum, einstaka sjálfstæðismönnum gera? Það var að eyða í einhverja óráðsíðu borgarlínu fyrir miklu meiri. Fyrirgeðu bæjarfulltrúi. Fyrst alveg að hlusta á forseta þegar hann vill taka til máls. Ég minni á að máli sem við erum að ræða hér erindi Samtaka iðnaðarins vegna hækkunar af gjaldskrár Sorpu og óska eftir því að við höldum okkur á þeim vettvangi. Þetta snýst þetta eina bréf, auðvitað hægt að fara með það svona í allar áttir, því þetta stórt mál. En ég ætla að biðja þig sérstaklega, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, að halda þig við þetta bréf eins og það kemur, því þess vegna erum við að ræða það. Þó við höfum örugglega mjög margar og mismunandi skoðanir á öllu hinu. Gjörðu svo vel. Já, bara til að benda á það, varðandi VG, bara svo við höldum okkur við það. Þá þetta bréf einmitt að tala það að það verið að hækka gjaldskrár. Og hvers vegna gerist það? Það vegna þess að það illa farið með opinbert fé og VG tekur þátt í því. Og ég vil árétta bara þetta að það verið að bruðla með opinbert fé í ýmsa leið, en hvers vegna ekki verið að búa til hátækni sorpbrennslustöð? Ég bara átta mig ekki á því. Og þarna verði ég að benda bara einfaldlega á það að Samtök iðnaðarins, þetta eru fyrirtæki sem þetta mál skiptir miklu og þau verða að geta tjáð sig. Það að segja þetta séu einhverja ankannalegar hagsmunir eða þau bara standa líklegast betur vörð sína umbjóðendur heldur bæjarfulltrúar Samfylkingarinnar, Sjálfstæðis og VG. Það bara þannig. Þessir aðilar virðast bara standa betur vörð þetta fólk sitt og fyrirtæki. Og þetta bara varðar stór mál. Þess vegna ég bara að segja það að þetta bréf bara brot af því sem á eftir að koma fram í umræðunum á næstu vikum og misserum. Já, þá höldum við áfram með mælendaskránum. Það eru 2 á mælendaskrá núna og næstur tekur til máls bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson. Gjörðu svo vel, Ásgeir. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar. Ég ætla að koma hér líka stuttlega inn á þetta erindi sem er mál nr. 31 í bæjarráði Mosfellsbæjar nr. 1471 sem erindi Samtaka iðnaðarins vegna hækkunar gjaldskrár Sorpu. Þetta var lagt inn sem kynning í bæjarráði þar sem að þetta bréf var sent á eigendur og eigendavettvang Sorpu sem sveitarfélögin hér á höfuðborgarsvæðinu og við erum að ræða þetta hér vegna þess að það í fundargerð bæjarráðs. Það komið mjög vel fram bæði hjá Haraldi Sverrissyni bæjarstjóra og líka hjá Önnu Sigríði fulltrúi S-lista hér í Mosfellsbæ hvað þetta snýst og reyndar líka hjá Stefáni Ómari. Þetta snýst það að þeir eru ekki ánægðir með þær útskýringar sem hafa verið fengið þrátt fyrir að eins og kom fram í máli til dæmis Haraldar að þeir hafa fengið áheyrn og það hefur verið haldið fundi með þeim og þeir ákveða að fara þessa leið sem að auðvitað kannski sérstök að fara með þetta í fjölmiðla í staðinn fyrir að fá það bara frekar útskýringar og frekar í fundi. En þetta mál verið þá tekið fyrir núna hjá SSH eins og bæjarstjóri sagði og þeir munu þá fá frekar útskýringar. Það búið að útskýra vegna hvers þessar hækkanir eru tilkomnar. Það vegna þess að það miklu dýrara að vera með gas- og jarðgerastöð og
allt það umhverfisbæting sem henni fylgir heldur en að grafa holu og eins og Haraldur benti mjög vel á að þá þetta búið að vera baráttumál Mosfellsbæjar og bæjarstjórnar Mosfellsbæjar og sérstaklega bæjarstjóra Mosfellsbæjar undanfarin mörg ár og því má kannski segja það eina rétta sem kom fram í þvaðrinu hjá Sveini Óskari, ef ég má nota það orð, að þetta Mosfellsbæ að kenna og að hluta til vegna þess að þessar hækkanir hefði ekki komið til væntanlega ef að það hefði bara verið haldið áfram að moka ofan í holuna upp í Álfsnesi, en þetta akkurat málið, það búið að berjast fyrir þessu með kjaft og klóm í mörg ár og því ber að fagna, en þegar að fulltrúa Miðflokksins í Mosfellsbæ bent á þetta með rökum og í rólegheitum, að þá rís hann upp á afturfæturnar og hraunar yfir mann og annan og talar að þetta sé margra ára slugsaháttur og það vaður einu í annað en það náttúrulega ekkert nýtt fyrir okkur og það leið og það farið rök fyrir því sem hann að halda fram hér ranglega að þá vaðið í manni en það ekki nýtt. En ég fagna því að þetta bréf verði sendt áfram og við munum örugglega fá að heyra þá enn betri skýringar og vonandi næst nú kannski sátt þetta stóra og mikilvæga mál vegna þess að þetta gríðarlegar hagsmunir fyrir allt höfuðborgarsvæðið þó svo að þessar gjaldskrárhækkanir eru komið til og við getum verið mjög ánægð með þá staðfestu sem að bæjarstjórn og bæjarstjóri Mosfellsbæjar er búin að sýna í þessu máli þannig að þessi urðunarmál eru loksins að komast í höfn í Álfsnesi eftir margra ára baráttu. Ég veit að það gera það hérna flestir í bæjarstjórn en fyrir utan þá auðvitað Miðflokkinn sem sér á báti í öllum málum. Takk fyrir. Næsta tekur til máls bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti. Einmitt, af því að ég sit sem fulltrúi Mosfellsbæjar í stjórn Sorpu, þá undrast ég og reyndar samt hægt að undrast á algjöru ábyrgðarleysi í tali fulltrúa Miðflokksins í bæjarstjórn Mosfellsbæjar og það svo augljóst að hér ekki mikið innsæi eða upplýsingar sem að viðkomandi hefur til að geta tala með þessum hætti sem að tala hérna áðan. Þetta hefur alltaf legið fyrir að það þyrfti að laga gjaldskrár Sorpu. Við erum búin að ræða þessar breytingar hérna varðandi hvað við erum að fara að gera upp á Álfsnesi og það ekki vegna þess að önnur sveitarfélög hafa krafist þess. Það vegna þess að við, annað minnsta sveitarfélagið á höfuðborgarsvæðinu, höfum barist hér á hælónhakka við breytingar á því að nú sé nóg komið í Álfsnesi sem ekki í eigu okkar Mosfellinga, þetta land. Fulltrúan má skammast og rífast út í okkur fyrir að gera ekki nógu vel. En ég held samt sem áður að það hefur enginn sem hefur getað, eins og framkom hér í máli bæjarfulltrúa Ásgeirs og þakkar bæjarstjórinn fyrir það, en ég ætla nú að segja það, ég og bæjarstjóri höfum bæði barist á hæl og hnakka í þessu máli. Það sem ég eiginlega harma mest í varðandi þetta bréf og ég vil kannski segja það eins og fram hefur komið að sjálfsögðu hefur verið rætt við samtök atvinnulífsins og það var það fyrsta sem var gert og rætt á stjórnarfundi Sorpu. Það var að það alveg skýrt að það rætt við alla hagaðila og hagsmunaaðila sem koma að málinu. Þess vegna kom þetta bréf mjög svo óvart og þeir náttúrulega fengu, þetta náttúrulega mjög fjölmiðlavænt að koma einhver fyrirtæki og samtöku iðnaðarins og allir hérna eru ósáttir við Sorpu. Það sem ég kalla á sem ábyrgur íbúi og fyrir utan það vera í stjórn Sorpu og vera að reka hérna byggðasamlag og reka hérna bæjarfélag með þetta stóra urðunarstað í bakgarðinum hjá okkur að ég kalla bara eftir ábyrgð atvinnulífsins í umhverfismálum. Þetta öll ábyrgð atvinnulífsins? Að standa hér á torgi og góla það að það sé að vera að hækka gjaldskrána kannski einhverja 5 krónur? Hvurslags samfélag vill þetta fólk? Við erum að fara út í mikla breytingar og það hefur ekki verið hægt að gera það með neitt öðrum hætti og brennsla upp á 22 milljarða ekki að bjarga neinu. Það löngu búið að rekja það
að sveitarfélögin hér á höfuðborgarsvæðinu geti staðið á bakvið einhverja brennslu en vonandi eftir síðasta fund það eitthvað að færast nær því að það verða raunveruleika. En sveitarfélögin hafa hingað til greitt með atvinnulífinu í þessum málum og það sanngjarnt? Það sanngjörn meðhöndlun á skattfé almennings? Það sem Miðflokkurinn talar fyrir, að sveitarfélögin borgi með atvinnulífinu? Við höfum greitt með endurvinnslunni, við höfum greitt með þessum eigendum, einkaaðilum sem hafa rekið hér fyrirtæki sem hafa verið að meðhöndla gler og annað, hafa sveitarfélögin greitt niður með. Og það sanngjarnt? Ég segi nei og þess vegna þurfti fyrir löngu síðan að fara í þessar gjaldskrárbreytingar. Og þetta eru 5 krónur á hvert kíló að hvað þetta Og við erum að fara út í miklar breytingar í umhverfismálum á Íslandi og það nú bara tilskipanir að ofan sem segja okkur að gera það. Umhverfisstofnun vaktar okkur. Það ekkert við í Mosfellsbæ sem á klúður einhverju eða stjórn Sorpu. Og þetta kemur, ég verð nú samt að leiðrétta það, þetta varðar ekki gas- og jarðgerðarstöðina. Það bara annar lykill sem við erum að tala þarna. Gjaldskrárnar varða endurvinnslustöðvarnar og móttökustöðvarnar. Og það sem atvinnulífið að sturta ofan í gáma sem Sorpa að síðan að meðhöndla og síðan vera að mótmæla því að við séum að það kosti. Það kostar að meðhöndla úrgang út allan heim og það bara kominn tími til að atvinnulífið á Íslandi taki þátt í því. Og því meira sem flokkað, því ódýrara það og ég held að það sé einmitt standi núna upp á atvinnulífið að taka sig saman í andlitinu og vonandi verða það gert með góðu samtali að þeir fara að stuðla meiri og betri flokkun að því heimilin eru svo sannarlega að standa sig vel en það sem vantar upp á einmitt atvinnulífið og það búið að útskýra það líka í grænum gjaldskrám en því betur sem flokkað að því ódýrara það og það hvatning til atvinnulífsins að fara að flokka betur þá þarf atvinnulífið og atvinnurekendur að borga minna og við eigum ekki að standa hér og fara hér í manninum það, við erum bara að tala grafalvarlegt umhverfismál. Við erum með 85% af allri urðun á landinu og þessi víðfeðma landi, þar sem hefur verið leitað nótt og dag að nýjum urðunarstað, þar sem að sveitarfélögin geta bara afþakkað pent fyrir það að fá urðunarstað í bakgarðinn sinn, sem samt bara verið að tala urðun á óvirkum úrgangi. Sem allt annað mál heldur en urðun á lífrænum úrgangi sem einmitt kviknaði í vegna þess að málið hefur ekki verið leyst með þeim hætti sem að bara svo sanngjarnt sé að því að það þurfti að fara í þetta mál fyrir löngu síðan en það hefur einhvern veginn, fólk hefur haldið sér höndum vegna þess að það segja bara ekki í minn bakar og þetta ekki mitt mál. En það sem blasir við okkur eru logandi eldtungur hérna í Leirvogstungu bara sem á Álfsnesinu vegna þess að við erum ekki ábyrg, mér finnst bara ekki vera, það leitun að urðunarstað, við erum að fara af stað með aftur eftir að hagur fór að vankast, að gera breytingar á urðunarstaðum í Álfsnesi. Og það ekki vegna þess kannski að okkur Mosfellingum sé illa af Álfsnesi, það vegna þess að það bara krafa það. Og ég vísa því algjörlega á bug að við séum að sýna einhverja óráðsíu eða hver sem eða gera einhver mistök varðandi Álfsnesi. Við erum einfaldlega að greiða úr allt of stórum haug sem hefur tekið allt of langan tíma að leysa vegna þess að þetta hefur verið á ábyrgð örfárra sveitarfélaga hérna á höfuðborgarsvæðinu og ég kalla líka á aðkomu ríkisins að þessu máli og þannig að nú bara svo komið að við erum að fara í að greiða úr þessum málum og atvinnulífið verður að taka þátt í þessu með okkur. Og það það sem við erum að gera. Við erum að kalla atvinnulífið að borðinu og það var gert þarna í nóvember, það var útskýrt að við þyrftum að hækka gjaldskrár vegna þess að annað var bara ósanngjarnt. Það ósanngjarnt að skattborgarar eigi að greiða niður með atvinnulífinu varðandi meðhöndlun á gleri og steinefnum. Þess vegna þetta staðan og núna þarf og mér finnst þetta vera allavega í áttina að einhverju svona samfélagslegri ábyrgð varðandi umhverfismál og meðhöndlun úrgangs á höfuðborgarsvæðinu. Takk. Já.
Við heldum áfram með mældaskrána, það eru núna 2 mældarskrá og næstu tekur til máls bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti, takk fyrir og ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Í mínum huga þá þurfum við að halda hlutum aðskildum. Mér finnst það er búin að vera margar og miklar ræður og ágætar sumar. En við með ekki rugla öllu saman. Það sem ég allavega að tala hérna bara framsetningin á gjaldskráni og lestur bréfs frá samtökum iðnaðarins þar sem þeir kvarta undan framsetningunni og útskýringum á henni. Ég vil ekki blanda þessu saman við gæju, það er allt annar hlutur. Og ég vil ekki blanda þessu saman við það að við erum að taka okkur taki í þessum umhverfismálum meðal með henni og urðun og öllu þessu dóti sem fer fram. Það eru breyttar og nýjar aðferðir og auðvitað kosta þær, það er alveg klárt mál. En það leysir okkur samt ekki undan þeirri meginreglu að gjaldskrárnar séu kostnaðarmiðaðar. Það er að taka útgangspunkt í raunverulegan kostnað og svo framvegis og það þarf að ríkja sátt þetta. Þetta bara viðskiptavinir Sorpu sem við erum að tala og hver vill ekki hafa viðskiptavinina sína vel upplýsta og sátta þegar þeir koma til fyrirtækisins. Auðvitað vill Sorpa það, ég bara ekki nokkur vafi það. Þannig að það bara gott að heyra það sem að bæjarstjóri sagði okkur áðan, ef ég tók rétt eftir, eigendavettvangur myndi láta þetta til sín taka og það það sem ég að forseti að ítreka með minni bókun, það að menn setjist niður. Það ábyggilega mjög auðvelt í þessu flókna dæmi þarna í kringum Álfsnesið og urðunina og móttökustöðvarnar og allt þetta að það verði misskilningur. Það ábyggilega það auðveldast í heimi að það verði misskilningur þarna því að þetta bara mjög flókin starfsemi. Allavega svo flókin að ég hef ekki náð utanum hana held ég nema bara einhverju litlu leyti. Þess vegna bara mjög mikilvægt að menn setjist niður og standi ekki upp fyrir það einhver sátt, þannig að menn fari ekki út í samfélagið aftur ósáttir. Og ég minni náttúrulega líka á það að gjaldskrárnar snertu þetta bara íbúa okkar, fyrirtækin okkar, Mosfellsbæ sjálfan og svo framvegis. Og allir eru þá á sömu blaðsíðunni þarna að við eigum að rukka einn sannvirði en við verðum auðvitað að vera tilbúin til þess, eða það er að segja Sorpa verður að vera tilbúin til þess að sýna fram á hver sé raunkostnaður við hinn ýmsu verkefni sem þeir eru að gjaldtaka. Það bara þannig. En forseti, ég ágætur bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir sagði áðan, ef ég tók rétt eftir, við höfum greitt með gjaldskránni, við erum búin að vera niðurgreiða. Ég verð nú bara að segja að þetta kemur mér algjörlega óvart, ég hef ekki hugmynd þetta. Það bara búið að vera á almanna orði hér og almennt vitað að við höfum verið að niðurgreiða eitthvað fyrir fyrirtækin í landinu, á svæðin okkar. Ég hef ekki hugmynd það, ég hefði nú haldið að gjaldskráin eftir sem áður, að henni hefði verið stillt henni upp að hún myndi nokkurn veginn svona vera að tala í takt við raunkostnað. Þannig að þetta alveg nýtt fyrir mig að heyra það að við höfum verið að niðurgreiða eitthvað og það sé tími til komin að fyrirtækin borgi fyrir sig. Þau áttu náttúrulega alltaf að hafa borgað fyrir sig, þá ekki vera neitt nýtt að þau að fara að gera það núna. Þannig en ég ætla ekki, forseti, ég ekki til þess að afsaka samtök iðnaðarins eitt eða neitt fyrir að hafa hlaupið í blöðin eða einhver aðra framkomu þeirra, menn ekki skilja þetta þannig. Ég bara til þess að vekja athygli, eins og ég sagði áðan, á skrifum þeirra og á því sem að þeir segja sjálfur í bréfinu að þeim vanti þessar útskýringar. Og ég bara algjörlega fullviss það að stjórn Sorpu
Sorpu og framkvæmdastjóri og eigendavettvangurinn mun bara vinna að því bráðan bug núna að það verði gert og það verði sem sagt allavega rökstuðningurinn bara klár, þannig að við séum allavega eða Sorpa sé klár á því að hún verði ekki rassskellt fyrir eitthvað seinna og vonandi skilja þá viðmælendurnir það í þessu tilfelli Samtök iðnaðarins og hverjir aðrir sem að þurfa að beygja sig undir gjaldskrá Sorpu, vonandi verður bara sátt það. Þannig að þetta var nú það sem að ég vildi segja, forseti. Takk. Já, Kolbrún, það var beint spurningu til þín, þú ert reyndur að mældarskrá á eftir en þér stendur til boða að svara þá þessari spurningu bara einu og sér og síðan fær þú orðið aftur eftir Haraldi. Ég bara kýsa að fá bara orðið eftir því að... Allt í góðu. Þá höldum við þannig bara til haga og höldum áfram með mældarskrána. Haraldur Sverrisson, þú ert næstur að mældarskrá, gjörðu svo vel. Já, forseti. Sko, kannski fyrsta lagi það. Ég stend alveg við það sem ég sagði hér áðan, þess að gjaldskrárhækkanir eru af tvennum toga. Það er annars vegar vegna þess að það er verið að byggja gas- og jarðgerðarstöð og breyta meðhöndlun á úrgangi, breyta aðferðum með meðhöndlun úrgangs með miklu dýrara hætti heldur en var. Það er að segja að gas- og jarðgerðan í staðinn fyrir að grafa holu og moka yfir. Hin ástæðan er svo að það er verið að reikna betur út mismun á kostnaði við ýmsar framleiðslur eða kanala hjá Sorpu og aðlaga það að þeim kostnaði. Og það á örugglega við þetta gler og þennan stein, þessu steinefni, þau eru ekki að fara í gas- og jarðgerðarstöðina. Og þess vegna eru sumir kostnaðarliðir að hækka og sumir kostnaðarliðir að lækka. Vegna þess að það er verið að nýir stjórnendur eru að fara betur yfir þessa útreikninga og að aðlaga þá raunveruleikann. Þannig að þetta er þessum tvennum toga. Þess vegna er það held ég að mínum mati alveg rétt sem kom fram hjá bæjarfulltrúa Kolbrún og stjórnarmanni Sorpu áðan að hvað varðar þessi gler og steinefni þá hafa sveitarfélögin verið að niðurgreiða það til fyrirtækjanna. Vegna þess að það er ekki staðinn til kostnaði. En það má vera að einhverja aðrir liðir hafi einhverju leyti bætt það upp. Ég er svo sem ekki algjörlega upplýsingar um það er ekki alls að vera að lækka í einhverju tilfellum og einhverjum liðum. En í heilt tekið er gjaldskráin að hækka og fyrst og fremst þeir sem bera kostnaðaraukann af því eru sveitarfélögin. Hjá okkur er gjaldskrá okkar sveitarfélögin til Sorpu er að hækka rúm 30% milli ára, 2020 til 2021. Og það er vegna gas- og jarðgerðarstöðvarinnar. Það er vegna þess að úrgangurinn sem við erum að senda til Sorpu, til meðhöndlunar, hann er að fara þangað fyrst og fremst, í staðinn fyrir að urðan. Og það er dýrara. Ég get alveg tekið undir það hjá bæjarfulltrúa Stefán og Ómari að það sé rætt við Samtök iðnaðarins og Samtök atvinnulífsins og alla þessa sem að máli hafa komið. En sko, samkvæmt mínum upplýsingum og mjög skýrum útskýringum frá stjórnendur Sorpu, þá hafa þau samtöl átt sér stað. Og engar athugasemdir í þeim samtöl komið frá þeim aðilum. Þess vegna finnst mér dálítið sérkennilegt að bóka með þeim hætti að því sé eindregið beint til stjórnar og framkvæmdastjóra Sorpu að eiga samtöl og leggja fram þau gögn sem eigi vera til þess að Samtök iðnaðarins fyrir hönd aðildarfélaga sinna og fullnægjandi útskýringar og uppbyggingu nýrra gjaldskrár Sorpu. Eins og óskar eftir með bréfi samtakanna. Þannig er mínum að bara verið að segja, er bæjarfulltrúinn að segja að framkvæmdastjóri Sorpu og stjórnendur Sorpu sé að segja ósatt. Vegna þess að þeir hafa útskýrt þetta með þessum hætti. Og engar athugasemdir í þeirra eru í samtölum þá komið frá þessum ágætu Samtökum iðnaðarins. Þannig að ég geri bara athugasemdir við þessa bókun og þessum grundvelli. Hann stendur þá bæjarfulltrúinn bara við hana. En ég geri ráð fyrir þegar stjórn Sorpu sé ekki sammála því að það hafi ekki verið rætt við þessa aðila sem útskýrum ekki komið á framfæri. Það verður ekki einu sinni svarið verið að við erum ósammála. Það verður ekki einu sinni komið fram. Heldur kemur allt bara fram í blöðunum með þessi vitleysa og svo sent eitthvað bréf.
Þannig að ég gerir bara athugasemdir við svona aðferðafræði. Og sama hátt gerir ég athugasemdir við það að við þá skoðun bæjarfulltrúa, okkur sem það nú að þetta sé með þessum hætti og ég er ekki sammála þessari bókun. Það er að segja hvernig hún er framsett og þeirri meiningu sem í henni stendur. Ekki frekar sammála því sem kom fram í máli Sveins Óskars Sigurðssonar hér áðan. Þannig að reyndar ennþá meira ósammála því heldur en þessu. En það nú önnur saga. En þetta var það sem ég vildi segja núna. Já, aðeins hérna fundaformið, það liggja fyrir 2 bókanir fyrir fundinn. Annars vegar frá L-lista, bæjarfulltrúa L-lista og hins vegar frá bæjarfulltrúa M-lista. Og ég hef þann hátinn á að lesa þær þegar allir umræði er lokið, búið að hérna ljúka umræðunum. En við þurfum semst að ljúka umræðunum og höldum hér áfram. Kolbrún er hér að mældaskráni næst og talar hér í seinna skiptið og Stefán Ómar, þú ert búinn að tala tvisvar, Stefán Ómar. Forseti, ég lagði fram bókun og hún varð umfjöllunarefni bæjarstjóra og ég vil fá að bregðast við því með örfáum orðum. Já, það er alveg sjónarmið. Ég ætla að taka afstöðu til þess á eftir, en ég ætla að gefa næst Kolbrúnu Þorsteinsdóttur orðið. Já, takk forseti. Sko ástæðan fyrir því og svo ég svari nú Stefán Ómari bæjarfulltrúa L-listans að ég sé að fara og ruggla einhverju saman. Mér finnst rosalega mikið talað hér niður til fólks varðandi einhvern ruggling og endalausar útskýringar og þessi bókur er náttúrulega bara mjög svona niðrandi bókstaflega, finnst mér bara líka fyrir þetta starf Sorpu en þetta kann að vera skoðanir bæjarfulltrúans og þá get ég náttúrulega ekki breytt því en að það er engin rugglingur hér í gangi, ég var bara einfaldlega að svara þeim málflutningi fulltrúa M-listans hér áðan og það kannski kallar á ákveðin ruggling, ég skal ekki segja. En mikil ósköp að það skuli ekki að sjálfsögðu er búið að tala við fulltrúa atvinnulífsins og ég vil bara meina það líka að það er ákveðin pólitík bara hér í gangi. Fólk hlýtur bara átt þessu á því. Ef að fólk vill taka eitthvað samtal, þá gerir það á einhverjum svona heilbrigðari vettvangi en á forsíðum blaðanna. Og ef fólk vill tala eitthvað frekar og fá okkur frekar útskýringar og ég líka, þá hlýtur það að vera að gerast á einhverjum öðrum vettvangi en í fjölmiðlum. En það er náttúrulega mjög alltaf vænt og skemmtilegt að æpa á Sorpu í fjölmiðlum. En hafi verið eitthvað svona önnur meining á bak við það annað en að þyrla upp einhverju riki og þá hefur þeim greinilega tekist það, þeim ágætu aðilum sem skrifuðu þetta bréf. En varðandi gjaldskrárnar, auðvitað eru þær flokknar, þetta eru margir flokkar og það er verið að reyna að gera þetta alveg eins útskýra þetta eins vel og mögulegt er og ég held að þeir viðskiptavinir viðskiptavinir Sorpu, þeir fá að sjálfsögðu allar útskýringar og allar breytingar algjörlega klippt og skorið það hvernig þetta er, hvernig þetta liggur allt saman fyrir. Og þannig að það er allur rökstuðningur algjörlega klár og hvað varðar, og ég tek undir orð bara Önnu Sigríðar hér áðan að ég held að fólk bara skilji það sem það vill skilja. En þannig að þetta kom okkur öllum mjög svo óvart vegna þess í stjórn Sorpu vegna þess að það var búið að ræða við aðila samtaka iðnaðarins og þannig að þetta var mjög undrandi við vorum mjög undrandi við þetta en ég veit ekki hvað er hægt að tala þetta málum ekki lengur því að þetta er mikil pólitík og það er búið að þrasa þetta fram og tilbaka þennan urðunarstað í Álfsnesi og hver að standa sig vel og hver að standa sig illa. Þannig að ég vil samt segja það að inn í stjórn Sorpu er ekki mikil pólitík. Inn í stjórn Sorpu er einfaldlega verið að leysa verkefni og það er alveg sama í hvaða flokki fólk er og úr hvaða sveitarfélögum fólk kemur. Þannig að fá svona bréf síðan inn svona til að þyrla einhverju upp, ég ætla bara, og eins og fram koma, þetta mál náttúrulega mun vera tekið fyrir á
á eigendavettvangi og þessum aðilum náttúrulega bara svarað og eflaust kallaðir til fundar aftur og kannski þurfa þeir að fá einhverja skákkennslu, ég veit það ekki, en að bara þurfa að fá einhver að hlusta á okkur rök þetta og þetta í mínum huga allavega þetta ekki mjög flókið vegna þess að hér þarf fólk bara að taka saman höndum það að hvernig við ætlum að hátta úrgangsmálum á höfuðborgarsvæðinu. En enn og aftur þetta snýst náttúrulega gjaldskrár eins og bæjarfulltrúi Stefán Ómar var að tala hérna áðan og benti mér á, takk fyrir útskýringuna Stefán, að hér snýst þetta bara gjaldskrárnar. Og þetta sannarlega það og þær eru sannarlega flóknar. En þetta bréf ekki til þess fallið að gera neitt annað en að fá pólitíkina til að tæta þetta í sig og rífast þetta. Á meðan við erum að reyna að greiða úr þessi stóra verkefni og leysa þetta stóra verkefni sem urðunarstaðurinn á Álfsnesi og þessar miklu breytingar sem við höfum farið í og erum að fara í gegnum núna með tilheyrandi bara alls konar verkefnum, hliðarverkefnum sem það þýddi eins og seinkun á byggingu gasverkjarastöðvar sem jók kostnaðinn töluvert og það að stjórnin hafi ekki fengið almennilegar upplýsingar í langan tíma og ýmislegt annað, þá erum við að greiða úr þeirri flækju mjög vel núna og það var komið að því næst að fara að kafa ofan í gjaldskrárnar og sjá hvort einhvers staðar hvort við værum að gera sannarlega rétt þar. Og það kom þá í ljós að það þurfti að hækka ýmislegt og það var líka ýmislegt sem lækkaði. En það enginn að tala það hér, hvað lækkar. Þannig mín óska staða og svona framtíðarsýn svo að einmitt sveitarfélögin og íbúarnir og atvinnulífið taki höndum saman hér á höfuðborgarsvæðinu og við náum okkur einhverju samkomulagi það hvernig þessu verður háttað til framtíðar. Og það gerum við ekki með svona leik eins og þetta bréf hafi verið sent til, eða fjölmiðlar, ekki seltalega bréfið, en fjölmiðla, þetta hafa farið í fjölmiðla og með að menn sé ósáttir, þá koma þeir auðvitað til stjórnenda Sorpu og ræða það og úr því verið leyst. Og það hefur aldrei verið lokað á þann möguleika að ræða við þessa menn ef þeir vilja koma á borðinu og tala við stjórnendur Sorpu, að þá það allt saman galopið að sjálfsögðu. En við höfum allavega og sjáum það og þess vegna samþykkti stjórn Sorpu þessar gjaldskrárbreytingar vegna þess að þær voru nauðsynlegar, vegna þess að urðunar- og umhverfismálin á höfuðborgarsvæðinu kosta. Og svo í svari spurningu Stefáns Ómars varðandi niðurgreiðsluna að þá náttúrulega hefur þessi málaflokkur verið hressilega niðurgreiddur eins og við vitum. Og þar með þessi meðhöndlun glers og steinefna og þau fyrirtæki sem hafa meðhöndlað það, hafa notið góðs af því. Og nú stoppar það og þið sjáu að fólk ekki ánægt með það. Þannig að ég vonandi bara að þegar að málið og þetta bréf fer fyrir eigendavettvang og aftur væntanlega vísa til stjórnar Sorpu og til nýs framkvæmdastjóra Sorpu, að þá eru menn að sjálfsögðu kallaðir að borðinu til frekari umræðna. Svo ekki komið til einhverja kasta pólitíkurinnar í að rífa þetta í sig. Takk fyrir. Já, forseti að það aðeins að taka til máls og svona tjá sig það hvernig hann hugsa sér þetta hérna í áframhaldinu. Það reyndar enginn að mældarskrá en Stefán Ómar var búinn að biðja orðið áðan. Það liggja fyrir 2 bókanir. Annars vegar frá bæjarfulltrúa M-lista og síðan frá L-lista sem forseti mun lesa. Það var verið að vísa í bókun bæjarfulltrúa Stefáns Ómars áðan og forseti telur rétt, hann búinn að tala tvisvar í ljósi þess að það verið að vísa í bókun áðan að hann fái þá að bregðast við því þegar forseti hefur lesið bókunina. Ég mun fyrst lesa bókun M-lista og síðan bókun L-lista. En áður en kemur því þá vil ég gefa orðið laust. Það eins og maður segir á góður íslensku síðasti séns. Þá að það við bæjarfulltrúa sem hafa ekki talað til þess sinnum. Ef einhver vill nýta tækifærið því að eftir ég les bókanirnar þá búið að loka mældarskrá með þessari undantekningu sem ég forseti gerir núna í sambandi við bæjarfulltrúa Stefán Ómar. Síðan auðvitað eftir að báða bókanirnar hafa verið lesnar upp að forseta þá auðvitað hægt að
taka fundarhlé eða koma með það sem heitir gaggbókun. Og það búið þegar búið ósk eftir fundarhlé, en fyrst ætla ég að lesa bókanirnar. Þær eru ekki verið lesnar upp í heyranda hljóði, eru hérna inn á spjallinu og búin að vera dálítinn tíma. Það hérna, fyrst les ég seinni bókun, M-lista, lagfærð bókun. Hún er svoleiðandi. Fulltrúi Miðflokksins tekur undir áhyggjur Samtaka iðnaðarins hvað hækkun á gjaldskrá Sorpu varðar, svo nemi 100% hækkun á einstaka liðum hennar. Miðflokkurinn kallar eftir því að stjórn Sorpu taki þá ábyrgð sem henni ber og víki. Þetta var bókun frá bæjarfulltrúa M-lista. Síðan kemur hér bókun bæjarfulltrúa Vina Mosfellsbæjar. Hún er svohljóðandi: því eindregið beint til stjórnar og framkvæmdastjóra Sorpu að eiga samtöl og leggja fram öll þau gögn sem megi verða til þess að Samtök iðnaðarins fyrir hönd aðildarfélaga sinna fái fullnægjandi útskýringar og uppbyggingu nýrra gjaldskrár Sorpu eins og óskað er eftir í bréfi samtakana frá 20. desember 2020. Undir þetta skrifa Stefán Ómar Jónsson og ég ætla að gefa Stefán Ómar Jónssoni orðið í ljósi þess að það var verið að vísa í þessa bókun áður en hann var lesin upp. Þannig þú bregðist við þeim ummælum sem að þar birtust, Stefán Ómar, og að því að þú ert að tala semst í þriðja skiptið og þetta er semst undantekning sem forsetinn gerir. Eftir að hann hefur lokið máli sínu munum við gera fundarhlé vegna þess að það hefur þegar verið óskað eftir því. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti, takk fyrir og takk fyrir sérstaklega að leyfa mér að koma að vegna þess, já, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég veit ekki betur til þess en að ég hafi bara í öllum málflutningi mínum hérna verið málefnalegur og reynt það. Ég hef bara tæft á þeim staðreyndum sem koma fram í bréfi SÍ og hvart til þess að þeim verði, sem sagt, það verði tekin upp díalógur og þeim svarað. Og þess vegna undrast ég það að ég sé sem sagt, gerður á blóraböggli í ummælum út af þessari bókun minni. Og núna seinast hjá bæjarfulltrúa Kolbrúnu sem segir að bókunin sé niðrandi. Ég bara forseti með fullri virðingu fyrir allt og öllum. Í hverju er niðrunin fólkin? Ég er bara að tæpa þarna í bókuninni málefnalega á því sem kemur fram í bréfinu og ég er að hvetja til lausna. Og ef að það er niðrandi, já, þá veit ég ekki hvað. En takk fyrir forseti. Já, og það hefur verið óskað eftir fundarhlé áður en við lokum þessu máli og við gerum fundarhlé ágætu bæjarfulltrúar. Við hefjum þá fund að nýju og erum að ræða hér fundargerð bæjarráðs. Þriðja og síðustu fundargerð bæjarráðs sem verður til umfjöllunar á þessum fundi. Fundur 7. janúar síðastliðinn. Erindi frá Samtökum iðnaðarins vegna hækkunar gjaldskrár Sorpu. Það er búið að lesa upp 2 bókanir, annars var frá M-lista. Og nú mun forseti lesa bókun þetta mál frá bæjarfulltrúum D- og V-lista. Hún er svohljóðandi: samtal breytingar á gjaldskrám Sorpu hefur þegar farið fram á milli stjórnenda Sorpu og Samtaka iðnaðarins og forsendur á breytingum á gjaldskrám útskýrðar. Það er miður að það hafi leitt til þess að Samtök iðnaðarins hafi kosið að svara þeim samskiptum í fjölmiðlum. Erindinu er beint til eigendavettvangs Sorpu og verður væntanlega rætt þar í framhaldinu. Þetta var bókun D- og V-lista og verður þar hér til bókar og þá lítur forseti svo á að þetta sé mál sé og söguna á þessum fundi. Ég ætla að vera með gaggbókun. Gaggbókun, já. Það verður óskað eftir að Ég legg þá til að við tökum fundarhlé, ég nenni ekki að bíða hérna fyrir framann. Já, það sé ágætt að hérna, hún er reynda komin hérna gaggbókunin. Gaggbókunin er svona sem forseti lest á núna, gaggbókun M-lista í þessu tiltekna máli. Hér rengir meirihlutinn í Mosfellsbæ erindi frá Samtökum iðnaðarins. Einnig hafa fulltrúar meirihlutans ráðist á samtökin að ósekju.
Þetta verklag óásættanlegt. Fulltrúi Miðflokksins í Mosfellsbæ minnir annars á fyrri bókanir sínar lúta að málefnum Sorpu. Þetta var bókun frá bæjarfulltrúa M-lista fyrsta málið á dagskrá bæjarráðs. Vilur forseti ástæða til þess að svara þessari bókun? Já, það getur hver sem nú geta menn bara tjá sig bók í bókunum því að umræðum lokið. Það ekki hægt að ræða bókanirnar sem slíkar. Það að því að umræðum lokið eins og ég tók fram. Þá óska ég eftir fundarhlé. Það rétt að gaggbóka. Óska ég eftir fundarhlé. Já, það óskað eftir fundarhlé. Það í þessum gír. Og við tökum fundarhlé. Já, við hefjum þá fund að nýju og það sem liggur fyrir að ræða hér eða öllu heldur lesa eina bókun í sambandi við fyrsta mál á fundi bæjarráðs Mosfellsbæjar frá 7. janúar 2021. Erindi SI vegna hækkunar gjalds á Sorpu. Það hér bókun frá G og V-lista sem forseti vil nú lesa. Það er rangt sem framkemur í bókun M-lista að í bókun meirihluta bæjarstjórnar sé verið að rengja erindi SI og verið sé að ráðast á samtökin og ósekju. Þar einfaldlega bent á staðreyndir málsins sem að samtal gjaldskrárbreytingar hefur þegar farið fram milli SI og forsvarsmenna Sorpu. Þetta var bókunin frá D og V-lista og verður farið í fundargerð og forseti lítur þá svo á að þetta mál sé afgreitt á þessum fundi. Þarna voru nú 14 mál á þessum ágæta fundi og tveimur málum að fresta ef ég skil það rétt, en forseti gefur nú orðið laust hinn málin. Og eins og bæjarfulltrúar sjá, þá hefur forseti beðið sjálfur orðið sem almennur bæjarfulltrúi og það snýst 11. mál á dagskrá sem að mér langar að tjá mig aðeins sem bæjarfulltrúi V-lista. 11. máli þannig kynnt í fundargerðinni, frumvarp til laga, fundarboðinu fyrirgeði, frumvarp til laga hálendisþjóðgarð, beiðni umsögn 1. febrúar næstkomandi. Við þekkjum þetta nú hérna bæjarfulltrúar, við fáum mjög oft svona erindi og oftast það nú ekki neins sameiginleg umsögn. En mér langar nú að bara ræða þetta mál aðeins hér á þessum fundi. Ég bókaði á þessum bæjarráðsfundi en aðeins almennt þetta frumvarp, mér langar að tjá mig það. Það mjög stórt í blaðsíðutali, það 44 blaðsíður með greinargerðinni og snertir marga ferkílómetra, marga stóra hluta af Íslandi. Mjög miklir hagsmunir í húfi og það vita mál að þetta snertir mjög marga og bara mjög eðlilegt að sé mikil umræða þetta í sveitarstjórnum. Þau hafa verið að tjá sig mjög mikið hérna vítt og breitt landið, sveitarstjórnir. Það svolítið sérstakt að ein sveitarstjórn, þannig að nágrannar okkar hérna austan Mosfellsbæði sá ástæðu til að dreifa sinni niðurstöðum, ef ég skildi það rétt, á sveitarstjórnum allt land. En við getum auðvitað sagt hér í Mosfellsbænum að þetta snert okkur ekki af því að þetta ekki okkar landsvæði, en ég lít nú miklu víðar á þetta. Ég held að þetta snert okkur öll og ekki bara Íslendinga, þetta miklu starra, þetta gífurlega yfirlýsingar eða ef þetta gengur allt í gegn sem ég bind vonir við, mikil breyting. Hvað þýðir það að friðlýsa hálendisþjóðgarð og stofnan?
það þýðir öðruvísi landnotkun, það hefur verið svolítið lenska það þýðir það má ekki gera neitt og allt bannað og menn hafa svolítið farið í þá umræðu að þetta sé bákn og ríkisbákn og ríki verði með nefinir í öllum umferð hálendið. Þannig skil ég það ekki, en auðvitað mikið starfsemi í kringum hálendisþjóðgarð sem að næri yfir stóran hluta landsins. Og það svo langt í frá að það sé eitthvað allt bannað. Það einmitt ferðafrelsin auðvitað ekki allt leyfilegt. Það verður til dæmis tekið á utanvegaakstri ef þetta gengur í gegn. Það leyft að spjóta hreindýr áfram, sem maður bara nefni eitthvað. Það leyft að kemur bara fram í frumvarpinu, það leyft að beita sauðfé á hálendinu. En þetta nú í stjórnarsáttmála núverandi ríkisstjórnar og ég ætla að fá hér bara undir lok máls míns að fá að endurtaka þá bókun sem ég las upp á fundi bæjarráðs. Hún var svohljóðandi: Áheyrnarfulltrúi vaflista í bæjarráði Mosfellsbæjar fagnar frumvarpi umhverfis- og auðlindaráðherra þjóðgarð á hálendi Íslands sem núna í þinglegri meðferð. Frumvarpið lagt fram í samræmi við sáttmála ríkisstjórnarinnar en það segir orðrétt, tilvitnun hefst, stofnaður verður þjóðgarður á miðhálendinu. Tilvitnun lýkur. Með stofnun hálendisþjóðgarðs munu ósnortin og ómetaleg víðerni njóta tilhlýðilegra verndar og virðingar. Umferð hálendið verður stýrt með skipulögðum hætti, aðgengi verður bætt og fræðsla og rannsóknir það efldar. Það viðbúið eðlilegt að gera þurfi einhverjar breytingar á svo viðamiklu frumvarpi. Það snertir drjúgan hluta landsins með aðgerrandi hætti og hér eiga margir hagsmuna að gæta. Frumvarpið stórt talið í blaðsíðum og ferkílómetrum, en það líka stórt í hugsun. Hér horft til langrar framtíðar og með stofnun hálendisþjóðgarðs mun Ísland stíga tímamótaskref í náttúruvernd og senda sterk skilaboð til umheimsins og framtíðarinnar. Því tel ég afar mikilvægt að málið verði til lykta leitt á þessu kjörtímabili. Eins og ég gat áðan þetta endurtekning á bókun minni í bæjarráði. Ég er ekki að leggja þetta fram sem bókun hérna núna, hún búin, en ég vil nú opna umræður eða mældarskrá um þetta. Nú þegar komin bókun frá bæjarfulltrúa M-lista og áður en að forseti lesa hana upp þá vil ég gefa orðið laust að venju að við klárum umræðuna. Þessi upplestur á bókun var nokkuð konar endurtekið efni. Fannst ástæða til þess að endurtaka það sem ég sagði, en er ekki að leggja það fram sem bókun núna. Þannig að ég gef orðið laust þetta ágæta mál. Þetta 11. mál á dagskrá og heitir frumvarp til laga hálendisþjóðgarð, beiðni umsögn fyrir 1. febrúar næstkomandi. En það er einn bæjarfulltrúi sem hefur beðið orðið og það er komin bókun hér sem ég mun lesa í lokin frá bæjarfulltrúa M-lista. En Kolbrún Þorsteinsdóttir hefur beðið orðið og ætla að gefa henni orðið. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti. Ég vil bara segja að ég tek undir hvert orð sem forseti segir. Styð þetta mál og er það bara mín persónulega og einlega skoðun á þessu máli, hvað sem lítur að einhverju öðru, þá varðar þetta verndun náttúru og þetta er einn stærsti þjóðgarður í allavega í Evrópu og það er náttúrulega bara þannig að þjóðgarðar út allt og mér dettur nú í hug bara myndin Hringfarinn sem ég nú búin að fylgjast mjög vel með og hef ákaflega áhugaverð þáttur hjón á 70-aldri á mótorhjóli á ferðum Ameríku og þá fóru þau nú onni í þjóðgarðinn á fætur öðrum og það sýndi bara hvað bara allt svona ábyrgð
stjórnvalda mikil, hvað var þegar kemur að verndun umhverfisins og náttúrunnar. Þannig að ég bara styð þetta og vildi bara lýsa skoðun mín á þessu og ég styð forseta í hans málflutningi. Takk fyrir. Já, orðið laust. Það virðist enginn taka til máls frekar. Hérna, mér langar þó rétt að segja örfá. Nú, ég setti inn hana. Jú, ásakið. Jú, það hérna Anna Sigríður Gunnudóttir. Gjörðu svo vel. Já, takk. Bara örfá orðum þetta. Ég held að það að stofna þjóðgarð á hálendinu sé afskaplega nauðsynlegt í raun og veru og gott mál fyrir okkur og í raun og veru fyrir og ekki bara fyrir okkur, fyrir framtíðin og bara fyrir veröldina held ég. En það veldur mér bara áhyggjum að ég ansi hrædd að þetta höfuðmál Vinstri grænna í núverandi ríkisstjórnarsamstarfi sé andanna fætt því miður. Þess að það svo mikil andstæða við það hjá samstarfsmönnum þeirra. En vonandi hef ég rangt fyrir mér í því en einhvern veginn þá hef ég þá tilfinningu sem slæmt því eins og ég segi þetta eitt stærsta máli sem VG fór með inn í þessa ríkisstjórn en það breytir því ekki að málið gott og kannski finna þeir einhvern tímann betri félaga til þess að koma í gegn svona þjóðþrifamálum. Takk. Já, Haraldur Sverrisson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Já, forseti, fyrst að menn eru komin í þennan gírinn, þá verður maður nú eiginlega að taka til máls, Það einfaldlega þannig, bæjarfulltrúi Anna Sigríður, að það stendur í stjórnarsáttmála að það eigi að stofna þjóðgarð á miðhálendinu eins og kemur fram í bókun forseta bæjarstjórnar í bæjarráði. Það engin ágreiningur það samkvæmt formanni míns flokks sem ég í og félagi í að gera það mál. Það eins og ágreiningur einhverju leyti aðferðafræðin eða orðalag í frumvarpinu. Ég alveg sannfærður það að menn munu ná niðurstöðum það hvernig hægt orðað það með einhverjum hætti þannig að allir séu sammála það. Þannig ég held ég verði að hryggja þeim með því Anna Sigríður að þessir flokkar getur nú alveg áfram unnið saman hér eftir sem hingað til og þurfi ekkert á samfylkinguna halda í því. Svo skora ég að forseta bæjarstjórnar að endurtaka bókun sína frá bæjarráði fyrst að það búið að fara að bóka þetta hér í þannig að hún birtist hérna í fundargerð bæjarstjórnar. Já, það ég forseti var reyndar búinn að biðja orðið aftur og síðan Anna Sigríður aftur. Bara í sambandi við stjórnunarmálin, svo ég vitni nú beint í frumvarpið. Það 11 fulltrúar og það 6 fulltrúar, það meirihlutinn eru fulltrúar frá sveitarfélögum eftir rekstrarsvæðin. Það ekki eins og þetta sé eitthvað fyrirhugað eitthvað bákn í Reykjavík eða hvar sem það yrði. En auðvitað verður skrifstofu haldið í kringum þetta. Inn í þetta fellur við líka Vatnajökulsþjóðgarður sem nú þegar heilmikið svæði eins og við þekkjum, stærsti jökull í Evrópu og meira til. Annað vil ég nefna líka með mannvirki sem á hálendinu. Menn segja að það má ekkert virkja lengur, það ekki rétt. Það einmitt talað það þarna með nytjaréttinn. Það hins vegar háð ákveðnum skilyrðum, það hægt að virkja til svona heimanota þeirra sem að stjórna þjóðgarðinum og svo eru slatta virkjunum innan þjóðgarðsins, ekki gleyma því, og það ekki einsdæmi. Þannig að þetta nú ekki alveg svart og hvítt og bara lokum með umferðina. Þarna, gott fólk, erum við að ná stjórn á því sem að perla landsins, hjarta landsins eins og sumir segja. Þetta ekki miðstýring, ekki afskipti af almenningi, þetta einmitt til þess að við getum notið þetta saman við og gestir okkar ókomna tíð, en ekki þannig að allir mega gera allt, því að það erfitt að stjórna, eða hvað maður segja, betra að stjórna þegar að
eitthvað skikk á þessu og þá verður betra aðgengi og meiri umferð og meiri fræðsla og meiri rannsóknir. Þannig að allt sem mælir með þessu. Allt sem mælir með þessu. Þá er ég búinn að tala hérna í seinna skiptið en skulum klára mælendaskránna áður en les upp bókun frá bæjarfulltrúa Miðflokksins. Anna Sigríður Guðnadóttir, þú varst búin að biðja orðið. Já, bara, ég ætla ekki að endurtaka, bara ég styð þetta máli, en ég skil þá ekki hérna, fyrst ég vakti þessi viðbrögð hjá oddvita sjálfstæðismanna, akkur þeir eru bara með félagar sem í Vinstri grænum á þessari bókun, en hérna, annað ætla ég nú ekki að segja. Takk. Já, fleiri hafa nú ekki kvatt til hljóðs og þá lítur forseti svo á að þetta sé mál sé rætt, en það liggur hér og mælendaskrá er lokað. En það liggur hér fyrir bókun hérna, ég tek þessa seinni hérna sem komin á spjallið, leiðrétt bókun. Hún er svohljóðandi: þessi áform stefna umferðarrétti almennings hálendi Íslands í voða. Það er miður og jafnframt verið að stefna að því að færa vald og dreifðu fyrirkomulagi miðstýrt. Það að VG leiði slík áform í anda vinstrimanna en að það sé gert ásamt Framsókn og Sjálfstæðisflokki eitthvað átt að vera væntanlega, eitthvað nýtt og í raun stórundarlegt. Já, heyrðu, hérna er nú komið tvö nöfn hérna og eftir önnur Sigríði, yfirsást mér þetta, voru þið búin að biðja orðið áður en ég las upp bókunina? Nei, sko samkvæmt reglum sem ég er svolítið harður á, forseti svolítið harður á, bókun eru loka orðin. Það er ekki hægt að ræða bókanir, það er ekki hægt að ræða málið, mælendaskrá er lokað eins og ég held ég hef sagt áðan. Það sem er hægt að gera er nú er ég búinn að lesa þessa einu bókun, það er auðvitað hægt að gaggbóka, það er hægt að biðja fundarhlé og það er hægt að gera það er ekki að gera grein fyrir atkvæði sínu því það er ekki verið að greiða atkvæði og Ég vildi bara minnast á leiðréttinguna. Já, hún er komin inn eða ekki? Ég ætla að senda hann á ritara, það er einu sem ég ætla að nefna. Já, þú gerir það bara ég forseti lítið svo á að þetta mál sé rætt að sinni og ljúki með þessari bókum frá M-lista. Já. Og síðan náttúrulega eins og til málsins að stofna þetta settinga til umsagnar og það gerist oft hjá okkur og það er fyrir 1. febrúar sem að fresturinn til að tjá sig það mál rennur út. Þá erum við búin að taka hálendi hér fyrir og þá gefur forseti orðulaust öll hin málin sem við höfum ekki rætt. Smá umþóttuna tíma núna. 14 mála dagskrá, ekki 2 frestaði maður rétt. Búin að ræða 2. Stefán Ómar, varst þú að biðja orðið núna? Já, takk. Já, þannig að við erum hérna, rýnum í spjallið, þá komið, höldum áfram með fundinn og það er bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson sem fær orðið eitthvert annað mál. Gjörðu svo vel. Takk fyrir forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Hérna það er mál 3.5 forseti, ég vildi bara sem sagt að það kemur fram að ég verið skráður af fundi. Ég mun ekki sem sagt taka þátt í þessar atkvæðagreiðslu, þannig að hún verður að vera undanskilin. Og ég vík að fundi sem sagt aftur við afgreiðslu þessa máls númer 3.5. Ritara þá færa það til bókunar aftur. Já, ekki þá rétt á hefðin þannig bæjarfulltrúi Stefán Ómar að þú víkur að fundi ef einhver óskar að ræða það? Jú. En ég greiði náttúrulega ekki, ég tek ekki afstöðu til málsins heldur, sko. Þú tekur ekki þátt í atkvæðagreiðslunni? Nei. Þá munum við greiða sérstaka atkvæðagreiðslu atkvæði það, ekki satt? Já, og ég er bara fjarverandi þá, sko. Já. Já, er það ekki? Það er það sem ég er að velta fyrir mér, sko. Já. Það sem þú ert að velta fyrir
Já, þetta er snúið í þessum rafræna heimi hérna. En hérna, það er bara, ég tek ekki þátt í atkvæðagreiðslunni, það er bara bókað, veist. Já, ég skil. Það er þá sérstaklega atkvæðið það, en enginn hefur hvað sér hljóðs neitt af þessum málum sem standa hér til boða og þá lítur forseti svo á að málinu sé, veitum eitthvað fór nú þarna, já, Sveinn Óskar Sigurðsson hefur bauðið orðið. Þú ferði í biðherbergi á eftir Stefán Ómar bæjarfulltrúi, kemur fram í spjallinu. Heyrðu, en hérna, það er bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjör svo vel, Sveinn Óskar. Já, þakka þér forseti, ég er að boða bókun við 3.10, frumvarp til laga kosningalög og ég ætla að senda það bara núna. Já, það er engin beðið orðið þar, þannig að það er það bara bókun, það er bara beint í bókunina, ég skil það þannig. Þú vilt ekki ræða það mál eða þannig, en allavega þá bara förum við beint í bókunina og er hún tilbúin núna? Viltu taka, Óskar eftir fundalíði? Það er ágætt að taka fundalíði ef það er eitthvað. Já, taka bara smá fundalíði. Já, tökum smá fundalíði, meðan að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar klárar hérna bókunina. Eftir það mun ég gefa allra síðasta það. Ég hef það fund á nýju og það liggur fyrir hér bókun frá bæjarfulltrúa M-lista. Það er 10. mál í fundargerð bæjarráðs sem hét frumvarp til laga kosningalög, beiðni umsögn. En bókun bæjarfulltrúa M-lista er svohljóðandi. Með þessu frumvarpi hefur vinstrimönnum meðal annars VG, Samfylkingu, Pírötum ásamt fleirum tekist að koma í frumvarp þetta áform póstkosningu sem yrði afturför enda tíðkast slíkt án þess að vottar séu í viðurvist við afgreiðslu atkvæða eða atkvæðis greiddi í sendiráðum og ræðisskrifstofum. Nýlega kosningar í Bandaríkjunum og úrslit þar hafa verið mikið til umfjöllunar en þar hefur meðal annars verið deilt gild atkvæði. Séu áform vinstrimanna á Íslandi að koma slíku fyrirkomulagi á hér á landi samfara ágreiningsmálum kosningar og úrslit þeirra er vá fyrir dyrum. Því ber að gæta mjög að þessu frumvarpi og óstöðugum nýjungum innan gæsalappa sem í því eru fólgnar og ógna beinlínis lýðræðinu sem stendur nú þegar traustum fótum á Íslandi umfram mörg önnur lönd. Þetta var bókun vegna 10. máls í fundargerð bæjarráðs. Hún fer inn í fundargerð fundarins að sjálfsögðu. Nú er komið að atkvæðagreiðslu. Og hún er tvíþætt að þessu sinni. Við greiðum sérstaklega atkvæði 5. mál og hann mun víkja hér að fundi einn bæjarfulltrúi og það verður fært til bókar. Það er bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson sem vék að fundi bæjarráðs líka þegar þetta mál var til atkvæðagreiðslu, var til umræðu. Og hann er kominn að fundinum og þá var það þannig að við greiðum fyrst atkvæði þetta mál þarna svo bara sé á hreinu. Það var í fundargerð bæjarráðs samþykkti bæjarráð með 3 atkvæðum vísa erindinu vegna kirkjugarðanna til umsagnar framkvæmdastjóra umhverfissviðs. Þeir sem að samþykkja það eru bænir að segja já. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Og ég held að þessi loki núna. Og við bíðum eftir talningu. Það vantar 1 atkvæði. Það er ekki atkvæði á bæjarfulltrúa. Fyrirgefðu forseti. Ég biðst afsökunar. Ég datt aðeins bara úr samhenginu hvað erum við að greiða atkvæði. Við erum að greiða eingöngu 5. mál þar sem að Stefán Ómar vék að fundi. Já, kirkjugarðurinn. Kirkjugarður Lágafellskirkju og greiðslur kostnaðar vegna stígagerðar. Biðst afsökunar á að hafa dottið út.
Þú átt eftir að greiða atkvæði annars fyrir. Já, þá sýnist mér þetta sé 8-0, segir ritarinn, og það verður fært til bókar. Og þá bjóðum við velkomin aftur inn á fundinn bæjarfulltrúa Stefán Ómar og greiðum næst atkvæði fundargerðina í heild sinni. Stefán Ómar kominn þarna. Það kominn aftur Stefán Ómar. Við erum þá greiða það atkvæði öll hin málin. Afgreiðslu í öllum hinum málunum nema 5. máli. Þessi staðfesta fundargerðina eins og einstök mál eru bennir að tjá sig með jái. Svo er líka hægt að segja já, nei og setja hjá. Hrúast hérna í nöfnin, atkvæðin. Ekki öll komin. Talning stendur yfir. 9-0. Þá er þessi fundargerð lokið. Nú er klukkan að vera 9 ágætu bæjarfulltrúar. Það er töluvert mikið eftir frá fundargerði frá nefndum og síðan mjög margar til kynningar sem taka reynda stuttan tíma. Já, það er spurning hvort við tökum stuttar frímínútur. Það er ekki vel þegið. Bara stuttar. Þýðir það í mínútum? Það þýðir 10 mínútur og 10 sekúndur. Ok. Segjum það, bara 10 mínútur. Við hefjum þá fundi á 9. Hér í bæjarstjórn Mosfellsbæjar. Fundur númer 774 en næst er komið að fundargerð fjölskyldunefndar Mosfellsbæjar sem hélt fund miðjan desember, fundur númer 301, 15. desember sýnist mér. Þarna voru 6 mál á dagskrá og forseti gefið orðið laust og bæjarfulltrúi Rúnar Bragi Guðlaugsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Rúnar Bragi. Takk fyrir það, forseti. Ágætu bæjarfulltrúar. Mig langar að tala mál númer 43. Það er COVID-19 stöðuskýrsla fjölskyldusviðs eins og ég hef áður gert á bæjarstjórnarfundi. En á fundinum þá liggur fyrir skýrsla eða minnisblað til fjölskyldunefndar þar sem fjallaður fjárhagsaðstoð, barnaverndarmál og síðan tilkynningar til varðandi heimilisofbeldi og síðan atvinnuleysi Mosfellinga. Ég kan bara innbra á þessari skýrslu eins og áður að við erum að fá nýjar tölur mánuð fyrir mánuð. Það er, þótt að við séum núna í janúar, þá erum við ekki búin að fá desember tölur svo sem, en hér er í varðandi fjárhagsaðstoðina. Þá er hér annan mánuðin í röð, þá er fækkun á fjölda einstaklinga í fjárhagsaðstoð samanborið við sömu mánuði í fyrra. Það er að segja að núna eru 42 en voru 53 í nóvember í fyrra. Sem áður ef við sjáum á síðustu blaðsíðunni þá erum við klárlega að sjá fleiri Mosfellinga sem eru atvinnulausir heldur en í fyrra. Þeir voru 271 á móti 107 árið á undan. En atvinnulausir Mosfellinga koma kannski ekki heldur inn á fjárhagsaðstoð strax. En það sem er kannski svona athyglisvert eða ekki gott mál er að það hefur fjölgað, í október fjölgaði töluvert í barnaverndarmálum og síðan í nóvember þá fækkar þeim í raun og veru aftur en þeir eru samt smáður fleiri heldur en í fyrra. En fjölskyldusviðið er að taka vel á þeim málum sem koma inn og síðan eru tilkynningar heimilisofbeldi að þær hafa líka aukist. Við erum búin að sjá allt árið frá því í mars eða bara allt árið og síðan þegar við byrjum að fylgjast með þessu meiri hlutan eftir í varðandi COVID. Þá hefur núna í október og nóvember þessar tölur hækkað en vonandi munu þau lækka aftur. En þetta er svona, ég vildi bara innbra á þessu og
við höldum áfram að fylgjast með gangi mála í Mosfellsbæ en öllum þeim málum sem að koma upp er tekið mjög vel á fjölskyldusviðinu. Já, orðið er laust, fundargerð fjölskyldunefndar, númer 301. Að kveður sé engin hljóðs hér inn á spjallþræðinum, þannig að umræðum er lokið þetta mál og þá göngum við til atkvæða þessa fundargerð og atkvæðagreiðslu er hafin. Þessi staðfesta Hannes eins og einstakborðari með sér er bennir að jánka því. Talning stendur yfir, henni lokið, hún er staðfest með 9 atkvæðum. Síðan var hér fundargerð sem var haldin hér rétt eftir áramótin 4. janúar síðastliðinn. Það er íþrótta- og tómstundunefnd Mosfellsbæjar. Þar var nú aðeins eitt mál á dagskrá. Kjör íþrótta karls og íþrótta konu Mosfellsbæjar 2020. Forseti gefur orðið laust. Það kveður sé engin hljóðs það. Jú, það er bæjarfulltrúi Rúnar Bragi Guðlaugsson sem hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Rúnar Bragi. Takk fyrir það, forseti bæjarfulltrúar. Ég ætla bara að nýta tækifærið og óska nýkjörnum íþróttakarli og íþróttakonu bara til hamingju með titilinn. Þau eru vel að þeim komin. Já, forseti setti nú sjálfa sig á mælendaskrá og ég vil bara taka undir orð bæjarfulltrúa Rúnars Braga. Eins og ég sagði áðan, þá var þetta bara einsmálsfundur en kjörið fór fram á, svo ég nefni það aðeins, á 2 dögum síðar, 13. og veitingastaðnum Blík að viðstöddu miklu fámenni. Það var náttúrulega takmarkanir. Þarna voru kjörnir 2 einstaklingar, Cecilia Rán Rúnarsdóttir og Kristoffer Karl Karlsson sem íþróttamenn, íþróttakarl og íþróttakona ársins og ég vil bara óska þeim hjartanlega til hamingju með þennan glæsilega áfanga. Þetta var 4. janúar þessi fundur og það eru fleiri sem að vilja tjá sig. Kolbrún Þorsteinsdóttir hefur beðið orðið. Já, takk forseti. Þetta er alltaf stór viðburður í hverju sveitarfélagi þegar þetta val á sér stað og þessi kosning sem er náttúrulega ákaflega ánægjuleg og tek undir til þær óskir sem hafa borist til, ef við tökum undir þær kveðjur til nýkjörinna íþróttakarls og íþróttakonu Mosfellsbæjar. En mér langar kannski til að segja benda á þær breytingar sem hafa orðið á þessi kjöri. Það er að segja að það var breyting sem kannski ekki allir átta sig á en kannski kemur með tímanum að fólk átta sig á því að þetta hefur nú alltaf það hefur náttúrulega hafa margir skoðanir á því hvernig þetta kjör fer fram og við verðum náttúrulega gæta þess að vera eins fagleg og finna þann sem hefur sannarlega unnið mestu afrekin og þannig að þarna voru ég veit að í okkar sveitarfélagi og það er kannski einmitt að finna þá aðila þó þeir æfi annars staðar og jafnvel erlendis eða hvað það er að það þarf að finna sannarlega þann sem hefur átt mestu afrekin og þannig að þetta verður nú ekki einhver vinsældakosning og ég tek alveg fulla ábyrgð á mínum orðum. Ég er ekki að tala neitt niður. Ég er bara að segja að benda það að reglunum var breytt og nú þarf ekki að æfa íþróttir eingöngu hér innan bæjar, heldur líka utan bæjar og það er kannski eitthvað sem við Mosfellingar þurfum að skoða betur þegar þetta kjör muni eiga sér stað að langt út fyrir mögulega landsteinana er kannski afreksfólk sem við vitum ekki af og kannski ekki allir vita af og þá er það náttúrulega svolítið okkar að finna það. Þannig að það er kannski bara það sem ég vildi segja því þarna við eigum mjög mikið af góðu afreksfólki og sem afrekar víða
heim og víða land, þannig að og æfir jafnvel annar staðar, kannski í einhverjum æfingum í einhverjum greinum sem ekki er hægt að æfa hér innan bæjar eða hafa valið að æfa annar staðar. Þannig það er svona svo breyting sem átti sér stað og það er bara gott að minna sig á það og ég held að það verði jafnvel tekið til frekari skoðunar í næsta kjöri. En það var það sem ég vildi segja, en tek sannarlega undir allar hamingjuóskir til þeirra sem að þennan titil hlutu á þessu sinni. Takk fyrir. Já, bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur óskað að taka til máls. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, takk fyrir forseti og ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Setjum við ekki bara inn eina línu að bæjarstjórn óski íþróttakonu og karli til hamingju með kjörið? Er það ekki bara viðeigandi? Jú, ég má grípa þann bolt á lofti hérna, þá finnst mér það bara mjög viðeigandi og hérna við sameinumst það. En það er einn af mældarskrá, Rúnar Bragi, þú hefur boðið orðið aftur. Já, mér langar bara, takk forseti, að það sem Kolbrún var að tala varðandi út fyrir landsteina og annað. Sjálfsögðu eru allir gjaldgengir hvað sem þeir æfa, svo lengi sem þeir eru með lögheimili auðvitað bara í Mosfellsbæ. Þannig að það kom fram. Já, það er einmitt eins og þannig eru reglunar. Heyrðu, enginn hefur hvað til hljóðs, þannig að forseti lítur svo á að þetta mál sé útrætt. Það er komin til að hugmynda stuttri árnaðaróskum. Má við biðja ritara að setja hér inn eitthvað örstuð sem við getum sameinast Bæjarstjórn óskar verðlaunahöfum til hamingju með glæstan árangur. Hér er dottin inn tillaga að bókun, sameiginlegri bókun. Hún er svohljóðandi: Bæjarstjórn óskar íþróttamanni, eða ekki íþróttakarli, það er það ekki réttara, og íþróttakonu Mosfellsbæjar til hamingju með glæstan árangur á árinu. Já. Og til hamingju með tilnefningu, með útnefninguna. Útnefninguna, já. Útnefninguna, það var það sem ég ætlaði að reyna að segja. Er ekki atriði að hafa íþróttakarli þarna? Jó, íþróttakarli og íþróttakonu, já. Já. Og síðan ætlar fundarritari að setja hér inn nöfnin. Og taka stutt fundarhlé á meðan. Eða það er Kristófer Karl Karlsson og Sesselía Rán Rúnarsdóttir. Það Sesselía heitir hún víst. Sesselía heitir hún. Með sé. Skulum hengra aðeins augnablik, ég treysti það að ritari sé snöggur að þessu og þannig að við getum afgreitt þetta áður en förum í næstu fundargerð sem er skipulagsnefndin. Það eru nú fleiri mál á dagskrá. Já, þetta er komin boð frá henni, við bara höldum áfram. Afgreiðum þetta á eftir, tökum okkur það besta leyfi. Þannig að þetta mál er afgreitt en það er rétt að já, þannig að við erum ekki að greiða atkvæði þetta, samþykkja þetta. Ég held það. Við skulum hérna, já, ég ætlaði nú að taka stutt fundarhlé. Finnst það betra að við bara klárum þetta allt saman. Tökum stutt fundarhlé. Við hefjum þá fund að nýju og erum að ræða hér fundargerð íþrótta- og tómstundanefndar Mosfellsbæjar frá 4. janúar síðastliðinn.
Það umræðum lokið, það liggur hér fyrir bókun sem forseti ætlar að lesa. Hún svohljóðandi: Bæjarstjórn óskar íþróttakonu Mosfellsbæjar, Cecilíu Rán Rúnarsdóttur knattspyrnukonu og íþróttakarli Mosfellsbæjar, Kristófer Karli Karlssyni kylfingi, innilega til hamingju með kjörið. Bæjarstjórn óskar, já, þetta var svona. Þá ætla ég forseti að bera til atkvæða þeim sem staðfesta niðurstöðu nefndarinnar og náttúrulega bókunni leiðinni. Þeir eru bennir að greiða atkvæðið núna og atkvæðagreiðslan hafin. 1, 2, 3, þetta er að koma hérna. Allir búin að greiða atkvæði. Talning stendur yfir, henni lokið. Það var 9-0. Þá förum við í skipulagið. Það fundur var haldinn á nýbyrjuðu ári 8. janúar síðastliðinn. Númer 530, skipulagsnefnd Mosfellsbæjar. Þar voru 12 mál á dagskrá. Forseti gefur orðið laust. Hann hefur sett sjálfan sig á mælendaskrá forsetinn. Það er vegna 3. mál sem ég ætla rétt að tæpa á. Það heitir einfaldlega Seljadalsnáma. Það fá að lesa bara niðurstöðu nefndarinnar. Þetta er náttúrulega mál sem hefur nú oft verið á dagskrá hér í bæjarkerfinu. Nú er þetta engin námuvinnsla eins og en sem sagt það var verið að óska eftir, það kom snýst erindi frá Skipulagsstofnun. Við óskum umsögn tillögu að matsáætlun vegna námuvinnslu í Seljadalsnámi í Mosfellsbæ. Og niðurstöðu skipulagsnefndar var svohljóðandi, ég ætla að fá að lesa hana, hún er örstutt. Skipulagsnefnd telur mikilvægt að metin séu áhrif þeirra umferðar sem fylgir mögulegum efnisflutningum frá námunni til malbikunarstöðva. Mosfellsbæ gerir ekki athugasemd við auglýsta tillögu að matsáætlun. Þetta er sem sagt þessi matsáætlun. Athugasemdir voru dálítið mikið umferðina. Það eru alltaf verið dálítið umdeildir hvernig á að flytja þetta efni burt af stað til, það var hér áður til Reykjavíkur, þá var malbikunarstöðin þar, en nú er hún hér hinum megin við okkur á Esjumelum, komin ein malbikunarstöð. Og það er náttúrulega verður mjög nauðsynlegt að fylgjast vel með því hvernig þeim flutningum verður háttað. Öðru leyti vil ég bara svona árétta að það er ekki verið tekið en pólitísk ákvörðun vinnsluna. Það er alveg sér ákvörðun sem hefur ekki ennþá verið tekin en þetta er þessi matsáætlun sem er komin á þennan í þessa höfn. Já, þetta var 3. mál. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, vilt þú ræða þetta mál? Já. Já, gjör svo vel. Takk fyrir forseti. Já, það er búið að taka þetta aftur núna til umhverfismats og þarna er verið að opna námu sem var á sínum tíma lokað, ef ég skil það rétt. Og ég óska bara eftir því að það verið greitt sér atkvæði þennan dagskrárlið, forseti. Já, það er sjálfsagt að vera við því. Bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Ásgeir. Takk fyrir það, forseti bæjarfulltrúar. Mál númer 63 Seljadalsnáma, fundi skipulagsnefndar. Ég vil gera athugasemd við orð Sveins Óskars með það að það sé búið að taka ákvörðun að opna þetta námu. Við erum alls ekki komin þangað og þetta er kannski svolítið villandi að sé verið að bóka þarna undir þessum lið þar sem að Umhverfisstofnun er að óska eftir að við veitum umsögnum matsáætlun sem er að fara í gang. En ástæðan fyrir því að Mosfellsbæ veita umsögnum þetta er vegna þess að þetta er í sveitarfélaginu hjá okkur, en það eru við, Mosfellsbæ, sem að óska eftir á síðasta kjörtímabili að það yrði farið í að skoða þetta, hvort að það yrði yfir höfuð farið í að opna þessa námu aftur og þá er verið að byrja á að fara í þessa matsáætlun, síðan verður gerð þá
sú matsáætlun mun koma, hvernig ég orða það, hún mun leiða til þess að það verður skoðað umhverfisáhrif þessarar námu, þannig að málið er komið mjög stutt á veg og ég vil bara, þannig að það verður engin misskilningur það er ekki búið að taka neina ákvörðun að það verður opnað þessi náma, það liggur ekki fyrir umhverfismat, það liggur ekki fyrir pólitísk afstaða í Mosfellsbæ, þannig að ég vildi bara klikka því að þetta er algjörlega á frumstigi þetta mál, það á eftir að búa til umhverfisáætlunum hvað eða sem sagt þetta fyrir umhverfismat og því síðan heldur málið þar áfram og að því leytinu til hefðu kannski ekki þurft að bóka þetta sem við gerum í skipulagsnefndinni, en við vildum kannski bara koma þessu inn í matsáætlunina að ef það væri ekki alveg 100% tryggt að það yrði skoðað þá í henni varðandi þá mögulegt umferðarflæði og annað slíkt, en við vildum bara vekja athygli þessu að það er ekki verið að opna þetta nýja námu heldur, það er verið að skoða mögulega umhverfisáhrif ef að það yrði gert og síðan eru allar ákvarðanatökur og auðvitað umhverfismatið eftir að koma í ljós, þannig að það sé bara algjörlega á hreinu, þannig að bæði íbúar Mosfellsbæjar og einnig þeir sem eru með sumarhús og annað þarna umfrá að þeir fá nú ekki einhver röng skilaboð frá okkur. Takk fyrir. Já, Haraldur Sverrisson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, forseti, það er svo sem Ásgeir Sveinsson sagði nú svo sem það sem ég ætlaði að segja. Það er alltaf einhvern veginn verið að leggja manni orð í munn eða aðgerðir í munn. Það hefur engin ákvörðun verið tekin hvort að þarna verði opin nám eða ekki. Þess vegna er verið að fara í umhverfismat, athuga hvort að það sé skynsamlegt og fýsilegt út frá umhverfissjónarmiðum og fleiri sjónarmiðum. Þannig að þegar það liggur fyrir þá verður tekin einhver ákvörðun það, en það er ekkert launungarmál að það er eftirspurn eftir því efni sem þarna er. Það þykir mjög heppilegt í malbik og ég hef hingað til tekið eftir því að Miðflokkurinn er mjög hrifinn af malbikuðum vegum. Forseti bæjarstjórnar hefur sett sjálfa sig hérna á mælendaskrá og ætlar að segja örstutt. Ég tók fyrstur til máls hér og nefndi nákvæmlega það sem að mér virtist bæjarfulltrúi Miðflokksins var að bóka gegn. Það er að segja það sem ég sagði var það að það er ekki búið að taka þessa pólitíska ákvörðun, það er verið að skoða þetta, meta þetta, umhverfisáhrif vegna umferðarinn og fleira. Þannig að hann virðist ekki hafa hlustað á mig þegar ég var að segja þetta. Allavega þessi bókun hljómaði þannig sem hann á reyndar eftir að setja hér inn og verður hér lesin þegar að búið er að loka mælendaskránni. Það er Stefán Ómar Jónsson sem hefur beðið orðið og gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, takk fyrir forseti og getur bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Já, sko það er Mosfellsbær sem hefur þetta ferli í raun og veru á síðasta kjörtímabili að láta fara þarna fram sem sagt umhverfismat eða áætlun umhverfismat sem að þetta er. Og það er bara í þeim fyrsta fasa og ég hef alveg sagt það að ég áskil mér allan rétt til þess að hafa því skoðun þegar umhverfismatið sjálft hefur farið fram og það verður náttúrulega auglýst og almenningur getur komið með innsendar athugasemdir og svo framvegis. Og síðan að því loknu að þá verður náttúrulega þá verður þær athugasemdir ef einhverjar koma að skoða þær og metnar og þá fyrst svona fyrir að nálgast það hvort að við viljum opna þessa náma aftur, það er alveg sérstakur gjörningur. Og þannig að við erum bara eins og kom fram hjá formanni skipulagsnefndar hérna rétt áðan, bæjarfulltrúa Ásgeiri Sveinssyni, að við erum bara rétt svona í undirbúningsfasanum, þannig að mér þykir sjálfsagt þegar hún er búið að starta þessu síðasta kjörtímabili að styðja það bara, við höldum þessa áfram og fáum þessa niðurstöðu og fáum skoðanir heimsins á þessu. Og síðan bara verður tekin þá ákvörðun af eða á, annarkvort að gera ekki neitt eða hugsanlega opna námuna með einhverjum skilyrðum og vinklum. Það verður þá bara að koma í ljós. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið aftur og gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, forseti, takk fyrir. Ég þakka fyrir álit ykkar á bókun sem hefur enn ekki komið fram. En svo forseti nefndi áðan að þá var hann að vita í bókun sem ekki komið fram, þannig að það fannst mjög sérstakt. En það sem að hér er horft til að á sínum tíma var lokað, það voru gefnar ástæður fyrir því.
og mér finnst ekki hafa neitt komið fram, þó að sé ekki nákvæmlega núna búið að taka ákvörðun, heldur ferlið hafið. Og bara sé litið til annara svona, útgáfu af þessu ferli, að þá vil ég minnast á Álfsnes og þess hvernig málin gengur fyrir sig varðandi þau mál og umhverfismat sem að fór með miklum hraði í gegnum Skipulagsstofnun. Og síðan var komið bara framkvæmdaleyfi á svæðið sem að Minjastofnun hafi rætt að væri verndað og ætti að vernda, bara nánast í daginn eftir. Og maður lærir náttúrulega af þessu og ég tel bara rétt að bóka þetta og óska eftir sérstakri atkvæðagreiðslu þetta og með leyfi forseta ætla ég bara að setja þessa bókun hérna inn á chatið okkar hérna eða spjallið og fá að lesa hana upp ef það í lagi, forseti. Ætlar þú að lesa það kannski síðar? Já, það regla sem ég hef haldið svona síðustu mánuði. Já, en nú afsakið forseti, það má ekki biðja orðið eftir að búa bóka. Ég búinn að biðja orðið hérna, áður bóka. Ég nú bara að ræða málið ennþá, sko. Fyrirgeðu, já, það svo að sé alveg á hreinu. Við klárum umræðuna og mældarskráin þá opinn. Ég ekki búinn. Fyrirgeðu, Sveinn Óskar, hlusta á forsetann. Hvort sem að menn séu sammála eða ekki, bókunin má í sjálfu sér koma inn núna, samt svona ákveðin kostur að fá hana alveg í lokin. Þegar umræðum lokið, þannig að við séum ekki að ræða bókunina, hún verður síðan lesin og eftir að búið að loka mælendaskrá og þá eini kosturinn að gaggbóka. En við höldum að sjálfsögðu áfram með mælendaskrá, ég var ekki búinn að loka henni, en hún stendur þarna bókunin og ég mun lesa hana á eftir þegar ég er búinn að loka mælendaskrá. En Anna Sigríður Guðnadóttir. Ég var ekki búinn, forseti. Ó, er það ekki, afsakið? Alls ekki. Ég vildi bara svona kannski að það með háttun á að vera ekki með tvennt í einu, bæði bókun og svo almenn umræður. Það tími til að setja bókun og eftir í lokin. Klára bara málið og þannig að bókunni sé kannski ekki að rugla umræðuna. Hún hefur alveg sérstakt vægi hér í lokin. Það er gott og vel, gjörðu svo vel, þú ert með orðið. Takk að forseti. Ástæðan bara fyrir því að komin fram var vegna þess að forseti var að vitna í bókun sem var ekki komin fram. Já. Og hann náði allan að vitna í bókun sem var ekki búið að birtast. Þannig að mér hefði eðlilegt að hún bara birtist á og ég væri byrjað að vitna í hana áður hún birtist. En gott að blessa það. Eina sem ég bara að ræða þetta að á sínu tíma þá var þessari námu lokað, gengið frá henni. Ég hef farið upp yfir að skoða þetta, bæði rétt eftir lokun á sínu tíma og núna nýlega. Og það er alveg ljóst að aðilar hérna í Þormórsdal og hérna fyrir innan sem eru búin að koma sér vel fyrir í bæði frístundabyggð og öðru sem heimildir eru fyrir í húsnæði þarna og eru auðvitað uggandi þetta ferli. Og þau eru meðvituð ferlið. Og væntanlega koma einhverjar athugasemdir en mér skilst nú bara að slíkur frestur hafi verið aukalega gefinn til dagsins í dag, ef ég man það rétt. En hann rennur út í dag og til þess að koma með athugasemdir við þessa matsáætlun og ég veit svo sem ekkert hvernig staðan á því er. En mér finnst rétt að árétta þetta og ég er ekki búinn að sjá nein rök þó kannski komið frekar fram í frekari rannsóknum og öðru slíku. En ég sé engin pólitísk rök fyrir því að vera opna námu sem var lokuð á sínum tíma. Ég held ekki verið hraktar sem þá eru uppi að loka. Ég held að það hefði verið ákveðið rósi í hnappagati og VG þá að lokinni. En annars bara þakkaði fyrir mig í bili. Ásgeir Sveinsson, þú ert næstur að nei, fyrir ekki, Anna Sigríður Guðnadóttir. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Já, ok, takk. Já, ég
náttúrulega að tala bara undir þessum sama lið þarna og ég vil bara nefna og minna á að bæði fulltrúar Samfylkingar í skipulagsnefnd og ég inn í bæjarráði höfðum rætt það að það þyrfti sérstaklega að skoða umferðarmálin í kringum í þessari hvað heitir þetta, matsáætlun, hvað heitir þetta? Matsáætlun. Matsáætlun, já. Og sérstaklega með tilliti til þess að það eru 2 nýjar malbikunarstöðvar sem verða staðsettar við Esjumela sem kallar þá vissa hættu á því að umferðin fari í gegnum bæinn og svo líka þannig við erum bara, ég er bara mjög ánægð með þessa bókun skipulagsnefndar að hnykkja á þessu, það er bara gott að skoða umferðarmáli mjög gaumgæfilega. Það er ekki bara því það er náttúrulega skiljulegt að fólk í næsta nágrenni hafa áhyggjur, en það gæti farið svo að þetta dálítið meira en íþyngjandi fyrir aðra bæjarbúa, þannig að þetta þarf allt saman að skoða mjög vel. Og svo varðandi eftirsókn eftir þessu góða steinefni sem þarna að þá, eftir því sem ég best veit til allavega, að þá liggur ekki fyrir neitt kostnaðarmat á mismunandi valkostum við að afla efnis eða sem sagt gæði efnis versus kostnaðin við að afla þess og þá bæði kostnaður í beinhörnum peningum og umhverfislegu kostnaður. Eitt af því sem hefur verið rætt var að ef við ætlum að fá betra efni þá þyrftum við að flytja það inn og þá þarf náttúrulega að skoða kostnaðin við það. Allavega skiptir mjög miklu máli að það sé vandað sérstaklega til þessara matsáætlunar og öll þessi atriði séu tekin mjög alvarlega og skoðuð ofan í grunninn því að eins og hér hefur verið bent á, að þá tókst að loka þessari námu og ef það á að opna hann aftur þá hljóta þurfa koma til mjög gild rök fyrir því. Ég get ekki ímyndað mér annað og svo minnir mig endilega, það var nokkur að leiðrétta mig ef það rangt, en mig minnir að standi í aðalskipulaginu að það áform að bara loka námum í Mosfellsbæ, er það rangt minni hjá mér? Það er rétt. Já, þessari. Já, en það er ekkert, skilji, það eiginlega var þá áætlun skiljiði að vera ekki með námarekstur í bænum, en núna verður að skoða þetta og þá bara ríður á að það sé gert mjög vel og ég bara benda á þennan málflutning minn í bæjarráði og fulltrúa okkar í skipulagsnefnd og bókun sem hann gerði. Ég man nú ekki á hvaða fundi það var, en í þessari fundagerð þá hún ekki endurbirt en það er mynda þá bókun og þar koma þessi atriði fram sem ég hef hér nefnt og við höfum talað fyrir og ég treysti því bara að þegar við fáum þessu gögn í hendur að þá sé vel að þessu staðið og góð rök færð fyrir því sem þar kemur fram, en eins og aðri hér hafa sagt að þá náttúrulega stendur þá pólitísk ákvörðun eftir og hún er bara ekki tímabær sem sagt fyrir en fleiri gögn liggja á borðinu og jú, ætli hafi ekki verið í september sem að upphaflega bókunum var sett fram í skipulagsnefnd, en það er kannski auka atriði. En ég vildi bara svona hnykkja á þessum málflutningi eða skoðunum okkar Samfylkingarfólks hvað varðar þetta mál fram að þessum tíma. Takk. Ásgeir Sveinsson, bæjarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar. Já, ég vildi bara áður en að þessi bókun myndi vera borin upp til atkvæði eða sem sagt áður en lokum málinu, þá vildi ég bara reyna að útskýra aftur að hvar málið er í rauninni statt og þessi bókun, hún á að væntanlega og allar bókanir hjá okkur í bæjarstjórn og bæjarráði, það er að fjalla málið sem við erum að fjalla Þessi bókun fjallar ekki það mál sem lá fyrir skipulagsnefnd. Það mál sem lá fyrir skipulagsnefnd núna var það var erindi frá Skipulagsstofnun, dagsett 14.12, þar sem ósk eftir umsagn Mosfellsbæjar að matsáætlun
vegna námuvinnslu Seljalandsnáms í Mosfellsbæ. Samkvæmt 2. málsgrein 8. greinar laga nr. 106/2000 og 17. grein reglugerðar nr. 660/2015 mat á umhverfisáhrifum. Matsáætlun unnin á verkfræðistofunni Efli fyrir Mosfellsbæ. Athugasemdafrestur auglýstur til og með 7.1.2021. Framlengingin var veitt til 13.1.2021. Það sem þess að gera þannig, það verður að óska eftir umsögn að matsáætlun. Það sem sagt, hvað matsáætlun? Það hverja á að láta vita, hverja á að fá með sér í lið til þess að vinna þá að næsta skrefi sem umhverfisáhrif, gerir Mosfellsbær athugasemdir við þann lista og svo framvegis sem er búið að lista þarna upp af verkfræðistofunni Eflu meðal annars. Eru þetta þau atriði sem er í þessari matsáætlun. Þetta snýst málið. Svo kemur bókun frá M-lista. Já, við skulum fyrirgefa bæjarfulltrúi Ásgeir, það er ekki búið að lesa bókunina. Ég má ekki tjá mig, en það er auðvitað, menn geta haft þá pólitík sem þeir vilja, en það er svolítið dapurt fyrir okkur að aftur og aftur þá koma fram bókanir sem standast enga skoðun, eru rangar frá A til Ö og þetta er bara látið standa en það er bara, þannig er stjórnsýslan. En ég fagna hver einustu bókun frá Miðflokknum vegna þess að fólk er ekki svona vitlaust að kaupi þessa pólitík, en ég vildi bara benda á það, forseti, að bókanir í bæjarstjórn eiga að fjalla þau mál sem að þarna að ræða. Þarna byrja bókunin á því að það sé verið að stefnt á opnun á námu sem áður hafi verið lokað. Þetta snýst ekki það, þetta mál. Alls ekki. Þannig að ég bara vekja athygli á því. Já, bara aðeins áður en ég gef næsta bæjarfulltrúa orðið, samband við bókanir. Það er ákveðin kostur eins og við heyrum að fá bókanirnar alveg undir lokin. Klára umræðuna eins og ég er að tala og síðan kemur bókunarfasinn. Og ef þeir eru tilbúnar þá geta það komið strax og við getum haldið áfram fundi. Það er líka sjálfsagt að gefa fundarhlé ef við munum að klára bókanir. Og þá er umræðan lokið og bæjarfulltrúar sjá ekki bókanirnar fyrr en að umræðan er lokið. Og þá er búið að loka mælendaskrá og bókanir geta komið eins og við erum búin að upplifa í kvöld. Það getur komið bókun og gaggbókun og svo framvegis. En ég held að við áttum okkur einmitt í kvöld að það er gott að fá bókanirnar þegar umræðum er lokið undir það síðasta. Ef við erum tilbúnar og fá því ef við vilja semja bókun. Við erum ekki lokið umræðinni alveg. Það er Haraldur Sverrisson sem hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, fórstu, ég langar eiginlega bæði að tjá mig fundarstjórn forseta og þann málflutning sem hérna hefur fram. Ég veit ekki hvort það er hægt, en ég er að viðurkenna það, ég er ekki alveg sammála fyrir túlkun forseta að það sé hægt að banna fólki að tjá sig bókanir. Mér finnst nú bókanir vera þess eðlis, oft að tryggja með það þurfi nú að fá að tjá sig þar. En það er að ræða það síðar. En það sem ég vildi sagt af málið er það að það var enginn sem tók neina ákvörðun það að loka þessari námu. Hvorki vinstri grænir eða aðrir. Eða Sjálfstæðisflokkurinn eða Samfylkingin eða hver það nú er. Námunni var lokað af tvennum ástæðum, annars vegar vegna þess að samningurinn námuvinnslan og útrunin. Það hefði verið gerður hér fyrir einhverjum 20 árum síðan og hann rann sitt steið og enda. Og það var ekki hagstæður samningur fyrir Mosfellsbæ. Eins og hann var gerður á þeim tíma. Það var önnur ástæðan og í samningunum fólst að þegar honum var í lokið og hann í gendunni þá skildi viðkomandi ganga frá námunni sem var sjálfsögðu var gengið eftir yrði gert og að það gengi nú svona brösulega stundum að fá Malbikunarstöðina höfða sem er eigur Reykjavíkurborgar til þess að efna þann hluta samningsins. Hinn ástæðan sem er kannski veigameiri sú að framkvæmdarleyfi og vinnsluleyfi fyrir námunni var útrunnið. Það þurfti að gefa út nýtt framkvæmdarleyfi og það magn af efni sem átti vinna úr þeirri námu samkvæmt því var búið og þannig að það var ekkert neina ákvörðun lokun að ræða. Ef að hins vegar að halda áfram að vinna efni í námunni, þá þarf að fara fram að mata á því hvort að það er rétt eða rangt og það er það sem er í gangi.
að meta það hvort að það sé skynsamlegt út frá umhverfislegum og örugglega einhverjum fleiri sjónarmiðum að halda áfram námuvinnslu á þessum stað. Og ástæðan fyrir því að það var gert vegna þess að það eins og hérna hefur komið fram áður á fleiri bæjarfulltrúum, þarna að ræða efni sem talið mjög verðmætt í þessari framleiðslu að framleiða malbik og það getur bæði þurft að flytja það inn með þeim kostnaði og þeim umhverfisáhrifum sem það hefur í för með sér eða ná í eitthvað efni annars staðar sem þurfti þá hugsanlega líka ekki gegnum Mosfellsbæ, þannig að það hlýtur að þurfa í þessu mati og umhverfismati að skoða þessa kosti samhliða og meta það hvað einmitt eins og kom fram hjá bæjarfulltrúa Samfylkingarinnar hvort það umhverfislega betra. Ég veit ekkert hvað út af því kemur, ég hef ekkert myndað mér eina skoðun á því hvort að þarna eigi að vera námuvinnsla áfram eða ekki. Ég geri það þegar að búið að fara á faglegan hátt í gegnum það mat. Þá mynda ég með skoðun á því og tek þá pólitíska ábyrgð á þeirri skoðun sem ég hef ásamt mínu fólki. Já, forseti langar aðeins að taka til máls svona fundastjórnina og sérstaklega svona bókanir. Ég hef undanfarin mánuði haft þann háttinn á og svona sveikt fundaformi í þann farveg að eins og ég er búinn að segja fyrir kvöld, við klárum umræðuna, síðan koma bókanir. Og ég hef tekið eins og þið vitið við þann sið að forseti lesi sjálfur upp bókanir. Það ekki ætlast til þess að bæjarfulltrúar séu að gera grein fyrir bókunum sínum eins og tíðkaði svolítið áður, heldur þetta bara hreinn upplestur hjá forseta. Það hægt að bregðast við, með þessu fundarformi hægt að bregðast við bókunum, því þar geta verið allavegana eins og við vitum, og það með gaggbókun. Ef að forseti fer að opna umræðuna aftur út af því að bókunin þannig og fólk vil ræða það, þá erum við komin bara aftur nokkuð skref að ég tel. En það nákvæmlega, við erum nákvæmlega á þeim tímamótum þegar við hefjum upplestur á bókunum, einni eða fleirum, þá umræðan lokið og ekki ætlast til þess að bókunarfólkið sé að gera grein fyrir, en þeir sem vilja gera athugasemdir bókan hafa tækifæri til að bóka móti eins og það nú búið að gerast í kvöld. Það sem kannski búið að gerast núna tvisvar í kvöld, að bókunum koma svolítið snemma inn, þess vegna var ég svona að benda hvort það verið betra að fá það, þá hætti menn til þess að fara að ræða þær, eins og gerist hér fyrir í kvöld. En við ferum nú að klára þetta mál, en bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, þú nú á mælendaskránni, þú ert búinn að tala tvisvar, þannig að það ekki hægt að gefa þér orðið samkvæmt reglunum. Þannig að það engin önnur nöfn komin hér upp, þannig að forseti lítur svo á að umræðum sé lokið. Og það aðeins ein bókun sem stendur hér út af eins og og hún svo ljóðandi. Við ætlum að gaggbóka? Já, það hérna, forseti les þá upp bókun M-lista. Hér verið stefnt að opnun á námu sem hafði áður verið lokað og gengið frá með snyrtilegum hætti. Telur fulltrúi Miðflokksins ekki rétt að hefja þetta ferli að svo komnu máli, enda ekki séð að fyrri ákvarðanir og ástæður lokun á sínu tíma hafi verið rangar. Það hefur verið boðuð hérna gaggbókun og við tökum okkur fundahlé meðan að hún verður sett saman. Við hefjum það fund á nýju, erum að ræða þriðja mál í fundargerð skipulagsnefndar frá 8. janúar. Fyrst ætlar forseti að lesa hér bókun frá bæjarfulltrúa M-lista, Sveini Óskari Sigurðssyni, mál númer 3 sem heitir Seljaðarsnáma. Bókun svohljóðandi. Hér verið stefnt að opnun á námu sem hafði áður verið lokað og gengið frá með snyrtilegum hætti. Telur fulltrúi Miðflokksins ekki rétt að hefja þetta ferli að svo komnu máli, enda ekki séð að fyrri ákvarðanir og ástæður lokun á sínu tíma hafi verið rangar. Síðan var gert fundahlé og það líka komin hér bókun frá D og VAF lista
og hún svohljóðandi, hún inn á spjallinu. Bókun Miðflokksins í Mosfellsbæ í þessu máli mjög villandi og rangur. Því má vera ljóst að bæjarfulltrúi Miðflokksins í Mosfellsbæ skilur ekki hvað máli snýst. Það hefur engin ákvörðun verið tekin mögulega opnun Seljalandsnámu í Mosfellsbæ. Málið er á frumstigi og í þessum fasa málsins verið að óska eftir umsögn matsáætlun sem frumstig málsins. Næsta skref svo undirbúningur á umhverfismati vegna mögulegrar opnunar á námunni. Þetta bókun frá bæjarfulltrúum D og F-lista. Ég já, það komin hér gaggbókun frá bæjarfulltrúum M-lista og forseti ætlar að lesa hana. Hún svohljóðandi: Í þessu verkefni afar mikilvægt að mati fulltrúa Miðflokksins að könnuð verði betur afstaða þeirra sem búa næst Seljalandsnámu og hvort yfirleitt sé hljómgrunnu fyrir þessu í bæjarfélaginu. Áður en ferli af þessum toga ýtt úr vör. Óþarfi að svara hroka þeim sem felst í bókun meirihlutans í Mosfellsbæ. Við greiðum núna atkvæði niðurstöður skipulagsnefndar í þessu eina máli. Það hefur verið óskað eftir því. En svo allir viti hvað þessi atkvæðagreiðsla snýst, þá niðurstaðan svohljóðandi. Í máli nr. 3. Skipulagsnefnd telur mikilvægt að metin séu áhrif þeirrar umferðar sem fylgir mögulegum efnisflutningum frá námunni til malbikunarstöðva. Mosfellsbær gerir ekki athugasemd við auglýsta tillögu matsáætlun. Þessi staðfesta þessa niðurstöðu skipulagsnefndar bennir að skrifa já. Nú við. Og þetta í smá vandræðum hérna, það fer á einn bæjarfulltrúa svarið. Ekki á alla. Já, ég held að sé að komast úr svona efri von, já. Já, forseti var að greiða atkvæði núna. Og talning stendur þá yfir. Það 8 já og 1 situr hjá. Þetta var í þessu eina máli og það þá úr sögunni á þessum fundi. Þetta var mál með 3. Forseti gefur orðið laust önnur mál á þessum fundi. Forseti, má ég gera grein fyrir atkvæðinu í þessu máli? Já, það heimilt að gera það. Takk fyrir það. Ég gera grein fyrir atkvæðinu þar sem ég var að samþykkja í máli 6.3 að það verði farin í þessa matsáætlun vegna mögulegra námuvinnslu og í framhaldi af því verður gerð umhverfisáhrif. Ég vil að það sé gert vegna þess að það verði farið alla þá ferla, löglegu ferla sem þarf að gera við mál eins og þetta. Málið var sett af stað á síðasta kjörtímabili og er þegar komið í gang og þess vegna þarf að vanda vel til verka og fara eftir öllum þeim í rauninni verkþáttum í svona máli og í réttri röð og gera það með þeim hætti sem að skipulagslög í landinu gera ráð fyrir. Það athyglisvert að fulltrúi Miðflokksins í bæjarstjórn, hann treystir sér ekki til þess að vera á móti þessu þrátt fyrir hann hafi talað á móti þessu, hann situr hjá. Þetta staðan undir hérna. Þannig að það mjög athyglisvert. Það get ekki tekið pólitíska afstöðu með sínum eigin málum. Takk fyrir. En hérna, stutt og laggott, orðið laust öll hinn málin á þessum ágæta fundi, nema 3. mál. Ég gera grein fyrir atkvæði mínu, forseti, fyrirgefðu. Það heimilt að gera það, eða hjásetu, stutt og laggott. Já, ég bara vil sitja hjá í ljósi þeirra stöðu þessara námu sem hafa áður opin og núna lokuð og þarna býr fólk í kring sem hefur áhyggjur á málinu og ég held að
ferli af þessum toga aldrei hafin nema að sé einhver áform. Annars verið að gera leik að því að fara í ferli sem að kannski ekki sé fyrir endan á, en ég vil bara árétta það að ég mjög svo sammála því að fara í vandaðar meðferð á svona málum, en mér finnst skipta máli að íbúarnir, það sé rætt við það áður og þeirra sem búa næst þessu. Þetta gert meðal annars með alls konar íbúafundum, en ég sit hjá í ljósi þess að mér finnst það mætti gera betur í því. Takk. Orðið er laust, ágætu bæjarfulltrúar, skipulagsnefnd. Allt nema Seljalandsnáma í boði hér. Það kveður sig engin hljóðs, þá umræðu lokið þessa fundargerð frá 8. janúar og við göngum til atkvæða. Það búið að greiða atkvæði þriðja mál. Þessi staðfesta fundargerð skipulagsnefndar frá 8. janúar, eins og einstök mál bera með sér, beinir að janka því hér á spjallinu. Og svo þetta að segja nei og svo þetta að sitja hjá. Talning lokið, samþykkt með 9 atkvæðum. Þá nú nokkur vatnaskil hérna hjá okkur í þessum fundi hér. Það vegna þess að núna koma fundargerðir sem eru eingöngu til kynningar, ekki bornar eftir atkvæði, en eins og ég gat í upphafi þá eru óvenju margar. Það eru 20 og við göngum bara í verkið eins og það stendur. Við byrjum á fundargerð afgreiðslufundi byggingafulltrúa með 418. Hann var haldinn 4. desember síðastliðinn. Fámennt og góðmennt. 2 embættismenn, Árni Jón Sigfússon og Þór Sigurþórsson sem sátu þennan fund. 2 mál á dagskrá. Forseti gefið orðið laust. Það kveður sig engin hljóðs og þá þessi fundargerð lögð fram. Síðan bara, þetta var 4. desember, síðan viku síðar, 11. desember heldur sömum embættismenn afgreiðslufund byggingafulltrúa, 11. desember. Þar voru 3 mál á dagskrá. Forseti gefur orðið laust. Það kveður sig engin hljóðs og þá sú fundargerð lögð fram. Áfram höldum við með afgreiðslufund byggingafulltrúa. Það fundur númer 420. Hann var haldinn 17. desember skömmu fyrir jól. 2 mál á dagskrá. Forseti gefur orðið laust og það kveður sig engin hljóðs og þá var hún lögð fram. Síðasta fundargerð frá byggingafulltrúa eða afgreiðslufundu fundur númer 421. Hann var haldinn 2 dögum fyrir jól og þar voru heil 7 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust þessa fundargerð, kveður sig engin hljóðs, þá er hún lögð fram. Þá förum við yfir í það sem kallað afgreiðslufundur skipulagsfulltrúa Kristins Pálssonar. Það 3 fundargerðir frá honum. Fyrst fundur númer 47, hann var haldinn 8. desember, klukkan 9 árdegis. Það var aðeins 1 mál á dagskrá og aðeins 1 viðstaddur. Það Kristinn skipulagsfulltrúi. Það kveður sig engin hljóðs þessa fundargerð, þá er hún lögð fram. Þá afgreiðslufundur skipulagsfulltrúa númer 48 haldinn 18. desember. Það sömuleiðis 1 mál á dagskrá. Við gefum orðið laust, engin kveður sig hljóðs og þá er hún lögð fram. Þriðja og síðasta fundargerð frá afgreiðslufundi skipulagsfulltrúa, það að segja númer 49. Hann var haldinn á nýja ári 5. janúar síðastliðinn, hann fundurinn. Og þar voru 2 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust og það kveður sig engin hljóðs og þá er hún lögð fram. Þá förum við í notandaráð fatlaðs fólks sem hélt sinn 10. fund. Dálítið nýtt á nálinni, þetta fundur númer 10. Allir þessi fundur náttúrulega haldið í fjarfundi. 16. desember var haldinn fundur í notandaráði, klukkan 4:30.
síðdegis. 5 mál á dagskrá. Forseti gefur orðið laust. Það kveður sig engin hljós og þá sú fundargerð lögð fram. Þá kemur fundargerð frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Fyrirgefðu, Rúnar Bragi, varstu að biðja um orðið? Þú bara sagðir, þú hættir við lega ítt á enter en ég langaði að ræða aðeins notendaráð fatlaðs fólks. Já. Varstu ekki nógu snöggur á takkan? Það er svo snöggur sjálfur. Já, þetta er mikill endasprettur. Gott og vel, ég ætla að gefa þér orðið, Rúnar Bragi. Gjör svo vel. Já, takk. Mér langaði aðeins bara í máli númer 14.4, reglur beingreiðslusamninga. Já. Bara varðandi reglurnar, varðandi beingreiðslusamninga og hvað beingreiðslusamningar eru. Þetta eru ekki ósvipaðir samningar eins og NPA-samningar. En þeir byggja á því að notandi þeir fá það tíma sem hann hefur verið metinn og metið þörf fyrir og á rétt á sem sagt fá greitt fyrir það fjármagn fyrir hverja klukkustund. Þetta eru svokallaðir beingreiðslusamningar. Þetta er ekki NPA beint, en þetta eru samkvæmt lögum er hægt að gera beingreiðslusamninga við fatlað fólk. Það er langaði bara einn frá því varðandi þessar nýju reglur eða uppferðarreglur. Já, það er komið til skila. Það er engin annar hér búinn að biðja um orðið og þá er þessi fundargerð lögð frá notendaráði fatlaðs fólks. Þá kemur hér viðamikil fundargerð frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, fundur númer 492, haldinn 11. desember, fólk alls staðar á landinu. Og það voru 34 mál á dagskrá og það tók þó ekki nema 3 klukkustundir, sú fundargerð. Forseti gefur orðið laust og fólk vil ræða eitthvað þarna. Alls konar frumvarp og fleira. Það kveður sig engin hljóðs og þá leggjum við þessa fundargerð fram. Sambandi íslenskra sveitarfélaga frá 11. desember. Þá er það skíðasvæðin. Það var haldinn fundur númer 386, það var 17. nóvember síðastliðinn. Og samstarfsnefnd skíðasvæðanna eins og heitir, 1 mál á dagskrá, 17. nóvember síðastliðinn. Það kveður sig engin hljóðs þetta mál og þá er hún lögð fram. Þá förum við í það sem við þekkjum nú undir nafninu SSH. Það eru 2 fundargerðir þar í aðventunni. Fyrst er tekin til umfjöllunar fundargerð númer 516 hjá SSH frá 7. desember. 18 mál á dagskrá þar. Forseti gefur orðið laust. Það birtist ekkert hér nafn á skjánum og þá er hún lögð fram. Síðan var hér viku síðar, 14. desember. Þar var haldinn fundur líka í SSH, Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, fundur númer 517 og forseti gefur orðið laust þar. Þá fundargerð, enginn kveður sig hljóðs og þá er hún lögð fram. Þá er komið að slökkvilið í höfuðborgarsvæðinu eins og bæjarfulltrúar hafa eflaust tekið eftir að það eru mjög margar fundargerðir frá slökkviliði höfuðborgarsvæðisins. Þeir eru hérna í 3 liðum og reyndar margar fundargerðir undir hverjum lið. Áður en ég tökum þetta til umfjöllun, þá verður forseti geta þess að megin ástæðan fyrir þessu, þetta eru allt fjarfundir á þessum tímum. Megin ástæðan er þó að það tók tímana tvenna og dagana þrenna og allt það til að fá undirskriftir þeirra. Það var ekki hægt að taka þetta til umfjöllunar í einstökum bæjarfélögum fyrir en að það var komið í höfn. En nú eru náttúrulega komnar rafrænar undirskriftir eins og svo víða. En við tökum þetta bara að 1920 og 21.
Og fyrst ætla forseti að nefna hér til sögunar fundargerð slökkviliðs á höfuðborgarsvæðinu. Þetta er líka framkvæmdaráð almannavarna samhliða, mikilvægir fundir auðvitað. Og undir þessum lið númer 19 sýnist mér 22 fundargerðir. Það er náttúrulega fundað ört frá 7. mars til 9. október. Forseti gefur orðið laust þennan pakka, eins og maður orðar það. Það kveður sig engin ljós og þá eru allar þær lagðar fram. Síðan þá fundargerð 212. Það reyndar bara ein fundargerð undir þeim lið, það er fundur númer 212. Og forseti gefur orðið laust á fundargerð og hún þá, það kveður sig engin ljós og þá er hún lögð fram. Síðan eitt í viðbót með slökkviliðið og framkvæmdaráð almannavarna. Eins og þetta heitir framkvæmdaráð almannavarna nefndar höfuðborgarsvæðisins, mjög mikilvægt. Þar eru gestir Víðir Einarsson, yfirlögregluþjónn og Þórólfur Guðnason, allavega stundum. En þarna eina 7 fundargerðir undir þessum hatti, númer 21. Og forseti gefur orðið laust þennan pakka. Þarna hefur kveðið sig ljós Stefán Ómar Jónsson. Ég ætla að gefa þér orðið þessa fundargerðir eða þennan lið. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, takk fyrir forseti og ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég ætla bara að fara í fundargerð 220. Vegna þess að það var frá á aðalfundi SSH 13. nóvember, þá lagði ég fram tillögu. Tillagan var send til byggðasamlagana með bréfi 7. desember síðastliðinn. Þessi fundur haldinn 4 dögum seinna, þarna 11. desember. Og ég ætla að fá að spyrja bæjarstjóra hvert að þetta bréf með tillögunni hafi ekki borist fyrir þann fund eða hvenær sé þá von á því að stjórn SOS taki tillöguna til efnismeðferðar. Takk. Já, það beint spurningu til bæjarstjóra Haraldar Sverrissonar. Já, ég gerir ráð fyrir því að, forseti, ég gerir ráð fyrir því að það hafi ekki verið búið að vinna úr þessum fundi, SSH aðalfundi, og þetta bréf komið til SHS, fyrst að þetta var ekki tekið fyrir. En ég get bara spurst fyrir það, hvar það málið statt. Væntanlega það fundur í slökkviliðinu á föstudaginn. Ég skal komast að því hvort að það er ekki búið að senda út dagskrá reyndar, þannig að ég veit ekki hvað er dagskrá, en það er alltaf formaður og framkvæmdastjóri sem útbúa dagskrána, en ég skal grafast fyrir það. Getur þú rifjað upp fyrir mér kannski eftir hvað tillagan snerist? Forseti, má ég koma? Já, takk. Allt í lagi. Hún snerist framlínustörfin hjá byggðasamlögunum og það er eins og ég sagði áðan, það var ekki nema 4 dagar frá því að bréfið var stílað út frá skrifstofu SSH, þannig að kannski er það bara í biðröðinni núna og bara gott, þetta dugir bara að sinni. Takk. Já, fleiri hafa ekki hvað sér ljós þessar fundargerðir. Þá er hún lögð fram og þá höfum við lokið yfirferð fundargerðir slökkviliðsins á höfuðborgarsvæðinu. En þá er næst Sorpa, það eru 3 fundargerðir frá Sorpu. Tökum fyrst fyrir fundur númer 440, sá fundur var haldinn 8. desember síðastliðinn. Stjórnarfundur í Sorpu byggðasamlagi. Forseti gefur orðið laust og Kolbrún Þorsteinsdóttir, varst þú búin að biðja orðið, Stefán, það mál? Nei, ekki. Já, ég var búin að biðja orðið. Já, af því að þú kemur tvisvar í röð. Já, ég hitti von í hitt, sko. Á 440 þá ætla ég að gefa þér orðið
og síðan Kolbrúnu. Svo vel, það 440. Já, takk fyrir forseti og getur bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Þessi fundargerð 440 fjallar ráðningu nýs framkvæmdastjóra Sorpu. Mér langaði til þess að spyrja fulltrú okkar í Sorpu hvort að hún geti upplýst okkur núna hvað voru margir umsækjendur starfi. Ég veit ekki hvert ég sá það hérna í fundargerðinni akkurat og líka það hvert að nafnalistin hafi verið birtur einhvers staðar á þeim sem að sóttu. Takk. Já, Kolbrún Þorsteinsdóttir, fulltrúi Mosfellsbæjar í Sorpu, einmitt á næsta mælendaskrá. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti. Ég svara þessari spurningu. Listinn var birtur listi umsækjenda var birtur bæði á heimasíðu Sorpu og síðan var hann birtur í fjölmiðlum að ég get nánast staðfest. Birtur á einhverjum miðlinum. Og það voru 30 umsækjendur að þessu starfi. 30 umsækjendur sem sóttu þetta starf og stjórnin fékk að hitta sem sagt 3 efstu og fengum kynningu frá þeim það að segja ákveðin verkefni sem þeir þurftu að leysa þessir umsækjendur og eins og kemur fram í fundargerð Sorpu og þá þar hæfastur valinn Jón Viggó Gunnarsson sem hefur þegar tekið til starfa sem framkvæmdastjóri Sorpu. Já, ég vil nota tækifæri til að bjóða þennan nýja framkvæmdastjóra velkominn til starfa. Eins og bæjarfulltrúi Kolbrún nefndi, þá heitir hann Jón Viggó Gunnarsson og kemur einmitt fram hérna nafnið í fundargerðinni. Fleiri hafa ekki hvort sér hljóð sem þessa fundargerð. Þá var hún lögð fram. Síðan 8 dögum seinna, 16. desember, var haldinn fundur í stjórn Sorpu. Það fundur númer 441, 6 mál á dagskrá þar. Forseti gefur orðið laust þar, það kveður svo engin hljós og hún lögð fram. Síðan var haldinn hér fundur næstsíðasta dag ársins í stjórn Sorpu. Það fundur númer 442, 30. desember, 8 mál á dagskrá þar. Forseti gefur orðið laust þá fundargerð og bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, takk fyrir forseti og getur bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Já, þetta fundargerð 442 frá Sorpu 16.12. ef ég fer rétt með. Já, fyrirgeðu, ég var búinn að tala 16.12. Nú var ég að tala síðustu fundargerð Sorpu, númer 442, hún var haldin 30. desember, sáfundur. Já, fyrirgeðu forseti, það er rétt. Ég ruglaðist aðeins á þessu, en ég ætla að fá vitna í punkt, sem sagt númer 6, sem í fundargerð 441 frá 16.12. Það var það sem ég ætla að segja. Í þessum 7. punkti, þar framkvæmdastjórinn að fara yfir svona ýmis mál og þar kemur fram, sem sagt, ég má með leyfi þínu forseti að lesa þetta sem kemur hérna fram í 7. punkti, hluta af því. Vinnuhópur samlagsins í plastmálum fundar reglulega til að samræma vinnu sem í gangi víða í samfélaginu varðandi meðhöndlun og afsetningu á plasti. Og síðan farið þarna fleiri orðum það að núna sé að koma alls konar reglur útflutningsleyfi og ýmislegt á þetta plast sem að þarf að afla og svo framvegis. Síðan aðeins neðar í þessu minnisblaði, ef ég fæ að vitna aftur forseti, þá segir í gangi hafa verið viðræður við aðila sem hafa áhuga á að fjárfesta í búnaði til að umbreyta plast í olíu, en þær viðræður eru skammt á veg komnar. Þetta segir sem sagt í minnisblaðinu frá 16.12. Síðan ef við förum í þessa fundargerð núna, 442, þá þar í 4. lið sem sagt þetta sem sagt viljayfirlýsing þróunarsamstarf við PVFD vegna verkefnis að vinna olíu úr plasti.
og framkvæmdastjóra þar falið að skrifa undir viljayfirlýsinguna og hún fjallar það að það sem vakti svona athygli mína í þessu það að stendur viðræður við fyrirtæki hafa verið í gangi fyrir árinu 2016. Í viljayfirlýsingunni felast skuldbindingar af hálfu Sorpu að starfa ekki að þróunarsamstarfi að vinnslu á olíu úr plasti með öðrum aðilum í 18 mánuði frá undirritun og Sorpa sjái PFD ehf. Fyrir alltaf 6.000 tonnum af plasti á tímabilinu. Ég er með nokkrar spurningar sem ég myndi vilja spurja okkar fulltrú í Sorpu þetta. Ef þetta er sama máli, mér finnst eins og þetta sé sama máli, sem þarna minnst á í minnisblaðinu 16. Og þá eru viðræður skammt á veg komnar, svo bara nokkrum dögum seinna það svona langt komnar og það komið viljayfirlýsing og gerist á einhverjum 14 dögum og ég spyr að því í fyrsta lagi hvert að þetta voru þá viðræði PFD sem að forstjóri getur þarna í blaðinu frá 16. Það séu skammt á veg komnar. Í öðru lagi það kemur fram að þeir taki á móti alltaf 6.000 tonnum og þá var spurninginni 6.000 tonnum af hvað mörgum tonnum af þessu plasti sem að falla til. Hvað fær Sorpa greitt fyrir hvert kíló frá PFD? Hvað reiknar Sorpa með að fá fyrir hvert kíló í útflutningi nettó? Ég velti því fyrir mér á móti. Hver er ástæða þess að gerð viljayfirlýsingar einokar samstarf við einn aðila? Það er mjög skrítið að við séum búin að binda okkur í 1,5 ár við einn aðila. Og síðan getum við fengið að sjá þessa viljayfirlýsingu kjörnir fulltrúar og fjallaði eigendavettvangur Sorpu þessa viljayfirlýsingu áður var gerð. Þetta eru svona 7 atriði, forseti. Ég ætla bara að fá að þetta eru svona margar sem ég að beina til fulltrú okkar í Sorpu ef hún geti svara á þessu. Ég ætla að fá að senda það bara í posti til ykkar. Á spjallið? Setur það ekki á spjallþráðinn þá? Jú, ég get gert það líka ábyggilega eða rúmast þar. Ég myndi nú heldur, já það má náttúrulega setja þetta á spjallið en ég myndi gjarna vilja fá þessar spurningar bara í tölvupósti og þar nú að grafa aðeins fyrir Það er ekki bara fínt. Kolbrún, þú hefur orðið. Já, takk. Já. Og þetta eru mjög ítarlega spurningar. Ég get svarað kannski einhverja af þessu, en ég skal fá einhverjar. Það er að segja já. Fyrsta spurningin er já. Þetta var fyrir þetta fyrirtæki, PFD. Þetta varðar plast. Að með minnir hluta til þetta ekki hreina plastið, þetta er óhreina plastið sem þeir vilja fá, þetta er afgangsplast. Þetta kostar Sorpu ekki neitt annað en það að láta þetta plast af hendi og þetta er bara tímabundinn samningur, þetta er til, hvað var það, til 18 mánaða. Engar skuldbindingar eins og þarna kemur fram aðrar en þær að þetta plast verði afhent og það er náttúrulega þessar samningaviðræður við það sem áður heitir refskegg, þetta hefur verið svona þetta verið rætt svona óformlega og þess vegna gekk þetta svona hratt að lokum. Við höfum líka að fá inn þennan nýja framkvæmdastjóra sem hefur verið ötull í sínu starfi og að fara inn í alls konar mál og klára, þannig að hann gerir það núna, en stjórnin veitti framkvæmdastjóra heimild til að undirrita viljayfirlýsinguna. Við höfum ekki séð þessa viljayfirlýsingu en bara veittum honum heimild til að skrifa undir þetta því þetta varðar ekki neitt, þetta er ekki fjárhagsleg áhætta fyrir Sorpu annað en það að þeir fái þetta plast sem er einhvers konar afgangsplast sem er ekki verðmæti fyrir okkur að selja út. Þannig að þess vegna var þetta náttúrulega stjórn Sorpu þetta kjörið tækifæri að
að fara í þessa rannsóknarvinnu og við náttúrulega bara fögnum öllum þeim sem vilja fara í einhvers konar og fara í einhvert rannsóknarsamstarf við Sorpu á þess að kosti Sorpu einhverja fjármuni. En spurningarnar þú skalt bara senda á mig og hérna ég skal reyna að finna út úr því hvar og svara þeim eftir hérna bestu getu. Ef það er nú í kvöld, þar að segja, svar. Já, Stefán Ómar, varst að biðja orðið aftur núna? Já, takk, bara örstutt, sko. Hversu er? Já, heyrðu, já, bara fínt, ég hef búin að senda spurningarnar á fulltrú okkar í Sorpu og fínt bara að hún vinni úr því bara í rólegheitum, því ég veit alveg að það er kannski ekki að gera það bara svona yfir borðið hér og nú. Þannig að það er bara fínt að hérna, fá það þegar það eru tilbúin og þá bara á alla bæjarfulltrú að vera bara mjög gott. Og hérna, sem sagt, það kom líka fram hjá fulltrú okkar í Sorpu að þeir eru ekki séð viljayfirlýsinguna. Mér finnst það mjög skrítið. Mér finnst skrítið að hérna, gera viljayfirlýsingu, jafnvel alveg sama hvort hún kostar eða kostar ekki. Maður velti fyrir sér líka, forseti, sko, að þetta eru 6.000 tonn af plasti, af hvað mörgum tonnum, 20.000 tonnum eða 15.000 tonnum eða hvað gerum við hitt á meðan og svo framvegis. En nóg það, bara fáum svör við þessum spurningum. Takk fyrir. Já, þetta var vegna fundargerðar Sorpu frá 30. desember, síðasti fundur ársins. En þá aðeins eftir hér 2 fundargerðir frá stjórn. Forseti, ég hef búin að biðja orðið, forseti. Já, afsakið, ég rýndi svo í dagskrárna. Þú ert búin að biðja orðið 442. Já, ég vildi bara svara þessu varðandi viljayfirlýsinguna. Þarna er ekki hérna, samning að ræða. Ég hugsa þegar að það kemur að því að gera þennan samning. Þetta var einungis viljayfirlýsing, vilja samstarf. Ef það verður einhver samningur þá kemur hann að sjálfsögðu fyrir stjórn Sorpu og verður sýndur og fáum að sjá hann. Þannig að þetta er náttúrulega verkefni sem við fáum að sjálfsögðu að fylgjast með áfram og sjáum hennar samning og vonandi kemur bara eitthvað gott út úr þessu. En þetta er ekki eitthvað risastór samningur eitthvað sem er komið á blað ennþá. Þannig að þegar það gerist þá mun það að þessum mögulega þessum 18 mánuðum loknum áframhaldandi starf og það verður eitthvað meiri alvar úr þessu. Þá gerir ég ráð fyrir því að það muni og gerist að það muni koma fyrir stjórn Sorpu. Það er enginn að mæta hvað núna, lesi ekki rétt út úr því. Þá er... Þóra segi eitthvað hérna, en sendu bara á mig, eða hvað? Já, væntanlega. Það er ekkert frá Þóru hérna. Nei, hún er að senda mín. Ég ætla að senda á alla. Þóra. En við heldum áfram eða allir klárum fundi núna snögg upp á lagið. Það eru aðeins 2 fundargerðir eftir ágætu bæjarfulltrúar. Það er fundargerð númer 331 í stjórn Sorpu og 332. Það er rétt að taka því þeirri röð, númeraröð. Það var öðruvísi röð þarna. Í stjórn Strætó, ekki Sorpu. Stjórn Strætó ásækið, já, það sjálfsögðu. Ásgeir bent á þetta fulltrú okkar í stjórn Strætó. Við tökum þá fyrst fyrir fundargerð númer 331 í stjórn Strætó. Sá fundur var haldinn 20. nóvember og þar voru 5 mál á dagskrá og ég gef orðið laust. Kveður Svengi hljóðs og þá er hún lögð fram og þá var það síðasta fundargerð kvöldsins. Fundargerð nummer 26, eða mál nummer 26, það var 11. desember, 6 mála dagskrá hjá stjórn Strætó. Fundur nummer 232, ég gef orðið laust, kveður Svengi hljóðs og þá er þessi fundargerð lögð fram. Þetta búið að vera langur og strangur fundur, 20 mínútur í 11 klukkan, 26 mál, tók tímanu tvenna, en við erum komin í mark. Það verður boðað til næsta fundar ágætu bæjarfundur á 27. janúar, það er að segja í bæjarstjórninni. Og eins og við ræddum hér í upphafi þá er bara staðfest að við höldum þessu fundarformi fram eftir vetrinum. Ástand er þannig í samfélaginu, við erum að horfa til bjartari tíma.
loksins, skulum við segja, og við segjum bara að lokum þakka ykkur kærlega fyrir fundarsetuna og hittumst heil. Takk fyrir.